Good morning, good morning. Tuwo, tuwo nuh suwos kwewa. Oacna kowos liye an, nga, tamuhlwel Minister Lipan pa oasr ke lutu se inge, kuht ao 5:20 fin acn Kent, Washington. Minister Lipan, nga luhlahlfongi muh el 7:20 ke lututacng in Monday pa inge. Kaksakihn God ke ma na sasuc, Minister Lipan, tuwo nuh sum. Kuh in srihke check lah fuhkah mwe sramsram nuhtum an, srihke kahslah nuhnak muhnahs. Tuwo nuh sum Deacon Driscoll, ac sucu lom an pac. God bless you. Ac mwet lasr nuh kwewa Kosrae. Thank you. Thank you. Thank you. Very, very loud and clear. Loud and clear. Kuloh ma luhlahp, kaksakihn God. Na nga sang soko inge, na kuht muhtwacwacack ma share, kuht in kuh in ahkkahlwemye nuh sin mwet ke circle lasr inge in etuh lah kuht oasr yen engyeng uh ke pacl se inge. Muhtwacng nuh ke ma pwacye suwohs luhn God, kahs lal, in sifilpac na kahsrwe kuht. Na pwacnwacng oruh nuhnak muhnahs, wiyuc ke pacl se inge ngan kuh in use soko on inge in kuh in kahsrwe kuht. Pa inge finsrak se ma oasr ke pacl se inge uh. All right, so here we go. Okay, on soko inge. Soko inge ma elos inge ke Easter lac luhngse. Kaksakihn God ke mwet wiyacsr ma kowos liye yaklah on soko ingacn. Oacna kowos liye pac ke screen uh ke pacl se inge, wiyuc inge, Lay Minister Lipan tuhkuh fin acn San Antonio, Texas. Na nga tuhkuh Kent, Washington. Ke lutu se inge kuht arulacna engan in tuhkuh pac wi kowos in sifilpac muhtwacng nuh ke kahs luhn God, in sifilpac kol kuht, kuht in sifilpac losyacn fuhlwacsr ke nuknuk in mweun lal, fahsr nuh met. Arulacna yohk mwe sruhf ma tuhkuh in kihsrucng kuht pengana lwen ke we koluk se inge. Lay Minister Lipan, pacl uh ngan sot kom in kahslah kuht in pain pac mwet lasr ingacn ngan kuh in ma, in sine soko inge ke kahsruh luhn God in kuh in kol kuht pac. Kuloh ma luhlahp. Kuht kuloh ma luhlahp, Deacon Driscoll, ke pacl uh, kuht wi, ngan wi kom in kaksakihn God ke moul lasr kais sie. Kuht kuloh ma luhlahp ke oasr luhn mwet nuh kwewa. Na oacna pacl nuh kwewa kuht in eis pacl uh in akihlen pac mwet ma tuhkuh likiyac pac puhsraelos ke pacl se inge. Muhtwacwacack tahmtahel Talia Aluka, Go from inem Kosrae, inem Kosrae, luhng luhk pacna yohrohl Pahpah Luti. And ne sie pac Youngstrom, Sam 113, fuhs 3, from the rising of the sun unto the going down of the same, the Lord's name is to be praised. Kuloh ma luhlahp. Praise the Lord. Sam 113, fuhs 3. Na mwet nuh kwewa wiyacsr Kosrae ma tuhkuh wi kuht ke live cast lowos uh, tuwo nuh sum, God bless you, ac sucu lom an. Kuht ac fohlohk nuh sel Tikin an tuhkuh nuh ke fol in aluh uh, na kuht fah tuhkuh nuh ke program in ikacslah. Tikin Driscoll, kuloh ma luhlahp ke pacl uh. Kuloh ma luhlahp, ngan wi kom akihlen mwet lasr ma utyak ingacn. Na on soko ma nga use inge, ma luhn Midtown, Malem, tuhkuh sang kuhtuh. All right, na in kuh in tuhkuh, kuht in lihpsrelah, na kuht fah fahsr nuh met. Na nuhnak muhnahs wi kuht ke Leum se inge, ke kahsruh luhn God, na Mister Lipan tuhkuh in kuh in bless kuht ke mwe lutlut se ma oasr inge. Ahkolah in use on soko inge pa inge. Met, olang ah, Sister Cook. Well, kuloh ma luhlahp nuh sin God ke moul lasr kwewa, kaksakihn God ke kuh ma El ase nuh sesr kuht kuh in sifilpac tuhkuh muhtweng nuh ke ma suwohs pwacye lal, kahs luhn God, kuhsrao facluh ma wacngihnlac, kahs lal ac ne tok ma pahtpaht. Ac kahs se eklac mwet, tuhkuh in ahkkweye kuht pingan lwen. Lwelah tuh kuh luhn Nguhn Muhtahl in kol kuht, wi kuht ke ma kuht oasr kac ke lwen mihsenge uh, oacna ke nga ahkkahlwemye uh, mouthpiece luhn God mihsenge, ke kahsruh luhn God, na Mister Lipan el kahsrwe kuht in kuh in, ke kahsruh luhn God, ke kahsruh luhn God, in kuh front load-iyac mwe nuhnak se ma kuht oasr kac inge. Na ngan sifilpac fahk lah ma se ma kuht konwacack inge pa Kuht tuhkuh na tuhkuh nuh ke kahs luhn God. Na kahs luhn God ac fah oruh kuh sakihrihk la in kuht. So come as you are. Lah meac oasr yurum, meac status lom an, ma se ma yohk srihpac pa tuhkuh lohng kahs luhn God. Na fuhlweacng nuh sel, sang nuh sel elan kuh in oruh kuh usrnguck lal uh to work in us. Na pa inge sie ma ma kuht akihlenak lah ke kuht tuhkuh ahkfahsrye ma inge uh muh ikack nuh sesr kuht in kuh in liye ma ma kahsrwe kuht, kuht in kuh in ma arulacna ahkkweye kuht ke conviction ac commitment lasr nuh ke ma kuht oasr kac. Kuloh ma luhlahp inge. Mister Lipan, oasr mwe fahk yurum met liki kuht segue nuh ke muhtwacwacack uh, na kuht tuhkuh tuh kom kahsrwe kuht ke pruhe kol kuht, fahsr nuh met ke ahkuhtweyac ma. Arlac engan ke. Okay. Fahsr nuh met, fahsr nuh met. Kom lohng puhsrek ah? Nga lohng arlac kahlwem, kuloh ma luhlahp, kuloh ma luhlahp. Nga fahk na lah nga arlac engan in wi kom in ahkkahlwemye lah the way you come, approach God, you come His way. Na ke kom tuhkuh tahkuhnlah pacl nuh kwewa, lwen nuh kwewa, ac manifest na pwacye presence luhn God in moul lom. Nga tiac sruhk, nga tun se inge fong nohfohn se, na ingena nga ahkolah ke kuh luhn God. Kuh luhn God. In tuhkuh nuh ke ma, mwe lutlut se inge, ma, na mihsenge inge. Ma, kom liye nga etuh process se ma it takes in som kalngeyuck nuh ke front load se inge uh. Na oruh ke kom fahk lah kom som na mutullac in kuh in som suk ke ingacn, kom liye ma luhn God uh, ke kuht oasr kac uh, you find strength that you never know you had before. I'm telling you, there's an inner strength. Nga fahk na pwacye mwet Kosrae, ac wacngihn ullac ke ma se inge. Mweyen oacna Tikin Driscoll el ahkkahlwemye inge, ma nuh kwewa wacngihnlac sahyacn kahs luhn God. Kahs uh eklac luhman mwet uh in use redemptive, final ma se nuh ke ma commitment ma God El oraclah na met liki El form inkuhsrao facluh. El tuhkuh in molikuhtlac. He mean business. Na ke kom kuhpahsryang nuh ke ohiyac se inge in the presence of God ke orekma luhn Nguhn, Nguhn luhn God in kuht, nga fahk na pwacye lah ac wacngihn ma sruok kom nuh ke ohiyac se inge. Kom ac suk na kom fototoyang nuh yurin God in pacl nuh kwewa. Na ma se ma ac tuhkuh karihngihn kom kuh ahkkahlwemye lah El wi kom, oacna El ahkkahlwemye muh He will never leave you nor forsake you. Pa Genesis nuh ke Revelation. Nga tun se inge fong nohfohn se riti Nehemiah, srackna fototolac fong se. Nga fahk na pwacye, srackpacna fototolac. Srackpacna fototolac, Tikin. So, I don't know how you do it. I don't know how you do it. Kom ac alu ke Sacnri uh, kom tiacna liye mwe rit se ingacn, show up na nuh ke Saturday, oruh kihtin study. A front load se inge, ma se ma akwuck se ma Tikin el likiyac inge, in utuckuh Sacnri, ahkuhtweyucki ke Monday. Na kuht fah use kunohkohn ke kais sie lwen ingacn in liye relevancy lal an. Tasking na yohk se ma kom tiac kuh in lingani. Nga orekma nga, tari nga som mutullac fah tuhkuh, nga enenuh pa ngan tahkuhn na ma se nga arlac kahlwem. Ngan tuhkuh tiac short change ma luhn God uh. Ngan tuhkuh mwe engan se in sang ohiyac ma ikack nuh sihk, nuh sin mwet lasr Kosrae. Mwet lasr Kosrae, kuht tuhkuh wi kowos in ahkkweye kuht kwewa. Kuht enenuh pac kahsruh sum an. Pruhe lom, kahs in ahkkweye kuht kais sie. Tikin, pa ingacn ma se ma nga ke ahkkahlwemye in wi engan luhk, in wi kom akihlen mwet lasr inge, yohk liki nuh kwewa, kaksakihn God ke moul lasr kais sie. Kuloh ma luhlahp, kuloh nuh sin God, nga pa sisar nga ahkkahlwemye nuh ke process se inge, process in kuh in oraclah, nga luhngse kahs se kom orekmakihn ingacn, in tiac lingani, kom in tiac fihlweli ma kahs luhn God uh tuhkuh in ahkkahlwemye nuh sesr uh. Mweyen el ahkkahlwemye lah. Go ahead, go ahead. Muh ke kuht pihlesruh ohiyac luhn God uh, nga liye muh pa oruh kuht puhtatyang nuh ke ongaiyac na luhlahp mihsenge inge. Tiac ma kuht fahsr se, ma fwackyucklac se, nga puhlakihn pa se suc nga kuh in sramsramkihn uh. Nga sruhnga mwet in sun ohiyac se ma nga luhkuhn na ongaiyac kac inge. Kuh nga sun ac kahsrweyuc kac, nga tuhfahlah liki inge. It's not easy. Sie ma na upac pa nga sun ac kahsrweyuc kac nga acsmaklac inge. Na Mister Lipan. Na pwacnwacng ma suhmuhslah ahkkahlwemye, tiac ma nga kom konwacack se. Na anyways, nga arlac kaksakihn God ke kahsruh lal, kuht fahsr nuh met nuh ke ikacslah lasr uh, ma use on in sakwes lasr inge, in muhtwacwacack, sramtweack, from there on, ke kahsruh luhn God, take it over. Good. Tikin, mic check. Kom lohng? Well, nga kuh in lohng loud and clear. Well, kuht kuloh ma luhlahp ke oasr luhn mwet nuh kwewa, kuht kuloh ma luhlahp ke kowos likiyac puhsrewos ke pacl se inge, Tikin lac akihlen, aol kuht nuh kwewa in akihlen mwet nuh kwewa pac ke tukun pruhe uh. Tuh kuht ac som nuh ke pruhe ke pacl se inge, siyuck ma luhlahp pruhe lom, finne puhsracsr tuhkuh yohk ke live cast uh, tuh kowos in wi pacna pruhe uh, corporately tuhkuh nuh yurin God in kaksakihn ke pacl se inge. With that being said, na muhnahs kuht nuh kwewa pruhe. Leum God fuhlwactlacna lasr, kuht srui kaksakihn kom ke wolacna lom. Muhtwacwacack ke lutu se kuh pacl se kom sifilpac use nuh sesr kuht in ngwet nuh sum, ahkfuhlwactye kom, acknowledge kom, lah kom God moul sefanna lasr. God lal Abraham, God lal Isaac, God lal Jacob, God luhn mwet nuh kwewa. God se ma sramsram, ac ke kuh ac lahlmwetmwet, ma nuh kwewa inkuhsrao ac facluh oreklac. Kom kuh in nwacklah ma nuh kwewa inkuhsrao ac facluh in the palm of your hand. Kom kuh in wacnglah insiyacn mwet nuh kwewa, etuh lah what's going on in each person. Pa inge God se kom. Kom omniscient. Kom etuh ma nuh kwewa, wacngihn ma kuh in wihklac yurum. Kom oasr yen nuh kwewa. Ac kom kuh liki ma nuh kwewa. Inkuhsrao ac facluh, mwe lahngo niom. Kom God muhtahl, kom God moul, kom God luhngse. Kom God se ma wacngihn muhtwacwacack, wacngihn sahflahiyacn. Kom na oasr na in pacl nuh kwewa. Kom infinite. Kom tiacna constraint, limit nuh ke ohiyac ma mwet orwaclah, mweyen kuht ma kom orwaclah. Lwen ahkohnkohsr kom orwaclah ma se ma yohk srihpac emet nuh sum. Kom orwaclah ke lomom pa mwet uh. Tuh ke srihpen seahkostwen lasr nuh ke akwuck lom, kuht tuhkuh nuh ke sinful nature se ma met liki pacna kom orwaclah inkuhsrao facluh. kom na akiyac tari inkacnek in moul soko. Suc tuhkuh arlac kahlwem yac 2,000 somlah ke Jisus Kraist, Wen nuhtum. He was crucified. El misac, el pukpuki, tuh ke lwen ahktolu el moulyak. O God fuhlwactlacna, kuht mwet koluk, ako kom pahkomuhtasr, kom ase nuh sesr mwe sang se, Wen nuhtum Jisus Kraist. El tuhkuh ahkkahlwemye ke luti lal. He came to seek, to save the lost. Na kuht pahng nuh sum ke pacl se inge, kaksakihn kom, facluh, mwet nuh kwewa ke facluh se inge, fallacna in pahsr nuh sum, ac kaksakihn kom ke ohiyac wo lom in pacl nuh kwewa. Inkacnek in moul soko ma kom use mwe sang, oacna John 3:16 ahkkahlwemye. Kom na luhngse facluh ohinge, kom ase Wen nuhtum. Ac kom olwelah nuh selos nuh kwewa suc luhlahlfongi fah tiac misac, ac fah eis moul ma pahtpaht. Oruh kuht fahk kuloh ma luhlahp nuh sum ke pacl se inge, kuht kuloh ma luhlahp ke akwuck wolacna lom, ac kuht sifilpac kwacfe ma luhlahp ke pacl se inge tuh Nguhn lom in wi kuht kais sie. Ikacslah insiyacsr, nguhnasr, ac nuhnkacsr, lwelah kais sie sesr in sesseslah ke akwuck wolacna lom ke orekma luhn Nguhn in kuht kais sie. Ase nuh sesr ma pwacye lom ke pacl se inge. Suwohswohs lom muhkwena. Pweng wo lom. Use kuht in liye oaru lom nuh ke kahs wolacna ke wuhlweacng lom. Ma nuh kwewa kom fahk, kom ahkfahsryelah. Suc fallacna kuht in luhlahlfongi kom in pacl nuh kwewa. Kom promise nuh selos nuh kwewa suc luhlahlfongi fah eis moul ma pahtpaht. Lwelah in pa ingacn kaksak ma na kuht in oruh nuh sum, ahkkahlwemye ke olwelah lom, kom mean business. Kuht srui ma luhlahp kaksakihn kom, God fuhlwactlacna, luti kuht pac means of salvation kuh inkacnek in lahngo nuh sesr ke lutu se inge. Kuhpahsryac puk lal Nehemiah yohk nuh ke sapta 10. O God fuhlwactlacna, use kahs moul lom. Sifil ahkacsmakihnye kuht ke Jisus el som nuh in yen mwesis. Pacl tolu Setuhn el approach. Pacl tolu ah nohfohn el orekmakihn kahs luhn God. Pa kuht enenuh ke pacl se inge. Oruh kuht pruhe ke pacl se inge, muhtwacwacack ke tuhlihk srihsrihk nahtuhsr, tuhlihk fuhsr nahtuhsr wiyacsr, ninac pahpah. Tukun ikacslah kahs moul lom ke pacl se inge luti nuh sesr. Tuh kuht in oaru in tuhkuh suk kom ke Genesis nuh ke Revelation. Tuh kuht in okahlah ke ma pwacye lom muhkwena. Ac in tiac fohsack luhn facluh. Nuhnak muhnahs pwen kuht, lwelah kuht mwet kol kuh pahpah ninac in sucu in luti tuhlihk srihsrihk nahtuhsr, wi tuhlihk fuhsr nahtuhsr, tuh elos in kapkapwack ke ma pwacye lom muhkwena. Protect-i kuht, lohng pruhe lasr, lahnge kuht ke liki ma koluk luhn facluh, nuh ke el suc koluklacna, O God fuhlwactlacna. Nuhnak muhnahs kahsrwe kuht kais sie. Kuht pruhe arlac kaksakihn kom, O God fuhlwactlacna. Etuh lah ma nuh kwewa ma ahkfahsryeyuck ke pacl se inge in fahkwack muhtahllacna luhngse kawihl lom nuh sesr kais sie. God fuhlwactlacna, kuht arlac enenuh kom in pacl nuh kwewa. Nuhnak muhnahs kahsrwe kuht, kahsrwe kuht ke pacl se inge. Kuht pruhe ke mwet lasr nuh kwewa, mwet kol lasr ke sucu, mwet kol lasr ke church, ke government lasr, muhtwacwacack ke local, state, national government lasr. Tuh luhngse kawihl lom in oacna ma Kolosse sapta 3 fuhs 14 ahkkahlwemye, luhngse kawihl lom in bring everything in perfect unity. Orekuhtweni nuh ke luhngse kawihl lom, ma kom akiyac fin sahk sin God fuhlwactlacna. Kuht srui ma luhlahp kaksakihn kom ke ma nuh kwewa. Tiac pac muhlkuhnlah in pruhe ke mwet lasr ma muhta ke pahng fuhlwact, ma mwet sacohk lalos som luhkelos ke pacl se inge. Sifilpac ahkacsmakihnye kuht lah yurum wacngihn misac. Kom ase nuh sesr moul ma pahtpaht nuh selos nuh kwewa suc luhlahlfongi. Oruh ahkkweye kuht suc luhlah in ahkolah in pacl nuh kwewa. Kuht in foryang nuh yurum ke pacl se inge eis wen nuhtum. Kuht kuloh ma luhlahp kaksakihn kom, O God fuhlwactlacna. Pruhe pac ke mwet mas lasr ke pacl se inge, elos suc muhta in muhnahs lalos yurum, kom master of healer. Wacngihn ma upac yurum, O God fuhlwactlacna. Kuht srui ma luhlahp kaksakihn kom pac. Luhlahlfongi lah kom topuk mwet kwacfe luhlahlfongi kom in ohi luhngse lom, topuk pruhe lasr, O God fuhlwactlacna. Ac yohk liki nuh kwewa, O God fuhlwactlacna, kuht pruhe etuh lah kuht nohfohn na mwet koluk. Oacna Rom 3:23, nuhnak muhnahs fohlohkihn kuht nuh ke ma pwacye lom. Nuhnak muhnahs nuh sesr, ahkfihsracsrye insiyacsr tuh kuht in fohlohk eisacl Jisus ke pacl se inge, tuh kuht in ahkolah nuh ke fohlohk. Oacna 1 Thessalonians sapta 4 fuhs 13, 14 ahkkahlwemye, El ac fohlohkoh. El ahkkahlwemye nuh sin mwet sap lal, mwet tuhma lutlut, El ac som ahko infuckihl in lohm sin Pahpah tuhmwacl, El ac fohlohkoh. Fohlohk se inge kuht nihkihn, O God fuhlwactlacna. Kom muhkwena in control ke ma nuh kwewa, oruh kuht luhlahlfongi kom. Lohng pruhe lasr. Ahkkweye kuht kais sie tuh kuht in fohlohk nuh yurum ac eis moul ma pahtpaht ke pacl se inge. Kuht srui kaksakihn kom, pruhe ke ma nuh kwewa ke inen Jisus Mwet Lahngo lasr. Amen. Tikin, kom kuloh ma luhlahp. Nga liki na muhsraht na lohng puhsrek. Na muhnahs akihlen mwet lasr ingacn. Clear, kuloh ma luhlahp, ngan kuh in ma wi kom in akihlen mwet lasr ma tuhkuh inge. Tuh ma se met ngan kaksakihn God ke tuhkuh lom in kuh in siyuck lwen lasr uh, bless kuht ke pruhe, ke kahsruh luhn God kuht in kuh in fahsr nuh met. Na mwet se ma tuhkuh met inge, tahmtahel se pac, Youngstrom, kuloh ma luhlahp ke tuhkuh lom an, oacyacpac ke mwe kahsruh lom ma muhtwacwacack pacna use nuh ke fuhs se ingacn, kuloh ma luhlahp. Tahmtahel Talia Luka, kwewa from Inem Kosrae. Kuloh ma luhlahp ke kom ahkkahlwemye lah ma se acn sesr Kosrae an tuhkuh an, in wi kuht. Ngan liye nuh ke mwet se lasr tuhkuh ingacn, Mister Nipan Sisakluk, nga adjust screen tuhkuh, ngan kuh in make sure nga tiac tuhpallah nuh sin mwet lasr inge. Tamuhlwel Ringston Nena, kuloh ma luhlahp. Sifilpac kaksakihn God ke tuhkuh lom an. Wi kom yang lah Minister Talensru. Ma inge mwet se ma wi Sacnri School nga ahkkahlwemye nuh sum lah Mister Lipan. Arulacna fahna ke ahkuhtweyac lal uh, wo pac kuht luhngse. Tikin Thomas, kuloh ma luhlahp nuh sum, kuloh ma luhlahp ke tuhkuh lom an. Ac ke pac kahsruh ma srihpasrak ingacn tuwo nuh sum. Oacyacpac tahmtahel Sabrina Carson, tuwo nuh inkucl an, Sam 65 luo, Mister Lipan, kuht in take notes kac. Luhng pacl lasr nuh sin mwet in sucu an, Tikin Stephen, kowos ingacn kwewa. Tahmtahel Talpe Will Becker, tuwo, tuwo, kuloh ma luhlahp ke tuhkuh an, kaksakihn God ke sucu an pac, wi kom yang, tahmtahel Rose, nga ke Okoa Soki, kuloh ma luhlahp ke kuht liye kom yak, yohk mwet lasr pac Washington inge, sie pac pa inge, sruhka lasr fin acn Washington uh, pa tuhkuh pac ingacn, Ane, kuloh ma luhlahp. Tarilacna ke kahsruh pac yohk ma kuht puhla ke kuhtuh pacl somlah pac. Carmina Norton, tahmtahel kuloh ma luhlahp ke tuhkuh pac lom an, kaksakihn God. Som nuh Dallas, tahmtahel Melin Bruce, Tikin Bruce, kuloh ma luhlahp nuh suwos ingacn. Ahkkweye kowos, wi kom pac, tahmtahel Srues Skilling, kuloh ma luhlahp ke tuhkuh pac wi kuht yang, yohk nuh suwos ma likiyac puhsrewos ingacn, kuht arulacna suhsahkihn, kaksakihn God keiwos. Tahmtahel Melissa William, Paing kom sucu an kwewa, tahfwelah pac luhng lasr nuh sin mwet inkucl an kwewa. The Jam, Deacon Jam, Lange, Mister Lipan, ahkkahlwemye lah kom oasr yac, Deacon Makil, kuloh ma luhlahp ke tuhkuh lom an, suk met tohkohsrahi luhn God ac ma suwohswohs lal. Tahmtahel Sepe, kuloh ma luhlahp ke ahkkahlwemye lom uh. Tahmtahel Pet O.C. Thompson, kuloh ma luhlahp, kaksakihn God, el suc fuhlwactlacna. Deacon Burley, kuloh ma luhlahp ke oasr lom an pac, pacl nuh kwewa ke kom srihpasrak pac puhsrem kuht in etuh lah kom wi kuht, arlac yohk pacna srihpac nuh sesr kowos nuh kwewa ma tuhkuh kahslah ke pacl se inge uh. Mihsenge, oacna kowos akihlen an, Mister Lipan la wi inge, el ac tuhkuh in kuh in ma kahsrwe kuht ke mwe lutlut se ma kuht ac pa kapihn wik inge, pa nuh ke Sacnri uh. Na oruh pwacnwacng oruh kuht luhngse ma ngihsre kowos, kowos in wi kuht kac, ac finne oasr ma se ma kowos kuh in kahsrwe kuht pac kac, nuhnak muhnahs ahkkahlwemye. Na Mister Lipan, nga muh pa inge ma mwet ma kuht kuh in akihlen uh, nga sot pacl uh nuh sum na nga ma use on sahflah soko inge na kom fah fahsr nuh met ke ma ahkuhtweyac lom an, ngan liye lah wona computer tiac kuh lah fahlac inge. Kuloh ma luhlahp. Nga floor pacl uh nuh yurum. Kal kuloh ma luhlahp. Deacon Driscoll, ngan wi kom akihlen mwet lasr ma tuhkuh liki puhsraelos nuh ke pacl se inge uh. Nga muh pa na ingacn, kuht ac tuhpan na on soko ma use ingacn, tohkohyang na kuht som nuh ke front load se inge. Na oacna Deacon Driscoll el ahkkahlwemye, kuht ac enenuh kahsruh luhn mwet nuh kwewa. Ac fin oasr ma se ma eltahl liye ma enenuh in ahkyohkye mwe lutlut uh, Nehemiah sapta 10 fuhs 28 nuh ke 39, ip luo pa tuhkuh ke ingacn. Na muhnahs komtahl kahsrwe kuht. Oacna kowos liye Sam 65 pa sihmihsyuck ingacn, Sam 113:3. Ac fin oasr ahkyohkye lowos nuh ke mwe luti uh, na muhnahs. Tuh Deacon, pacl uh fohlohk nuh yurum. Okay. Tukun on soko inge na kuht. Well, kuht ac, ma ahkolah fahsr nuh met tukun on soko inge, in kuh in ma kahsrwe kuht pac ke ikacslah lasr uh. Ngan srihke liye lah pwacye computer tiac kuh srackna wo fahsr wo. Kaksakihn God, Minister Lipan, on soko ingena ingacn, nga use in kahsrwe kuht nuh ke ma kuht muhtwacng nuh kac, mweyen nga sruhnga kuht in lose sight. Kuht tiac tuhkuh in luti muhkwena, oasr ahkwot se luhn mwet luhlahlfongi nuh kwewa. On soko ingacn kahsrwe kuht ke ma se ahkluo an, ke tuhkuh lom an, kuht etuh fuhkah ke oasr false teaching uh, kuht etuh fuhkah ke oasr mwe sruhf ac tuhkuh nuh yohrohsr uh fin kuht tiac etuh entirety ke scripture uh. Ma se ingacn pa nga ke in tuhkuh nuh sihk kom uh. Na pwacnwacng oruh, kom sramsramkihn, tiac sramsramkihn, tuhkuh ke pruhe lom ah ke pacl se ma srihfeyuck Leum ah. Kom ahkkahlwemye lah pacl tolu mwe sruhf ah tuhkuh nuh sel, el topuklah nohfohn na fahk muh ma suhmuhslah fahk ohinge. El tiacna ange. Politician se inge fahk ange kuh ma el fahk ange. Ke kahs luhn God fahk ohinge. Pa ingacn weapon se nuh sihk kom ke pacl ma mwe sruhf uh tuhkuh nuh sesr uh. Having said that, in us kuht me nuh ke conviction, nuh ke commitment ma ac tuhkuh nuh ke ma oraclah lasr ke ma kuht oasr kac uh. Minister Lipan, kuht arlac engan ke kahsruh luhn God elan kuh in koluhl ke ma el oasr kac uh. Minister Lipan, pacl uh nuh sum. Kuloh ma luhlahp. Kuloh ma luhlahp ke program in ikacslah. Order of service nga liye yohk srihpac. Service, nga lohacng nuh kac tuh na oasr worship leader se tuhkuh, el ac tuhkuh pruhe, on, riti kahs luhn God in orani insiyacn mwet uh, ikackna nuh ke ma sermon se kuh Bible study se kuh passage se ma tuhkuh ahkkahlwemyeyuck inge. Order of service inge yohk srihpac. Tuh litiyuck nga Biola, Bible Institute of Los Angeles, back in the days. Na wi pac ma Grace Christian University. Kuht fahna ahksahfyelah ma ke nga walk the stage virtually yesterday. Kuh on Saturday. Congratulations. On Saturday. Anyway, ahkkahlwemyeyuck lah worship el tuhkuh, kom oruh mwe sang lom, kom oruh pruhe lom, kom on kaksakihn God. Na ingena ikacklah insiyacsr ingena, oacna Tikin Driscoll el inge. Na kuht ac tuhkuh nuh ke mwe luti uh pa inge. In tari tuh na mwe luti pa kom som nuh lohm sum ah. Tiac announcement. Tiac facsin, a kahs moul luhn God. Oruh order of service inge yohk srihpac. Kom ac wos liye, kuhtuh pacl uh, announcement inge tuh lesli ke mwe luti uh. It's a malpractice. Na oruh, tahkihnyacn ma sikyak in lohm Sacnri uh, kuht enenuh kuh in karihngihn. Kuht ac tuhkuh liye puk se lal Nehemiah inge. Ac use na pwacye ohiyac se ke sruh tolu utucklac nuh Babylon, fohlohk tolu tuhkuh nuh Jerusalem. In sifilpac re-engage, fohlohk nuh ke worship. Tikin Mack el ahkuhtweyac ke Sacnri ah. Ma fohlohk se met ah, Zerubbabel. Ezra sapta 3, fuhs 1 nuh ke 6, sifilpac fuhs 10 nuh ke 13. Ingena kuht ac tuhkuh nuh ke fohlohk ahktolu se inge. Yac 100 tukun fohlohk se met ah pa kuht ac tuhkuh nuh kac inge. Tuh it's a stages. Stages ma fohlohk luhn mwet inge tuhkuh konwacack mwe luhngse, foundation se, muhtwacwacack oruh kihsac ingacn, muhtwacwacack tahl koluk ke ma koluk lalos ingacn, tahl re-establish, re-engage worship se ingacn. God El sifilpac fohlohk nuh yohrohlos. Na Ezra el tuhkuh yac 80 kuhtuh ma tohkohl Zerubbabel. Tuhkuh muhtwacwacack, tuhkuh tuh na in pacl se ingacn mwet uh som liki akwuck uh, na el sifilpac tuhkuh, sifilpac luti masap lal Moses. Na yac ekahsr ma tohkoh, suc Nehemiah el fohlohk. Main purpose lal ah pacl in tuhkuh oraclah city wall an in protect-i. Na fin kuht liye, eltahl fohlohk, sramtweack mwe luhngse ingacn, suc Ezra el tuhkuh luti masap luhn God, Nehemiah el tuhkuh oruh city wall se ingacn. Three stages. Ac tuhkuh pacna nuh sihk kom mihsenge. Kuht in liyelah tempuhl se ma muhsahiyuck ingena inge pa Lipan, Tikin Driscoll, mwet nuh kwewa lasr Kosrae, mwet nuh kwewa facluh pa tempuhl. Na ma se ma enenuh in konwacack ke met an pa mwe luhngse ingacn, altar se ingacn, pa cross se ingacn, kuht in forlah auliyak. Nguhn luhn God ilyak nuh in kuht. Na mwet luti suc enenuh in mwet nuh kwewa, kahlwem ke Genesis nuh ke Revelation, luti mwet lasr Kosrae, oacna Ezra el oruh ingacn. Na tohkohyang, pot se ingacn sramtweakyuckyak. In other words, kuht muhsahi tempuhl se inge ke kahs luhn God. Pa city wall se ma Nehemiah el tuhkuh nuh ke inge. Sapta 13 ke puk lal Nehemiah, kom ac liye pruhe 12 pa tuhkuh ke ingacn. Pruhe se met ah pa topukyak el fohlohk muhsahi ingacn. Tuh pa pacna inge tuhkuh akwuck luhn God. God is in control ke ma nuh kwewa. Now, with that being said, ngan ma sifilpacna emphasize order of service se inge. Kuht second na ma nuh kwewa, kuht oruh ikacklah insesr ingena. Kuht etuh nuh ke mwe lutlut uh. Kuht in engage nuh ke ma pwacye luhn God. Lah minit ekahsr, ao ekahsr ma, we will steadily allow Nguhn luhn God in pwen kuht. Now, with that being said, kuht tuhkuh nuh ke ohiyac ma enenuh kuht in oasr ke wik inge. Wik sahflah pa inge, ke quarter se inge pa inge. Na kuht ac som nuh ke quarter ahkahkosr ke 2025, summer quarter, starting next week. Unit ahktolu se pa ingacn, sifac luhlahp se ingacn kaliyac, mwe kihsac yohk molo sac, unit ahktolu, mwe kihsac yohklacna nien wiklac. Lesin ahk-13. Ahksasucyacn sie wuhlweacng. Nehemiah 10, fuhs 28 nuh ke 39. Nehemiah 10, fuhs 28 nuh ke 39. Pa ingacn key text lasr nuh ke wik se inge. Kuht fah tiac pihlesruh lohm sin God lasr. Kuht fah tiac pihlesruh lohm sin God lasr. Na bottom line up front, ac fin kuht liye apply nuh sesr key text se ma sihmlac kacl Nehemiah ingacn, relevancy lasr luhn text, key text ingacn nuh sihk kom mihsenge still apply. Kom pa lohm sin God, mweyen God El muhta in lohm suc El muhsahi. Kuht pa tempuhl. Na keyword se ma tuhkuh ke ma se ingacn pihlesruh. Kuht fah tiac pihlesruh lohm sin God lasr. Kom pa lohm se, Lipan, kom pa lohm se, Tikin Michael, kom pa lohm se, kom kahsruhsr ingena. Tikin Driscoll, kom lohm se, kom tempuhl se, mwet nuh kwewa tempuhl, kuhtuh tempuhl inge muhsahiyuck, kuhtuh an na muhsahllah. Kuhtuh forfor sahromrom. There's different level, progressive, tuhsruhktuh ma se ma nga kom enenuh in kahlwem kac, it's not done with us individually. Pa inge relationship se ma nga kom enenuh in kahlwem kac inge. Kuht fah tiac pihlesruh lohm sin God. Pa ingacn key text uh. Kanun wik se pa inge. Pa inge battle rhythm se ma tuhkuh us kuht ahksahfyelah quarter se inge. Kowos liye tuh na tuhkuh mwe lutlut ingacn tuhkuh ke Jeremiah, Ephesus, Gospel lal Luke, Kuht ac tuhkuh sifilpac liye Nehemiah 8:9 wi Hebrew 8. Na kaliyac ma wik se inge ahksahfyelah. Na ma se ma kuht tuhkuh front load-iyac pa ingacn. Sacnri uh, alu ahkwoyeyuck, Nehemiah 10, fuhs 28 nuh ke 39. Mwe rit se pacna nuh ke wik nohfohn se inge, ahksasucyacn sie wuhlweacng. Na pa inge finsrak tolu ma tuhkuh pwen kuht ke mwe lutlut se inge uh. Nga sifilpac fohlohkohnak ke nga fohlohk nuh ke ahkmuhtwacwacack ahkuhtweyac mwe lutlut uh tuh ngan likina ingena. Ma se met ah pa ingacn, tahkuhnlah olwelah ma mwet ah oraclah. Ahkluo, ahkuhtweyac siklac ke sramsram mahtuh nuh ke olwelah ma mwet uh oraclah, ac ma finsrak sikyak ke olwelah inge. Sahp kom ac liye ma inge som na kahlwem kac, tuhsruhktuh pacl se ma tuhkuh outline, ahkuhtweyac ip luo inge, nga finsrak pruhe tuh in ikacklah kuht in ukwe na lesin inge, finsrak tolu inge. Ahksahfyelah an, sokwack sie mwet ah in wi kom tuhkweni akarahngihn sie sin sie nuh ke luo orekma in nguhn yohk srihpac uh. Sie in muhtwacwacack ahkfahsryeyuck ac sie in tui tiac orek. Ma se ingacn tuhkuh pacna nuh ke ma context lasr ke mwe lutlut uh. Ma sie finsrak ma kuht mwet luhlahlfongi oruh pa in continue sie moul in nguhn ah, kuh eislah tulokihnyac ma se ma kom liye tuh ma tiacna orekma nuh ke moul in luhlahlfongi lom. Ac pa ingacn finsrak uh, ma ip luhlahp luo ma tuhkuh kuht ma ahkuhtweyac ke lututacng se inge pa inge, fuhs 28 nuh ke 39 pa mwe rit se ingacn tuh ip se met ah tuhkuh nuh ke fuhs 28, 29. Sulaclah inseselac kuh luhn mwet uh. Pa ip se met ingacn. Sulaclah kuh luhn mwet uh, kahs America fahk muh people's commitment. Na fin kom som oruh research lom nuh ke commitment se ingacn, tuhkuh pacna kuht kuh in muh wuhlweacng kuh luhn mwet uh, kuh sulaclah, kuh inseselac kuh luhn mwet uh. Ma se eltahl inseselac nuh ke ingacn, eltahl in fohlohk nuh ke akwuck luhn God. Esam, elos fohlohk liki sruh, after 70 years, elos tuhkuh, wave ahktolu se pa kuht oasr ke ingena inge. Sie tuhkuh emet, Zerubbabel, ahkluo, Ezra, Nehemiah pa kuht oasr ke ingena inge. Kuht motko nuh ke approximately 900 tukun tuhkuh se met ah pa Nehemiah el tuhkuh nuh ke ingacn. Approximate 100 years after Zerubbabel el tuhkuh lay altar foundation se nuh ke tempuhl ahkluo se ingacn. Na kuht ac tuhkuh liye puhlan pacl se lal Nehemiah ingacn lah mwet uh commit. Eltahl sifilpac commit in oruh akwuck luhn God. Na fuhs 28 ac tuhkuh fahk muh kain in mwet uh. Ma se various identifiers, kuht ac tuhkuh muhtwacwacack ahkuhtweyac ma se kom ac fah liye lah meac kalmacn ma inge. Oasr kain orekma ohiyac luhn kain mwet, pa sang identity luhn kais sie mwet ingacn. Na mwet uh, lah elos mwet on, elos mwet orekma ke ma tempuhl kuh elos mwet tol kuh elos mwet karihngihn ma in tempuhl an, lah ma identity lom an, oasr puhsra sefanna tuhkuh nuh ke commitment se ma ahkkahlwemyeyuck inge. Pa tuhkuh nuh ke fuhs 29. Na ip se ahkluo ah pa ingacn, sifilpac kalweniyuck luhn masap uh. Kahs Ingena fahk muh laws restatement se pa ingacn. Sifilpac kalweniyuck. Na pa inge ip luhlahp, pa inge ma the bulk of the message come from fuhs 30 nuh ke 39. Ip se met ah tuhkuh nuh ke fuhs 28, 29. Ma se inge fuhs 30 nuh ke 39 use sub-topic ahkosr ingacn. Tiac lwelah ahkpahyucki yurun mwet sac, fuhs 30. Liyacacng lwen Sabbath, lwen 31, kuh fuhs 31, sislah koluk. Kahsruh nuh ke tempuhl, fuhs 32 nuh ke 37, ma kunacn mwet Levi, 38 nuh ke 39. Na ke mwet ingacn tuhkuh oraclah recommit akwuck lalos ingacn, eltahl sifilpac restate ma masap ma Moses el tuh akiyac, kuh ituckyang nuh sel Moses ke Exodus ah. Elos tuhkuh sifilpac recommit, fohlohk lalos liki sruh ingacn. Tukun yac 100 kuhtuh, oacna nga ahkkahlwemye inge, nuh ke ma fohlohk se met ah, Nehemiah el tuhkuh in muhsahi pot ah. El tuhkuh tiac sifilpac recommit. Orani mwet nuh kwewa in voice sefanna in tuhkuh sifilpac oruh muhsah se ingacn, tuhsruhktuh elos in sifilpac recommit, sifilpac restate masap ingacn, na commit nuh sin mwet nuh kwewa in muhta nuh ke akwuck luhn God. Ac pa ingacn ma flow se ma kuht ac tuhkuh nuh ke ip luo ingacn. Na pa ingacn ma kuht ac tuhkuh use mwe rit se inge, ritelah, na kuht fahsr nuh met nuh ke ahkuhtweyac luhn ma ip luo inge. Tuh met liki nga use ma, muhtwacwacack ahkuhtweyac, ngan use ma note tuhkuh nuh met uh. Kowos liye lohng tari lesson M3 ah. Kuht ac tuhkuh nuh ke context uh. Nga use context uh, introduction wi context luhn mwe rit uh na tukun na context se ingacn nga som use mwe rit uh, ritelah na kuht tuhkuh ahkuhtweyac orekmakihn na ma layout se kuh outline se ma kuht liye nuh ke ip luhlahp luo. Now, with that being said, kuht tuhkuh tuh ma commentary nahsr uh tuhkuh ke introduction se inge. Sie challenge nuh sesr mihsenge uh pa in maintain ma identity lasr as Christian. Pa inge sie challenge uh. Kuht in maintain identity as a Christian. Yohk srihpac, yohk srihpac nuh ke ma sihmlac nuh ke ma Matthew sapta 5, fuhs 13 nuh ke 16. Ngan riti Matthew ma 5, fuhs 13 nuh ke 16, in use ohiyac se ma use identity se luhk kom as Christian. 5 fuhs ma 13 nuh ke 16 ahkkahlwemye inge, kowos sol luhn facluh. Tuh fin wacngihnlac eman sol uh, wacngihn ma kuh in sifil fohlohkihnyuck eman sol. Ohinge wacngihn srihpac. Ac fal in sisilac in longyucki ye niyacn mwet uh. Fuhs 14, kowos kahlwem luhn sie facluh nohfohn. Kowos kahlwem nuh sin facluh nohfohn. Sie siti suc muhsahyuck fin ohl uh tiac kuh in wihklac. Wacngihn mwet ahkosack sie lahm ac fihliyac ye sie alu. A el fihliyac fin suhkan lahm uh, yen ma kahlwem kac ac tohlack in lohm uh nohfohn. Fuhs 16. Ahkkahlwemye inge, ohinge, kowos sang kahlwem lowos in tohlack ye muhtuhn mwet uh, tuh elos in kuh in liye orekma wo lowos, ac kaksakihn Pahpah tomowos suc inkuhsrao. Now, that's a challenge. As Christian ke pacl se inge, uncertain time ma kuht oasr ke mihsenge inge, challenge se kuht in maintain those ma identity. Kuht pa sol se, but kuht pa kahlwem se. Kuht lahm se nuh facluh, kuht sol se, kuht aol akwuck luhn God, kuht ambassador se luhn Christ fin facluh se inge. Nga kuh in sifilpac som ma 13, fuhs 35. In use pac kuhtuh identity se inge kuht in liye sruhlohiyacn introduction se ma tuhkuh ke Standard Lesson Commentary nuhtuwos inge. Fuhs 35 ahkkahlwemye, kowos fin luhngse sie sin sie, na mwet nuh kwewa ac fah etuh lah kowos mwet tuhma lutlut luhk. Sie pac identity ac pa inge. Sie pac ma sang srihk kuht liki facluh se pa inge. Facluh se inge nuhtin lah ma luhngse. Tuh as Christian, we maintain that love for one another. Challenge se pac nuh sesr kais sie. Kuh kuht som nuh ke 2 Corinth ma 8:21. 2 Corinth 8 fuhs 21. Ahkkahlwemye inge. Kuht kena oruh ma suwohs, tiac ye muhtuhn Leum God muhkwena, oacyacpac ye muhtuhn mwet uh. Na fuhs se ingacn tiacna ma kuht orekma nuh sin mwet uh, muh. Kuht oruh ma suwohs ye muhtuhn God, ac oruh pac nuh sin, in set that identity, set yourself away from the rest of the world. Kom ke sol se, kom ke kahlwem se, kom ke moul in luhngse nuh sin sie sin sie. Na kom ke ahkos ma luhn God nuh kwewa. Mwet uh in liye pac suwohswohs lom. In other words, kom set an example for the rest of the world to follow. Lah kom ambassador se luhn. Tuh oacna ahkkahlwemye inge, introduction inge tuhkuh fahk muh, it's a challenging, it's uncertain time, a very challenging time ingena. Ac fin kuht kahlwem kac. Masap Paul el ahkyohkye in fahkwack personal goal lal uh, tuhkuh pac ke 1 Corinth sapta 9 fuhs 22 ahkkahlwemye inge. Inmahsrlon mwet suc muhnahs in luhlahlfongi, nga oruh tuh nga in muhnahs oacna sie selos. Tuh nga in kuhfasolosme. Ke ma inge nga eklac ma nuh kwewa nuh sin mwet nuh kwewa, tuh nga kuh in molwelah kuhtuh selos ke kuhtwena inkacnek ma kuh in orekmakihnyuck. In other words, Paul become one of any situation for the sake of the gospel. Mwet uh in tuhkuh nuh ke moul uh. Tuhsruhktuh, pa inge tuhsruhktuh se inge. El ne tuhkuh in ma som nuh ke situation ma el sun ingacn, elan connect nuh sin mwet ingacn, elan srihke suk mwet ingacn in tuhkuh nuh ke moul in luhlahlfongi se inge, oasr limit. Oasr ma boundaries el kuh in enenuh elan akiyac, elan tiac puhtatyang nuh ke ohiyac luhn facluh. Tuhsruhktuh el etuh lah oasr mahsrol el tiac kuh in ahluhkwelah in oruh identity lal oacna sie mwet Christian in compromise. Kuht mwet Christian uh, it's a challenge to maintain that identity. Kuht in sol se, kuht in light se, kahlwem se, kuht in ambassador se, kuht in oruh ohiyac luhn God inmahsrlon mwet uh. Paul sifacna el ahkkahlwemye ke mwe rit se inge, 1 Corinth 9 fuhs 22. He become one of those guys for the sake of the gospel. El in fohlohk nuh kac, tuhsruhktuh oasr boundaries ma enenuh in sang kosracllah elan tiac puhtatyang, compromise identity as Christian. Pa oruh kuht ahkkahlwemye muh introduction se ma Standard Lesson Commentary ahkkahlwemye inge, it's a challenge. Mweyen pacl lohsr se pa kuht oasr kac inge, it's uncertain pacl ma kuht oasr kac inge. Na challenge ma enenuh kuht in muhtweng na upac uh pa kuht tiac lwelah facsin siskacsr uh in tuhkuh akiyac kuh sruhlwaclah boundaries, in mokle boundary lasr inge. Kuht enenuh in oacna Paul maintain his identity by setting up their boundaries. Elan muhta within Christian identity, elan tiac falter, elan tiac compromise. Kuht tiac kuh in lwelah ohiyac luhn facluh se inge in tuhkuh mokle boundary se inge, oruh kuht compromise. Suc kom kuh in liye introduction se fahk ange muh, el in church lasr uh, kuht ekihn mwet Christian se kuht compromise. Pa tuhkuh arlac kahlwem nuh ke mwe rit se inge. Mwet Jews inge in the 5th century, BC. Elos sun pac ohiyac se inge, kuh challenge se inge. Try to maintain their identity in God while building the city walls. Na pa ingacn introduction se ma etuh kuht ac orekmakihn pac introduction se ma ahkkahlwemye nuh ke mwe lutlut sahyac inge tuh kuht in liye concept se ingacn inge na kuht in kahlwem lah in these uncertain times ma kuht oasr ke inge, pacl se kuht, puhlan pacl lohsr se kuht oasr ke inge, there's challenge. There's challenges to life, to maintain our Christian moul in luhlahlfongi lasr uh. Tuh lah challenge lah fuhkah ma, Jisus sifacna el fahk muh el kuhtanglah. He overcame this world. Na pa oruh kuht ahkkahlwemye lah el topuk pacl tolu nuh sel Setuhn, tuh kahs luhn God, tuh kahs luhn God, tuh kahs luhn God. Kuht liye mwe luti na wowo se ma tuhkuh ke cornerstone kuh foundation se ma ahkkahlwemye ke sermon se lal Deacon Driscoll online ke online ministry lowos uh, ke kahs in kol lowos uh, ahkkahlwemye lah we cannot do maintain our identity as Christian in this uncertain time without Genesis to Revelation. Kuht enenuh presence luhn God, Nguhn Muhtahl in kuht kais sie mwet luhlahlfongi. Kuht in maintain that border. Kuht in tiac falter, kuht in tiac fall, allowing custom, allowing government, allowing those kikiacp in orekma in tuhkuh mokle ma se ma kuht akwucki tari kac. Na fihl se lal Nehemiah ingacn, nu som fahk muh tempuhl se pa an inge, city, port city, Jerusalem pa muhsahllah an ingacn. Fin kom riti sapta se met ke Nehemiah, meac el oruh? El som pruhe 4 months straight. Pa ingacn pruhe se met ma tuhkuh ke puk lal Nehemiah. It took him 4 months. El tiacna fuhlweack. Topukyucklac el, ikacklah. Fohlohkihnyucklac el. Elan som muhtwacwacack muhsaheack city wall se ingacn. Na fin kuht som liye muhsah se lal ingacn, suc tiac oasr ke context uh, ma na in use kuht in kahlwem kac lah wacngihn fuhlweack luhn mwet inge, elos within boundaries nuh ke akwuck luhn God. Eltahl sifilpac recommit ma ohiyac ma akwucki sel Moses ah. E Mount Sinai, elos in kuhpahsr na muhta ke akwuck luhn God. Tuh fin kowos liye nuh ke muhsah luhn city wall se ingacn, ahkkahlwemye muh kuhfa in muhsah oasr ke sie paho ah, a cutlass se oasr pacna siskacl. Now you're building the wall while you're ready to fight the enemy. Na fin kuht som liye Ephesians sapta 6 tuh na oasr offensive weapon system sefanna Paul el ahkkahlwemye ke Ephesians sapta 6. The sword, which is the word of God. Na pa inge ma se nga muh tuhkuh, kuht in tiac som out of boundaries kuh fuhlwelah mwet uh in tuhkuh nuh ke mokle boundary se kuht in maintain this identity. Pa cutlass soko inge. Kahs luhn God muhkwena pa lohsr ma kikiacp lal Setuhn. Oacna Jisus el ahkkahlwemye ingacn. Na fin kuht som nuh ke ma context, lesson context nuh ke ma siyuck luhk nuh ke siklac luhn mwe luti se inge. Yac se ma kuht sramsramkihn inge pa 444 BC. 444 BC. Mwet Jews kolyuck sel Nehemiah form ip na srihk se ke muhtuhnfacl na yohk Persia se inge. Nehemiah el oruh kuhlwacnsap na fuhlwact ke muhtuhnfacl se, oacna sie mwet okwok wain luhn tohkohsrah fuhlwact. Na liye, fin kuht liye tuh el kuh pacna, mweyen el pa, el ac tiac sie ma inge fah sang nuh sel tohkohsrah. Na kalmac, mwet na enenuh in luhlahlfongiyuck se. Na srihke nuhnkuh el mwet Jew se, orekmakihnyuck el elan kuhlwacnsapuh secular nation se, ma tiac luhlahlfongi ke God lal Abraham, Isaac, ac Jacob, el maintain, el tiacna compromise. El maintain relationship lal, el maintain ma se ma sramsramkihnyuck ke introduction se, his identity. Kuht etuh fuhkah, muhtwacwacack ke sapta 1, el pruhe. El lohng news ma tuhkuh Jerusalem ingacn, el som pruhe. Persia, tohkohsrah Artaxerxes, el fuhlwelah, el fohlohk. Fohlohk. Na sifilpac restate fohlohk ma Tikin Mac el ahkuhtweyac ke ma Sunday school lal ah. Fohlohk se met ah, 538 BC, Ezra, sapta 1 fuhs 6, ahkkahlwemye Zerubbabel ac Joshua fohlohk. Cyrus pa tohkohsrah in pacl se ingacn. Na yac 86 tohkoh, Ezra sifacna, se sihmlac ke Ezra sapta 7 nuh ke 10, Artaxerxes el tohkohsrah in pacl se ingacn, fuhlwelah Ezra el fohlohk. Na ma se ma kuht oasr ke mihsenge inge, 444 BC, Nehemiah. Se ahkkahlwemye ke Nehemiah sapta 1 nuh ke 13, Artaxerxes el fuhlwelah Nehemiah elan tuhkuh wi u na srihsrihk se ke muhtuhnfacl na luhlahp se ingacn in fohlohk oraclah pot kuh se ingacn. Na kuht som ahkkahlwemye tuh na Nehemiah sapta 1 fuhs 11 pa ahkkahlwemye lah el mwet okwok wain se. Kuhlwacnsap na fuhlwact se pa ingacn, el muhta na siskacl tohkohsrah. Ac ma ingacn sang tohkohsrah el nihm ma ingacn. Ac fin ma koluk se lah misac. So therefore, el protector, final protector se nuh sin tohkohsrah se ingacn. Na, arlac oasr kain in mwet kuh subjects luhn muhtuhnfacl se. Muhtuhnfacl se inge alu nuh ke kain god kikiacp puhkantwen. Ma Persia. Mwet Jew se pa inge, Nehemiah. El muhta ke sruh, el muhta ke kol luhn mwet alu nuh ke god sahyac, el tiacna falter, el tiacna compromise. Oruh ohinge mwet Jew se inge enenuh in akiyac ma, mahsrol na kuh lalos. Oacna kuht ahkkahlwemye inge. Elos sruh som muhta sahyac, fahsr in yac 70 kuhtuh lac, kuh ahluhkwelah pacna yac 70 kuhtuh, usac tuhkuh tari, yac 170 tohkoh pa kuht sramsramkihn fihl se ahktolu inge fohlohk inge. Na, in other words, Nehemiah el muhta ke lusac na luhlahp se on the other side, fihl sasuc se pa fohlohk inge. Fihl mahtuh se som, fihl sasuc se pa fohlohk. Ne in muhsahi pot se inge. Tuh ke elos muhta ke acn ingacn, elos maintain, sruokyac na distinctive identity lalos an. Oacna ma akwucki luhn God pwacye se lalos ingacn. Elos srackna ne tui ma temple worship ma lalos ingacn, u se lal Nehemiah ingacn. Elos maintain na ohiyac ma ituckyang nuh selos sin mwet mahtuh lalos ingacn ke akwuck lal Moses, kuh masap lal Moses. Arlac yohk ma kuht kuh in sramsramkihn ke ma ohiyac se inge tuh muhtuhnfacl se inge el alu nuh ke god puhkantwen, kikiacp god inge. Elos tiacna liye God se luhn mwet Jews inge. Na mwet Jews inge, arlac lohacng in, arlac sreloslac liki mwet atuhlani lalos ingacn, ma nuh ke alu kikiacp lalos ingacn. Ma Nehemiah sifacna el ahkkahlwemye lah in the first place, utucklac eltahl nuh ke sruh Babylon ke srihpen elos som liki akwuck luhn God, sroacng nuh ke ma, alu nuh ke ma srolwaclah, som liki ma, akihlen lwen Sabbath. Elos som liki in use mwe kahsruh in maintain tempuhl ma ingacn. Elos oraclah ma na koluk, elyah. Pa kuht tuhkuh liye sie pac ke mwe lutlut ip luo ma kuht likiyac inge tuh context se inge tuhkuh in kahlwem kac lah yac 444 se inge, pa mwe lutlut se inge tuhkuh inge. Fin kuht liye tuh na yac 100 kuhtuh tukun u se lal Zerubbabel ah fohlohk, oraclah foundation, kuh oraclah altar se, oraclah foundation nuh ke tempuhl se ingacn. Yac 10 kuhtuh tukun Ezra el tuhkuh. Na ingena elos u se inge ahkolah, u na srihsrihk se, ac tuhkuh liki Persia som fohlohk in oraclah ma tempuhl se ingacn. Na ma tuhkuh sifilpac refresh in their mind lah seahkostwen lalos in maintain lwen Sabbath ingacn. Pa pac sang factor tuhsruhk eltahl som met ah. Na oruh puk se lal Nehemiah inge nohfohn sihmihs sramsram ke fihl tok luhn mwet Jews ma tuh fohlohk nuh Jerusalem ac Judah ke u ahktolu, oacna nga ahkkahlwemye piacng sac. Fihl tolu sruh som, fihl tolu fohlohk. Na fihl ahktolu se pa, ac fin kom som liye Nehemiah sapta 1 nuh ke 13, sramsramkihn fihl ahktolu se ingacn. Fihl se met ah tuhkuh ke Ezra sapta 1 nuh ke 6. Fihl se ahkluo ah tuhkuh ke Ezra sapta 7 nuh ke ma 10. Na fihl se ahktolu ah tuhkuh ke Nehemiah sapta 1 nuh ke 13. Na motko muh Ezra sifacna pa ma suhmuhslah puk lal Ezra, puk lal Nehemiah, wi pac Chronicle 1, Chronicle 2. So tahkiyacn history luhn tuhlihk nuhtin God ingacn sihmlac sel ma Ezra. Akiyac na pwacye, el sruhluh oacna in sramsram sefanna tuhkuh yurin author sefanna. Oruh kahlwem, fin kom som liye sramsram ke history luhn fohlohk luhn tuhlihk nuhtin God ingacn, arlac sruhlweyucklac fal. Mweyen mwet sefanna pa sihmihs ingacn, nguhn sefanna pa sihmihs ingacn. Pa motko muh Ezra pa sihmihs ingacn. Na oruh ma fohlohk luhn mwet ingacn in muhsahyack pot kuh luhn ma city uh, kom kuh in som liye ke Nehemiah sapta 1 nuh ke 4, wi sapta 6 nuh ke fuhs 1 nuh ke 15 Nehemiah. Na oacna ahkkahlwemye apkuhran yac 100 tukun fohlohk se met ah, pa fihl se ahktolu inge fohlohk inge. Nehemiah el weluhl Ezra orekma. Ezra el mwet luti se. Mwet luti masap. Kom kuh in som sokwack ke Ezra sapta 7 fuhs 6 kuh Nehemiah 8. Etuh lah while physically protecting the city, yohk srihpac pa Nehemiah el tuhkuh nuh kac inge, in sifilpac oraclah pot an, maintaining the spiritual defenses of the people, yohk pac srihpac. Na oacna nga ahkkahlwemye, srihke nuhnkuh, fohlohk se met ah, stage se met ah, tuhkuh akiyac acn in kihsac se, burnt offering stage se nuh ke altar se ingacn, na sokwack pac foundation nuh ke tempuhl se ingacn. Suc Ezra el tuhkuh, ahkkahlwemye el tuhkuh tiac muhtwacwacack luti masap lal Moses ingacn, el sifilpac maintain spiritual relationship lalos, luhlahlfongi lalos ke akwuck luhn God. Na fihl sahflah se ingacn, yac 100 kuhtuh tukun fihl se met ah tuhkuh ingacn, el tuhkuh kuhlwacnsap acn Jerusalem, pot se ingacn. Na ac pa pacna nuh sihk kom mihsenge inge. Ma se met nga kom enenuh in oruh pa kuht forlah auliyak. Fine, etuh lah kuht enenuh na muhnahs nuh ke ma koluk lasr uh. Pa Bible ahkkahlwemye, Rom 3:23, kuht nohfohn na mwet koluk, kuht fototolac nuh ke wolacna luhn God. Wages of sin pa death. Ac fin kuht tiac forlah auliyak, misac se pa tuhkuh ke Fwackyuck 21 fuhs 8. Na oruh mwe sensen se pa ingacn, we need to go back to the cross, siyuckyak na muhnahs ke Nguhn luhn God in ilyak. Na ke Nguhn luhn God ilyak ingacn, God the Holy Spirit luti kuht oacna Ezra luti nuh sin tuhlihk nuhtin God ingacn. Genesis nuh ke Revelation, Tikin Driscoll luti muh, ma, mwet se ma lutwel ingacn pa God Nguhn Muhtahl. Oacna nga ahkkahlwemye, nga walk the stage on Saturday. Tuh mwet pa lutiyuc kahs luhn Bible ingacn. Ke nga som lutlut ingacn, nga Tikin Driscoll, kom pa Nguhn luhn God pa teacher luhk, which is should be for every one of us. Kom tiac enenuh kom som nuh ke seminary kuh, but kom tuhkuh na pruhe siyuck sin God elan luti kom. El pa master. El pa teacher lasr uh. Na kuht tuhkuh liye nuh ke commitment ma tuhlihk inge, nuh kacl Ezra inge, el fohlohklac sifilpac luti masap luhn Moses in maintain that spiritual relationship, yohk srihpac. Na at the same time, boat ingacn tuhkuh muhsahiyuck in protect-i tuhlihk nuhtin God ingacn from the enemies. Na tuhkuh nuh sihk kom mihsenge. Kuht forlah auliyak luhlahlfongi, Nguhn luhn God ilyak nuh in kuht, Nguhn Muhtahl luti kuht, and at the same time, Genesis nuh ke Revelation, pa kuhlwacnskuhtyak liki ohiyac luhn facluh se inge, kuht in tiac ma, kuht in tiac compromise, ac kuht in maintain that Christian identity in this very rough time, uncertain time. Pa inge ohiyac se ma nga kom enenuh in oasr kac. Na oruh, Nehemiah el mwet luti masap se, I mean, Ezra el mwet luti masap se, Nehemiah el kuhlwacnsyak boat an. They work hand in hand. Physical defense lalos, wi spiritual ma growth lalos an. Yohk srihpac. Yohk na pwacye srihpac. Na sin ninac pahpah se, ac in lohm selos in kuhlwacnsyak sucu lalos ke akwuck luhn God, Genesis nuh ke Revelation. Make sure everyone turn to God. Siyuck nuhnak muhnahs ke ma koluk lalos an. Enenuh kuht in oruh ma inge. Pa Ezra, Zerubbabel, Ezra, Nehemiah oraclah stages tolu, fohlohk nuh ke in sifilpac fohlohk nuh ke akwuck pwacye luhn God. Nga kom enenuh in fohlohk pac. Same concept. In stages. God El ikucs. Na fahk na pwacye, 2012, 2025, 13 years later, nga kuh in fahk lah nga tu fong nohfohn se wacngihn ullac. Mweyen nga etuh lah ma se inge pa use moul ma pahtpaht, kahs luhn God. Nga sruhnga sifilpac som tufoki Setan in oruh ngan compromise nuh ke maintaining identity se luhk inge, Christian, Christ-like. Nga sruhnga compromise. Na ma se nga sang losrongyayak uh, Genesis nuh ke Revelation, wi pruhe lom an, wi pruhe luhk uh. We need each other. Kuht enenuh kain mwet se lal Ezra, Nehemiah, Zerubbabel, in this very uncertain time. Suc Kosrae kuh in tuyak oruh kain se inge? Siyuck sum. Siyuck sum lah suc mwet kol se ma kuh in tuyak oruh ohiyac ma ingena in maintain kuht in tiac compromise our identity as Christians. Kom enenuh in point the finger to you. Mwet kom point finger nuh sin mwet kol lasr inge. You need to start with you. Oacna Tikin Driscoll ahkkweye inge, kuht mwet pastor se in lohm sesr. This is a personal relationship, tuhsruhktuh we need community. We need commitment nuh sin mwet nuh kwewa in ahkkweye mwet lasr Kosrae. Kuht in ahkolah nuh ke fohlohk se inge. Na kahs luhn God muhkwena pa na in kol kuhtuh. Srihklac Bible study orek mihsenge inge. We are on uncertain time pa kuht oasr ke inge. Kuht tiacna oruh oacna Zerubbabel el fohlohk luti masap, mwet uh in maintain spiritual relationship lalos. Srihke liye, liye sie passage ingacn, ma el riti ke lututacng nuh ke infulwen lwen, mwet uh tu na. Tu na, wacngihn ullac ke ma inge, mweyen Nguhn luhn God oasr in kom. Na oruh, kuht som nuh ke, pa ingacn introduction, pa ingacn context se ma use kuht in sifilpac lohng nuh ke ma ikacklah nuh sel Nehemiah inge. Na kuht ac tuhkuh ikacslah puk lal Nehemiah, muhtwacwacack ke sapta 10 fuhs 28 nuh ke 30 inge riti. Na kuht fah tuhkuh use outline se ma kuht likiyac piacng ah in fahsr nuh met. Now, with that being said, pa inge mwe rit se. Sifilpac ahkkahlwemye mwe rit uh, kuh sifac uh, ahksaseyacn sie wuhlweacng. Ahksaseyacn sie wuhlweacng. Kuht mwet Israel, wi mwet tol, mwet Levi, mwet topang ke muhtuhnpot luhn tempuhl, mwet on luhn tempuhl, mwet orekma ke tempuhl, ac mwet nuh kwewa suc sreloslac sifacna liki mwet suc muhta in acn sesr, fal nuh ke masap luhn God. Ao, kuht inge kwewa, oacyacpac muhtwacn kiyacsr ac tuhlihk nahtuhsr kwewa suc matwac fal in kahlwem. Masap luhn God, ao, kuht inge kwewa, oacyacpac muhtwacn kiyacsr ac tuhlihk nahtuhsr kwewa suc matwac fal in kahlwem. Fuhs 29, kuht wi pac mwet kol lasr inge in oraclah sie wuhlweacng kuh, tuh kuht fah moul fal nuh ke masap luhn God, suc God El tuh sang nuh sel Moses, mwet kuhlwacnsap lal, ac tuh kuht fah kuh, ac tuh kuht fah ahkos ma nuh kwewa suc Leum God lasr El sapkihn nuh sesr. Ac kuht fah liyacacng masap ac akwuck lal nuh kwewa. Kuht fin kuhnahoslah wuhlweacng se inge, ac fah sie mwe selnga nuh sesr. Fuhs 30, kuht fah tiac ahpahyucki yurun mwet sac suc muhta in acn sesr. 31, mwet sac fin use mwe mongo, kuh kuhtwena ma in kuhkakihn nuh sesr ke lwen Sahpuht, kuh kuhtwena lwen muhtahl sahyac, kuht ac fah tiac moli ma yohrohlos. Yac se ahkitkohsr nuh kwewa kuht fah tiac imaci acn uh, ac kuht fah sislah soe moul nuh kwewa. Ke yac nuh kwewa, kais sie sesr fah asang sie tahfuh alkosr in sie ounce ke silver in kahsruh moli mwe enenuh luhn tempuhl. Fuhs 33, na pa inge ma kuht fah sang in orekmakihnyuck ke pacl in alu ke tempuhl. Bread muhtahl, mwe kihsac wheat ke lwen nuh kwewa, kosro nuh ke mwe kihsac fihrihr ke kais sie lwen, mwe sang muhtahl luhn lwen Sahpuht ac kuhfa luhn mahlwem sasuc, ac lwen fuhlwact sahyac, oacyacpac mwe sang muhtahl sahyac, mwe sang in sislah ma koluk luhn mwet Israel, ac kuhtwena ma ac enenweyuck pacna ke tempuhl. Kuht mwet uh, ac mwet tol, ac mwet Levi, ac fah susfa ke kais sie yac in fahkwack sucu se sruhk ke tong in isik mwe kihsac nuh sin Leum God lasr, fal nuh ke akwuck luhn masap. Sislah koluk, fuhs 35, in kais sie yac kuht fah us nuh ke tempuhl sie mwe kihsac ke fahko se met ke imac lasr, oacyacpac ke fukun sahk mwesrlah emet ulun sahk sunacsr. Fuhs 36, wen se emet isusme nuh sin kais sie sesr, kuht fah uslah nuh yurin mwet tol in tempuhl, ac kihsac kuhlwacng nuh sin God we, fal nuh ke ma akwuck in masap. Kuht fah oacyacpac kihsackuhnwacng kao mukul fuhsr soko isuslac emet sin kais soko kao nahtuhsr, ac won siyacn kais soko sheep ac nani nahtuhsr ma mukul. Fuhs 37, kuht fah uslah nuh sin mwet tol in tempuhl ma fuhlao ma oreklac ke kosrani, se emet luhn wheat ke kais sie yac, ac oacyacpac mwe kihsac lasr sahyac ke wain, oil in olive, ac kain in fukun sahk nuh kwewa. Kuht fah uslah sie tahfuh 10 ke fukun imac lasr ac sang nuh sin mwet Levi suc orani sie tahfuh 10 in siti srihsrihk ac imac lasr oan we. Acn imac lasr oan we, sislah koluk. Fuhs 38, enenweyuck tuh mwet tol suc ma in fihtac lal Aaron me, in wi mwet Levi muhta ke pacl in orekeni sie tahfuh 10 inge. Na mwet Levi fah uslah sie tahfuh 10 in ma orekeni inge nuh kwewa nuh ke niyacn fihl ke tempuhl, tuh in orekmakihnyuck in tempuhl. Fuhs sahflah se ingacn, fuhs 30 ahkkahlwemye inge, mwet Israel ac mwet Levi fah eis mwe orekeni nuh kwewa ke wheat ac wain ac oil in olive, ac fihliyac ke niyacn fihl ma yen kuhfwen mwe orekma luhn tempuhl oan we. Sie pa inge fuhkihl in muhtahl luhn mwet tol suc eis kunohkohn lalos, ac mwet topang ke muhtuhnpot luhn tempuhl, ac mwet on luhn tempuhl elos muhta pac we. Key text se pa tuhkuh ingacn, kuht fah tiac pihlesruh lohm sin God lasr. Kuht fah tiac pihlesruh lohm sin God lasr, na nga kom etuh lah piac ma ohiyac se ma kuht ahkkahlwemye nuh ke lohm kuh tempuhl se ma God El oasr ke mihsenge, muhta ke mihsenge. Kuht nuh kwewa tempuhl, El pa orekuhtlac kais sie. Na El ilyak nuh yurin mwet nuh kwewa ma forlah auliyak luhlahlfongi. El muhta yurin mwet ingacn kwewa. Now, with that being said, kuht ac pruhelac, Tukun pruhe se ingacn, nga som nuh Tikin Driscoll, elan tuhkuh use kahsruh lal nuh ke intro wi context an, na kuht fah tuhkuh nuh ke ahkuhtweyac. Na muhnahs kuht pruhe. O God fuhlwactlacna, kahs moul lom tiac kuh in som fohlohk alal. Acn nuh kwewa Wen nuhtum som nuh we, acn se ingacn eklac. Na kuht pahng kaksakihn kom, nuhnak muhnahs, ase nuh sesr kahlwem, tuh kuht in liye ma Nehemiah el ahkkahlwemye. Tuh kuht in tiac lohng muhkwena, kuht in luhlahlfongi, apply nuh ke moul lasr kais sie. Meac principles ma kuht kuh in eislah ke akwuck lom nuh sin tuhlihk nuhtin God, nuh ke commitment ma tuhkuh ke wuhlweacng sasuc ma tuhkuh ke srahn Jisus Kraist. O God fuhlwactlacna, wi kuht, luti kuht, kuht kuloh kaksakihn kom ke inen Jisus Mwet Lahngo lasr, kuht pruhe. Amen. Kuloh ma luhlahp. Nga enenuh Tikin Driscoll elan tuhkuh ahkyohkye, nga fah use note tik nga ahkolah nuh ke ma se tuhkuh. Tikin Driscoll, nuhnak muhnahs, fin kuh. Kuloh ma luhlahp. Kuloh ngan adjust ma, mwe sramsram tuhkuh. Tuh ma se met ngan kaksakihn God ke, Mister Lipan, kaksakihn God ke akihlen, akihlen lah el wi kom ke kalngeyuck lom an nuh ke pruhe, muhtwacwacack suk ma, oruh due diligence lom ke mwe lutlut se inge. Kuh ma se ma kuht sruhmuhn nuh ke inge. Nga muh challenge se, ma se kom fahk lah ma, sie ma kom fahk lah ma puhsrallah insiyuck uh pa nuh ke identifier se ingacn. Nuh ke in distinguish-yucklac kuh in akihlenyucki lah nga finne oruh ma nga oruh for the sake of the gospel, na kalmac pa nga enenuh ngan som wi mwet wiyuck uh. Tuhsruhktuh acn se ma tuhkuh kac uh pa fin pa nga som nuh Pohnpei, nga mwet Kristin se, nga som nuh ke toeni se, na nga etuh lah nuh ke alu lasr uh, eltahl tiacna lwelah kuht in eis mwe nihmnihm. Na fin pa nga som srihke ngan fellowship with others, nga ekihn mwet Kristin se, nga som tiac compromise in wi eis saka se inge. Na kom sramsramkihn nuh ke, kuh Tikin Michael el sruhmuhn pac kuht lutlut ke mwe lutlut ekuh ah lah Nguhn Muhtahl tiac kuh in oasr yen fohkfohk. Na oruh, ke kuht sramsram ne tari ekuh ah ke luti lasr ah, nga kom liye, arlac puhs sesr muhsahllah ahtron muhtahsr. Meac kuht liye ke ahtron muhtahsr mihsenge uh? Meac kuht usack nuh in tempuhl se inge uh? Na meac kuht eis ke ma kuht eis inge nuh ke mahnosr uh kuh, oacna ngan muh kuht arlac mas mihsenge. Na fuhkah commitment lasr nuh sin God uh? Fin nga inge, kom fin kuh nuh ke alu, kom tuhkuh lohm alu uh, na kom kuh in utyak nuh lohm alu uh pac tuh na, kaiyacn mwet uh kuh in sahngweng in som ta met ah. Ac nga fin inge, kom liye acn se kom ta we met ah inge, sap luhk na yac an tuh lasr yohk pa yac ingacn. Ma som ta we kuh ma muhta na tok ah. Commitment se inge tuhkuh nuh sesr ke pacl se inge mweyen kuht akihlen fin acn Seattle sifacna, kahsruh inge pa tuhkuh in itucklac liki kuht inge. Kuht liye nuh ke ohiyac inge, kuhtuh state inge, eltahl kuh in oraclah Real ID lalos uh kuht tiac kuh. Kain in masap pa sang ma tuhkuh in sang oruh karihngihnyuck kuh inkacnek nuh sesr mihsenge inge. Kuht enenuh na pa kuht in fohlohklac in kuh in oruh orekma lasr in pwacye nuh sin God in karihngihn kuht. Nga sifacna nga arlac sensen mweyen nga ahkkahlwemye pa srihpen commitment pac luhk ma sikyak inge. Kuht enenuh kuht in som sun kain ohiyac inge ma kuht som ne pay off lac na kuht acsmaklac. Tiacna enenuh. Tuh nuh ke compromise se ingacn, Kom fahk lah enenuh in mwet na luhlahlfongiyuck se pa Nehemiah. Na el pa final straw. El fin nihmyac wain se ingacn tiac misac na tohkohsrah el ac teis. What kind of a job is that? Eh? Na kom sramsram ke mwe nihmnihm. El fin mwet orekma se, na saneyuck el som nuhmlah ma ingacn, ne sruhilac, el oruh fuhkah karihngihnyuck lal nuh sin mwet ma soano elan karihngihn an. Na oruh acn se ma nga oasr kac pa, for the sake of the gospel, kuht oruh ma kuht oruh, wi mwet lili mwet laclah, for the sake of the gospel. Tuh acn se ma sensen an pa, oasr boundaries ko, oasr lines ko ma kuht in karihngihn kuht, kuht in liyacacng ma kuht fahk uh. Mweyen ma mouthpiece se pacna inge, oruh nga fahk nuh sin ma tuhlihk work, nuh welah sacna pa inge, nuh loh sac pacna pa inge. Na pwacnwacng oruh oraclah mwet uh in suhlahlahlfongi kuht. Na oruh mwet uh tiac kuh in inge kuh, mwet Christian fuhkah se ingacn. Kuh piac ingacn el tuyak, oacklah ma ingacn ingena la fohlohk ngo, la se muhtwengyak ngo. Kain in ma inge pa ahkkahlwemyeyuck nuh sesr uh lah kuht in tiac compromise. Ma luhn God uh ma luhn God, ma luhn facluh ma luhn facluh. Na ma sahflah se inge ke ahkkahlwemye ke ma ip se ingacn pa inge, ke context se ingacn. Kom fin oruh orekma se lom inge, mwet sropo se, a kom oruh pac orekma se sahyac, kom pahngon muh kom tiac kuh in compromise? Kom pa etuh. Kuloh ma luhlahp. Pacl uh fohlohk yurum. Nga tuh interview el Governor. Governor Carson, nga pahnglack nga project se luhk pa nga oruh nuh ke undergraduate program luhk uh, nga enenuh, pa ingacn ma se ingacn. Pa ingacn key questions uh pa nga oraclah, sang oraclah project se inge. Kuh ma fin throne luhn God ke orekma luhn government, kom kuh in compromise ohiyac luhn God. Pastor el, governor el fahk muh, it depends individual. Na ma se ingacn gray area, oacna kom ahkkahlwemye ingacn. God muhkwena kuh in etuh. Tuh fin kom puhlakihn muh kom compromise, pa oruh kahs luhn God tuhkuh mihsenge. This is where we prepare ourselves to meet the Lord. Today is the day of salvation. Come as you are. Re-engage. Pa tuhlihk inge som sruh, yac 70 fohlohkihnyuck me. Ke srihpen pahkotwen yohk luhn God, enduring mercy, grace luhn God nuh sin tuhlihk nahtuhl inge, el sifilpac fohlohkohnma. Jisus el tuh ahkkahlwemye itkohsr pacl 70 in the New Testament. Kom ac nuhnak muhnahs nuh sel itkohsr pacl 70. Well, ingena kuht muhta sano wik ahk-70 in sikme. Rapture-iyucklac church, according to 1 Thessalonians chapter 4, fuhs 13 nuh ke 18, yac ahk-70 se ingacn is 7 years of tribulation. Kuht ac sruhnga utyak nuh in se ingacn. Mweyen ma nuh kwewa kom liye ingena sikyak el oacna in ahkwot nuh ke one world ma control se, one world government se pa inge. Kom ac som liye sapta 13 ke fwackyuck tuh na el se koluklacna lah in control ke pacl se ingacn, oraclah numbering system se ma use ma commercial, even one marking system se ingacn ke, kom ac ma lo, kom ac masrinsral. Kom ac koflah in moul mongo. Kom pahn muh upac lifestyle se ingena kuht oasr kac inge. Wait till you really, fin kom ke etuh 7 years of tribulation se ingacn som liye ke ma Fwackyuck sapta 6 nuh ke 18. Ac ahkuhtweyac nuh sum. Church, mwet luhlahlfongi ke moul se inge utucklac. Pa ikacklah rhythm se inge kuht in tuhkuh nuh kac inge. Kahs luhn God in ahkkweye kuht, ahkacsmakihnye kuht. Na nga fahk na pwacye, PNI, PNI, Kaselehlie, Pohnpei, Nahnmwarki, Saka, wi ohiyac nuh kwewa pa tuhkuh overlapping, Kosrae nga liye ke moul luhk mihsenge. Fashion. Fashion inge ma, nga yac luo tolu ma som na nga liye Saka inge utyak nuh in lohm alu Pohnpei. Kitak se ma ahkkahlwemye ma, um pa tempuhl se. Kuht in tiac pihlesruh tempuhl luhn God. The in a physical where every believers commune to meet to worship the Lord. Ma inge utyakyak ne lac. Na akucl inge tuhkuh nuh sihk kom, kuht in ma steadfastly surround us, build the wall with Genesis nuh ke Revelation, gospel of Jesus Christ. Kuht in tiac compromise. Mweyen God Leum ta se pa kuht kuhlwacnsapuh inge. With that said, kuht ac tuhkuh nuh ke ip se met. Deacon Driscoll, in oacna pacl nuh kwewa, kuloh ma luhlahp ke input, insight lom. Kuht ac tuhkuh nuh ke ip se met ah pa inge. Fuhs 28 nuh ke 29. Sulaclah. Tinge use me fuhkah nuh ke ma se inge ah? Ma se. Okay, pa ingacn. Okay, okay. Kal pa ingacn. Sulaclah kuh in seselac kuh luhn mwet uh. Fuhs 28 nuh ke 29. Na subtopic se met ah pa ingacn, kain mwet uh. In other words, kahs America fahk muh various identifiers. Na nga tuhkuh sifilpac riti fuhs se ma nga oraclah pac ingacn sifilpac use kuht in tuhkuh muhta ahkuhtweyac tuh na kuht oasr ke srapuk sefanna. Fuhs 28 ahkkahlwemye inge, kuht mwet Israel, wi mwet tol, mwet Levi, mwet topang ke muhtuhn pacl, muhtuhn pot luhn tempuhl, mwet on luhn tempuhl, mwet orekma ke tempuhl. Pa ingacn ip se met ah. Na nga use note inge ahkfahsrye fahsr nuh ke ahkuhtweyac luhk inge in kahsrwe kuht kwewa lah ma, sakluk, kuloh in eislah ma se ingacn tikin sislah koluk, pa ingacn ma se ma nga ke. Ma ip se met ingacn lah oasr kain in kuhlwacnsap pa identifier se ingacn. Pa ohiyac se ingacn tuh kuht ac tuhkuh kuhpahsr nohfohn na lah mwet fuhkah, mwet tol kuh mwet Levi kuh mwet liyacng ma pot kuh mwet on kuh mwet ma fuhkah ma ingacn, mwet Israel ingacn nohfohn na. Ac tuhkuh nuh sihk kom nuh ke wuhlweacng sasuc se inge kuht ma sefanna yurin Kraist. Identity luhk kom ah pa tuhkuh ke introduction se. Kuht tiac kuh in compromise. Ma se inge tuhkuh pa na sihmlac ke mwe rit se ingacn. Kuht mwet Israel. So even kowos lohng pruhe se luhk ah, theological principles ma kuht kuh in extract ke mwe luti ma ituckyang nuh sin mwet Israel inge pa enenuh in tuhkuh nuh sihk kom uh. Mweyen ma inge ma sihmlac nuh sin mwet Israel. Kuht tuhkuh ke wuhlweacng sasuc, srackpacna kuhpahsr. Theological principles ma kuht kuh in extract ke kais sie akwuck ma God El sang nuh sin mwet Lal inge in the Old Testament, ac tuhkuh pacna nuh sihk kom kuht in liye lah it's still relevant, oasr relevant nuh sihk kom mihsenge, akwuck luhn God. Masap luhn God. Tuh address-iyuck suc kuht mwet Israel. Wi mwet tol, mwet Levi, mwet topang ke muhtuhn pot luhn tempuhl, mwet on luhn tempuhl, mwet orekma ke tempuhl. Pa ingacn ip se met ah. Na kuht ac tuhkuh liye ip srihsrihk se tok ingacn ke fuhs se pacna ingacn tuhkuh ke fuhs sahyac ingacn tuh ip se met an pa ingacn. Ma identifier se inge ma sang distinctive nuh ke u ingacn nohfohn na. Mwet Israel, mwet tol, mwet Levi, mwet topang, pa ingacn identity luhn mwet ingacn ke kuhlwacnsap se ingacn in the Old Testament. Mwet on luhn tempuhl, mwet orekma ke tempuhl. Na oacna nga ahkkahlwemye ke introduction se, kuht nohfohn na, according to Paul, kuht som akiyac boundaries lasr ingacn, kuht oruh ministry lasr uh, kuhlwacnsap oacna mwet tol, oacna mwet on, oacna ohiyac inge in tempuhl an, kuht oacpacna tempuhl, kuht pa tempuhl, Nguhn luhn God oasr in kuht, kuht ma som oruh kuhlwacnsap lasr an in oruh orekma luhn God, not compromising. Kuht in maintain na identity se inge. Pa inge ma ohiyac se ma tuhkuh ke pahsr nuh ke fuhs se met inge. Kain in identifiers ke mwet kuhlwacnsap ke tempuhl, mwet Israel ingacn, tuhsruhktuh tuhkuh nuh ke New Testament uh na, kuht oasr ke identity sefanna ma use, ke Nguhn luhn God el use different ma mwe sang, different ma, kahs se pa nga suk nga koflah in sokwack inge, ma, mwe sang in equip kom nuh ke kuhlwacnsap uh. Kuhtuh mwet uh mwet fahkwack, kuhtuh mwet uh mwet liyacacng mwet uh, kuhtuh mwet uh shepherd, kuhtuh mwet uh evangelist, kuhtuh kain ohiyac ingacn, Nguhn luhn God pa use akwuck ma tuhkuh kuht kahlwem ke New Testament. Tuh ma se ma nga kom enenuh in focus ke ingena inge pa tuhlihk nuhtin God inge. Oasr selos, distinctive identifier inge kuh in overlap pac. Kuhtuh mwet uh kuh in ma, mwet Levi, example, mwet Levi, elos tuhkuh, identity lalos an tuhkuh ke sruf se luhn Levites ingacn. Oacna ma Genesis 35, 23 ahkkahlwemye inge. Elos solely, ma kunaclos an in charge ke ma nuh kwewa in ma lohm nuknuk kuh tempuhl se ingacn, ac duties ma ituckyang pacna selos in ahkfahsrye kuhlwacnsap nuh ke lohm nuknuk kuh tempuhl an. Pa ingacn kuhlwacnsap luhn mwet Levi ingacn. Pa ingacn identity lalos nuh ke orekma in kuhlwacnsapuh God se ingacn. Kuht tuhkuh sramsramkihn mwet tol ingacn emet, mweyen pa nuh ke mwe rit se ingacn. Kuht mwet Israel wi mwet tol. Na meac mwet tol ingacn? Mwet Levi ingacn. Mwet tol ingacn, mwet tol ingacn tuhkuh ke sruf Levi. Na tiac mwet Levi, mwet Levi nuh kwewa tiac mwet tol. Mwet tol uh tuhkuh ke sruf luhn Levi, tuh sruf Levi, elos, kuhtuh na selos pa sollac mwet tol. Utyak nuh in tempuhl ingacn. Na kom kuh in som liye ma ingacn in liye ohiyac ingacn pac ke ma history kuh Exodus, liye ma ituckyang na kunaclos ingacn on kahlwem kac. Ma se inge kuht tuhkuh na liye ip srihsrihk ke lah meac mwet topang, mwet on luhn tempuhl kuh mwet orekma ke tempuhl ingacn oruh ke ma introduction se ke ip se met inge. Na fin kuht liye pac ohiyac luhn mwet Levi inge, tiac pacna wacwac elos ke work ke census ma orek inge. Tiacna, mweyen tiacna ituckyang wacngihn inheritance lalos. Oacna Wetyak 1 fuhs 4 nuh ke 1, Wetyak sapta 1 fuhs 47 nuh ke 53 ahkkahlwemye ingacn. Na Wetyak 18 fuhs 1 nuh ke 7 ahkkahlwemye pac. Mwet tol nuh kwewa ma ke sruf luhn Levi, oacna ahkkahlwemye tuh tiac mwet Levi nuh kwewa mwet tol. In usot pacna kom kahlwem ke repeat pacna identity se ingacn, lah sruf se ingacn pa ingacn. Mwet eltahl karihngihn items nuh kwewa, eltahl karihngihn nohfohn na duties ma orek ke lohm nuknuk kuh tempuhl se ingacn. Na elos tiac pacna oasr ke wacwac ma muhta orek ke mwet ingacn. Mweyen wacngihn acn ituckyang lalos. Elos strictly muhta ke support ma tuhkuh sin fellow Israelites ingacn. Na tuhkuh oacna in pa ingacn pac akwuck ma tuh ituckyang nuh sel ma Moses na ke Mount Sinai. Na esam elos sruh fohlohk, fihl sasuc se pa tuhkuh inge, tukun yac 100 kuhtuh eltahl fohlohk nuh ma Jerusalem, oruh pot se ingacn. Na ingena eltahl liyelah kain in mwet kuhlwacnsap, identifier ekahsr ma in oruh kuhlwacnsap se ingacn. Tuhsruhktuh kuht etuh nuh ke ip se ahkluo ingacn, kuht ac use na pwacye lah suc support-i mwet inge. Tuh ingena kuht in kahlwem kac lah arlac puhs, puhs kain in mwet ke u se met ma ahkkahlwemye. Kuht mwet Israel, wi mwet tol, mwet Levi, mwet topang ke muhtuhnpot luhn tempuhl, mwet on luhn tempuhl, mwet orekma ke tempuhl. Ma se ahkluo ingacn tuhkuh ahkkahlwemye lah ac mwet nuh kwewa suc sreloslac sifacna liki mwet sac uh, muhta in acn sesr, fal nuh ke masap luhn God, ao kuht inge kwewa, oacyacpac muhtwacn kiyacsr ac tuhlihk nahtuhsr kwewa suc matwac fal in kahlwem. Ac tuhkuh ahkkahlwemye kapihn fuhs 28 tuh na separation se ingacn from their neighboring people, ma for the sake of God law, el pa key theme se ma tuhkuh ke puk se inge, Nehemiah. Kom kuh in sokwack ke Nehemiah sapta 9, fuhs 2 kuh 13, 3. Ma ahkkahlwemyeyuck lah mwet nuh kwewa mahtuh, old enough to understand what was in line nuh ke requirement se ma ahkkahlwemye ke Nehemiah sapta 8 fuhs 2 ingacn. Tuh in sifilpac kalweni ma se ingacn, mwet nuh kwewa suc sreloslac sifacna liki mwet sac, suc muhta in acn sesr, fal nuh ke masap luhn God, ao kuht inge kwewa, oacyacpac muhtwacn kiyacsr ac tuhlihk nahtuhsr kwewa, suc matwac fal in kahlwem, suc matwac fal in kahlwem. Ma understanding masap ma sihmlac ke Nehemiah sapta 9 fuhs 2, sifilpac sapta 13 fuhs 3 ingacn ahkkahlwemye distincting separation lalos liki neighboring ma country kuh neighboring mwet ingacn. Elos sreloslac liki akwuck luhn mwet sahyac ingacn. Elos in maintain identity se inge. Na fin kuht som liye fohlohk nuh ke ip se met ah nuh ke mwet on ingacn, ahkkahlwemye nuh ke Standard Lesson Commentary nahtuhsr uh lah ma mwet sramsramkihnyuck muh gatekeepers, ingacn translate nuh ke doorkeepers, oasr ke 1 Chronicles sapta 15:24. Ma fahk specific, ma specific jobs luhn mwet Levites ingacn. Kom kuh in som liye ke Leviticus 26 fuhs 1 nuh ke 19. Ahkkahlwemyeyuck pac mwet on ingacn, ahkkahlwemyeyuck lah elos skill, ituckyang skill eltahl in on vocally, on kuh orekmakihn instrument nuh ke ohiyac ingacn. Na oacna nga ahkkahlwemye, kuh ahkkahlwemye ke fuhs se inge lah identity puhkantwen inge nohfohn na support ohiyac se ma in tuhkuh orek muhsaheack worship nuh sin God, na in sifilpac kuhlahsyak neighboring mwet ingacn in tiac tuhkuh nuh ke akwuck ma God El akiyac nuh sin mwet Lal ingacn. Na kuht som nuh ke ma sahyac ingacn in ahkkahlwemye lah identifier ahkosr inge repeatiyuck. Mwet priest, Levites, gatekeeper, musicians, temple servants, nga ma inge nohfohn na tuhkuh kom kuh in som sokwack pac ke Ezra sapta 2 fuhs 70, Ezra 7:7, Nehemiah 7:73, kuh 10:39, 13:5. Identifier se ingacn oacna in kuhpahsr nuh ke fuhs ahkosr ingacn ma nga repeat ingena, Ezra 2:70, 7:7, Nehemiah 7:73, Nehemiah 10:39, Nehemiah 13:5. Kom kuh in liye identifiers ingacn ke fuhs ekahsr nga ahkkahlwemye ingena ingacn. Na tuhkuh kuht in kahlwem ke lah temple servants ingacn, temple servant ingacn tuhfahna tuhkuh ahkkahlwemyeyuck ke sruh, fohlohk luhn mwet sruh ingacn ke 1 Chronicles sapta 9 fuhs 2. Temple servants make their appearance in post-exilic times ke 1 Chronicles sapta 9 fuhs 2. Eltahl ma sie ip ke ma group se ma tuh numberyuck 392 suc tuh fohlohk ke wave se met ah se sihmlac ke Ezra 2 fuhs 58. Ki nuh ke ohiyac se ma kuht sramsramkihn ke fuhs se met inge in kahlwem kac lah mwet kuhlwacnsap, lah kom mwet tol se, kom ma ke sruf luhn Levites, lah kom mwet on se ke tempuhl, kom liyacacng karihngihn ohiyac ingacn nuh kwewa, elos tuhkuh serve ma sefanna. Ma, the entire workforce in the temple appears on this list. The priests carry out sacrifices. The Levites clean up and make sure things ran properly. The gatekeepers provide security and ensure proper traffic flow. Oacna 1 Chronicles sapta 4, fuhs 26, 30 ahkkahlwemye. Oasr srihpac luhn mwet nuh kwewa in ma kuhlwacnsap according to their identity. Na nga kom tuhkuh nuh ke ohiyac se ma sihmlac nuh ke New Testament se inge lah kuht nohfohn na identity lasr uh pa Christ. Na Nguhn luhn God ke luhlahlfongi luhk kom uh, El pa use equip kuht nuh ke talan ma El use nuh sesr kuht in oruh kuhlwacnsap lasr nuh ke mwet luhlahlfongi in ahkkweye kuh fahkwack ma gospel se inge ke we se kuht oasr ke ingena inge. Oacna fihl se ma fohlohk kacl Nehemiah inge ahkkahlwemyeyuck lah mwet inge nohfohn na som, eltahl reestablish ma nuh kwewa, eltahl oruh kuhlwacnsap lalos uh, at the same time eltahl build the wall. Oruh ma sahngweng. Na at the same time mwet ingacn sreloslac liki ohiyac ma neighboring mwet. Mweyen kuht kahlwem kac lah ke elos sruh som ah utuckuh mwet sahyac ingacn nuh ke acn Jerusalem, nuh Judea ma utuckuh mwet sahyac, foreigners, tuhkuh tiac intermarried nuh sin mwet ingacn. Oruh kuht liye ke New Testament lah mwet Jews ingacn arlac kasi mwet Samaria ingacn, mweyen eltahl etuh lah oasr, eltahl tiacna purely mwet Jews. Ma nuh ke technique kuh tactics ma orekmakihnyuck ke muhtuhnfacl sahyac ingacn. Eltahl uslah mwet luhn God ingacn, use mwet laltahl ingacn, intermarried, tiac oraclah ohiyac ingacn. Na fin kuht som nuh ke ohiyac se nuh ke ip ahkluo se ingacn, kuht liye various identity inge, kuht liye ma puhsra se ma tuhkuh ahkkahlwemye lah elos inseselac. Elos inseselac in fohlohk nuh ke akwuck luhn God. Pa fin kuht som liye nuh ke fuhs ekahsr met liki fuhs 28 ma kuht riti, wi fuhs 29 ma kuht tuhkuh riti pac inge, ac ahkkahlwemye na pwacye lah ma elos sign-ye pac inelos nuh ke ma elos muhtweng nuh kac inge. Elos ke sifilpacna fohlohk nuh ke akwuck luhn God. Tukun yac na puhkantwen, eltahl ke tuhkuh sifilpac reestablish. Na oruh mwet ingacn, kuneyucki mwet ingacn in tuhkuh oruh kuhlwacnsap lalos ingacn, na tuhkuh pacna in ma, tuhkuh nuh ke puhsra sefanna ma tuhkuh ke ip se ahkluo ingacn. Ma singular voice se ma tuhkuh ke fuhs 29 ingacn, ahkkahlwemye inge, kuht wi pac mwet kol lasr inge in orwaclah sie wuhlweacng kuh. Tuh kuht fah moul fal nuh ke masap luhn God, suc God El tuh sang nuh sel Moses, mwet kuhlwacnsap lal, ac tuh kuht fah ahkos ma nuh kwewa suc Leum God lasr El sapkihn nuh sesr. Ac kuht fah liyacacng masap ac akwuck lal nuh kwewa. Kuht fin kuhnauslah wuhlweacng se inge, ac fah sie mwe selnga nuh sesr. Na kuht som liye nuh ke ohiyac ma tuhkuh ke commentary nahtuhsr an tuh na, ma masap ingacn tuh ituckyang yac 1000 ma met liki ma se ma kuht sramsramkihn inge, 444 BC. Context lasr kuht fahk muh, yac se ma sramsramkihnyuck ke mwe luti se inge tuhkuh ke 444 BC. Ac masap ma tuhkuh ke fuhs se inge ahkkahlwemye tuh na ma ituckyang yac 1000 met ah. Na elos enenuh in tuhkuh sifilpac recommit, sifilpac fohlohkohn ma masap inge, eltahl tiac som eis ohiyac sahyac, eltahl fohlohk nuh ke masap ma tuh ituckyang nuh sel Moses. Eltahl sifilpac oraclah, eltahl voice sefanna, inge eltahl puhsra sefanna. Puhsra sefanna in fohlohk nuh ke akwuck luhn God. Mweyen ma se inge eltahl konwacack na pwacye lah elos som liki akwuck luhn God ke lusen pacl na loeloes. Na ingena ma, pa fuhs se ingacn tuhkuh ahkkahlwemye ingacn. Eltahl oraclah ma commit oath, commit themselves to follow the law of Moses. Masap ingacn ituckyang yac 1000 ma met liki ah. Na fin kuht liye curse for disobedience ingacn, kuht tuhkuh nuh ke Deuteronomy sapta 27, fuhs 15 nuh ke 38 ahkkahlwemye pac. Kuht kuh in compare nuh ke Daniel sapta 9 fuhs 11. Mwet ingacn ma binding themselves to suffering ke srihpen ma, mweyen elos tiacna ma obey masap luhn God ingacn. Eltahl sifacna eselosyang nuh ke mwe kweok ingacn ke srihpen disobedience lalos ingacn. The law of Moses seems to have ignored and violated more times than it had been honored over 10 centuries. Kahs English inge tuhkuh lah ahkkahlwemye inge, masap lal Moses inge oacna in ignore-yuck, violated. Yac century 10 ma since it had been given. Na oruh mwet ingacn tuhkuh sifilpac recommit, puhsra sefanna in sifilpac fohlohk nuh ke akwuck luhn God. Ma commandments, wi regulation, wi decrees, ma inge tuhkuh nuh ke elos in sifilpac fohlohk nuh ke. Kahs tolu inge ahkkahlwemye commands, regulation, and decrees under individual microscope in detect different shades of meaning. Tuh ma tuhkuh kahlwem kac, there, the three words in original language are found together in nine other places. Oasr ke Deuteronomy sapta 5 fuhs 31, 6 nuh ke 1, 7 nuh ke 11, 26 nuh ke 17, 1 Tohkohsrah 8:58, 2 Tohkohsrah 17:37, 2 Chronicles 19:10 ac Nehemiah 1 fuhs 7, sifilpac Nehemiah 9:13. Kuht ac som liye, fin kom liye ma kahs inge, commands, regulations, kuh decrees inge, kom kuh in som sokwack ke fuhs ekahsr ma oacyacpac ingena, in use pacna lah elos som commit ma nuh kwewa inge nuh ke akwuck luhn God. Na tuhkuh nuh sihk kom mihsenge tuh pa pacna kuht oasr ke inge. Kuht tempuhl ma muhsahllah ingena kuht moulyak ke akwuck luhn God ke nguhn in kuht kais sie kuht isusyang. Na ingena kuht tuhkuh nuh ke akwuck luhn God se tuhkuh ke kahs lal muhkwena. Kahs luhn God muhkwena pa use kuht in engage, muhta nuh ke platform se ma kuht in oasr ke inge. Genesis nuh ke Revelation, tiac akwuck luhn mwet, ac use pac nga pacna kuht ahkkahlwemye pac inge kuht in tiac compromise nuh ke ohiyac luhn facluh se inge, kuht in maintain relationship se ma enenuh kuht in oasr ke inge. Ac tuhkuh nuh sihk kom kuht in kahlwem kac lah ma akwucki ke ohiyac ma tuhkuh ahkkahlwemyeyuck ke kain in ma identity luhn mwet Israel inge nuh ke kuhlwacnsap lalos nuh ke lohm nuknuk, tempuhl, elos orani puhsra sefanna, oraclah olwelah sefanna, commitment se inge in ma, tuh fohlohk muhta nuh ke masap luhn God. Na kuht liye century 10 ma ahkkahlwemyeyuck pa inge, oacna tuh commit disobedience, yohk liki na elos in ahkos masap luhn God. Oruh disobedience lalos ingacn, elos sifacna suffer ke ohiyac ma elos som liki God ingacn. Na kuht liye yac 70 se ingacn, oacna nga ahkkahlwemye, fihl se ahktolu ma fohlohk nuh Jerusalem ingacn, build up the wall ingacn, yac 100 kuhtuh. Tukun fihl se met ah. Fihl se met ah tuhkuh ke 538. Na 438 ma, pa 444 se kuht ahkkahlwemye inge. Yac 100 tohkoh, pa wall se ingacn build up, pa ma se ingacn tuhkuh liye lah mwet ingacn committed. In sifilpac re-engage, in muhta nuh ke akwuck luhn God. Na ma nuh sihk kom mihsenge, pa tuhkuh nuh ke ip se ahkluo inge kuht in tuhkuh liye lah mwet inge, ke eltahl recommit ingacn, recommit akwuck, tuhkuh puhsra sefanna sign-i commitment laltahl ingacn ke pwepuh, fihliyac in elos in ukwe na, na ma eltahl ac tuhkuh nuh kac ingacn. Eltahl ac ukwe na masap, eltahl in tiac intermarry nuh ke muhtuhnfacl sahyac. Eltahl in ahkos ma Sabbath. Eltahl in use mwe sang ingacn nuh ke tempuhl. Na mwet Levites ingacn in arlac karihngihn wo akwuck kuh mwe sang ma utuckuh nuh ke tempuhl an ingacn. Pa tuhkuh nuh ke fuhs 30 nuh ke 39 inge, ac tuhkuh use ke srihpen elos fohlohk nuh ke masap lal Moses ma ingacn, ke ohiyac ma Nehemiah kuh Ezra ma fohlohk tuh liye. Nehemiah el fohlohk tuh liye muh pa ingacn in sie ma elyah met ma liye ke fohlohk se lal ingacn pa ma intermarriage se ingacn. Na kuht ac tuhkuh liye lah ma intermarriage se ingacn oruh nuh sin tuhlihk nuhtin God ingacn. Ac tuhkuh pacna tuh na pa tuhkuh introduction se kuht oraclah. Identity, eltahl maintain identity as ma Christian ke moul se lasr inge, tuhlihk nuhtin God ingacn eltahl maintain mweyen eltahl muhta ke akwuck lal Moses, masap lal Moses, masap lal Moses ingacn fahk muh, nimet kowos married nuh ke muhtuhnfacl sahyac. Mweyen muhtwacn kiyowos ingacn kuh in tuhkuh tiac eis kowoslac liki masap 10 ma utuckuh ah, kowos som ahkfuhlwactye god lalos. Now, with that being said, kuht ac tuhkuh nuh ke ip se met ingacn, tuhkuh nuh ke various identifiers, wi one voice se ingacn, kuht ac som nuh ke ip ahkluo se ingacn tuh in oacna pacl nuh kwewa, nga enenuh Tikin Driscoll elan tuhkuh ahkyohkye ip se met an, na kuht fah tuhkuh nuh ke ip se ahkluo ingacn. Tikin Dris, fin kom kuh in tuhkuh ahkyohkye, pacl na tari an na nga som nuh ke ip se ahkluo ingacn. Mister Lipan, kuloh ma luhlahp, kaksakihn God ke, kaksakihn God, nga use on soko inge in ma, kuht in lihpsrelah na pa sifilpac fahsr nuh met. Kuloh ma luhlahp, Tikin. Oh. Kuloh na ma se ingacn. Right. Look. Right, kuloh na srihke sifilpac. Sifilpac sislah tuh ke ma sacn. Wona, wona, wona. Wona. Ma inge tiac sihmlac ke yot luo lal Moses ah, wacngihn ma kom ac elyahkihn. Yot luo ah pac fokoelihk, met elyah. Mister Lipan, kom kuh in lohng? Nga lohng, nga kahlwem, Tikin. Okay, go ahead. Arlac kahlwem puhsrem. Ngan wi kom ke fahk lom tuhfahna tari ingacn, tuh ma kom ahkkahlwemye tari ke ikacslah lom ah, fahsr ke pacl se inge. Sahflahiyacn fahk se lom ingacn tuhkuh ke intermarriage. Na, nga akihlen ohiyac se inge, fin sie siyacnyacn na sie tiac luhlahlfongi, sie luhlahlfongi. Nga muh issue se ma sramsram ke ingacn kuh pac in sikyak kac. Mweyen met liki nga etawilac ah, muhtwacn kiyuhk uh pa fahsr wi alu ah. Na, Nga som alu ah nga muhta liyuck football ma. Nga kaksakihn God ke ohiyac inge, kais kuhtuh pacl na muh alu uh tulokyak fin acn yenuh. Ke pacl se ma alu uh tulokyak fin acn yenuh, na muh oacna in fohlohkohnak ohiyac ma kuht etuh, ma kuht mahtuhlah kac uh. Tuh oasr puhlan pacl se ke period in my life ma wacngihn alu fin acn yenuh, ma kuht kuh in really identify ourselves, ma kuht kuhpahsr nuh kac. Kuht uti utyak nuh ke Catholic kuh alu sahyac ma inge. Pacl se. Tuh kalmacn fahk luhk uh pa, ma se ma kuht mahtuh nuh kac, oacna kuht in suk, oasr suk se luhk kac. Kom sramsram ke century 11 pa masap inge ignoreyuck inge. Kom nuhnkuh lusac se ingacn, kom sramsramkihn nuh ke selnga se ma sikyak ingacn, fohlohklac nuh ke Deuteronomy 28. Sapta 28, fuhs 15 nuh ke 25, I believe, kuh 28. Selnga pa sikyak ingacn. Na ke sermon luhk eke ah, mweyen kuht orek sermon na, mweyen ke Paul el sim inge oasr issue se fal address. Na kom fin esam, ma tiac muhsah fin pwelucng mahtuh. What have we done the last 40 years? Kuh wacngihnlac fokun acn Kosrae. What have we done? Kuh mas inge alu pacl ah fin acn Kosrae. Matwaclihk liki 40 inge, fahrngelihk fahsr la tari. What's going on? Na oruh, kom sramsramkihn yac century 10 pa inge. Na oruh, nga liye muh, mweyen Bible uh fahk muh kom imac yac 6, yac 7 an kom fuhlwelah nuh sin God. Tiac kuht kom. Kuht ongaiyac pac ke ma se inge Kosrae. Pa ma Bible uh fahk uh, kom imac yac 6, yac 7 an kom fuhlwelah in ahkkahlwemye luhlahlfongi lom an. Nga sramsram ohinge kuht in ngwetacng srihke na, srihke liye ma kom sramsramkihn na, muhtwacwacack in ikacslah lom an, sie kahs ma ikacklah nuh sihk uh pa malpractice kuh malvision. Fin pa taktuh se lom tiac oraclah ip kunac uh nuh sum, kom ac sui ac. Ac fin kom kikiacp in luti suc sui kowiyac. Srihke nuhnkuh. Pa sis oruh kom koflah mutullac fong ingacn. Kuh eke ah, kuht sermon tari kom som wi alu, fohlohkoh kom president ingacn. Mweyen kom konwacack na pwacye kahsruh se inge. Nga esam ke muhtwacwacack in telecast lasr uh. Nga esam kuht tiacna sramsram ke ip luhn ma health ma. Yac 8, 10 somlah. Na kuht tuhkuh ne kuht konwacack 1 Daniel. Sie pac mwet ma som nuh ke sruoh se inge na 1 Daniel sapta 1 fuhs 12. Lah meac el kang. Lwen na 10 wolac finsroal. Na liye kom fin muhtana ke ma kom oasr kac met, tuhkuh kom koflah nguhtwaclihk tuhkuh oruh ma mura ingacn. Kuh na lupac. Na pwacnwacng oruh, ao, kom liye ke kuht sramsram ke suhka ma ma inge, kuh wain ma sramsram kac ingacn. Kuht tiac fahk in ahkkolukye mwet tuhsruhktuh kuht sifacna ahkmihseye kuht. Kuht pahngon ma kuht kuh in kuhlwacnsap, kopen kuh sismohk. Ke kuht sramsramkihn na elyahkihn nuh ke kosro muhkwena, nuh ke kosro nuh ke ma, muhtwacn se mukul se, kosro se pac pa kuht likiyac ma se met liki God. Kosro se pac pa ingacn. Idolatry. Idolatry se pa ingacn. Na pwacnwacng oruh, keep the major the major, the minor the minor. Ao. Na pwacnwacng oruh ma, kom sramsram ke malvision. Kom sramsram ma inge, kuh lal oruh fuhkah. Kuh nga muhtana liye muhtana sritacl ruk fong ne fahlac oruh alu se. Lal oruh fuhkah, muhtana sakapot ne fahlac oruh alu se. Nge kom muhta pruhe ke mwe lutlut lom an. Nge kom pruhe ke mwet in tuhkuh lohng luti lom an. Nge kom pruhe ke mwet sropo lasr uh. Nge kom pruhe ke mwet wiyacsr uh. Ac tuhlihk na wiyacsr ma pahngon oasr kuh la, oacna nga kom lwen yohsac. Pacl lasr kuht in pruhe kaclos pa inge. Na oruh kom sramsram ke intermarriage se inge, fin sie tiac luhlahlfongi, arlac upac na pwacye. Paul Priscilla tuhkweni mukwikwi, Sianyan an toeni mukwikwi. Instrument inge kuh oacna meac God Pahpah El sot nuh sum ke gifts, orekmakihn in, kuht mwet fahkwack, kuhtuh mwet uh tiac mwet fahkwack tuh puhs inkacnek. Mwet on inge pa on inge, mwet ma kihte mongo an distribute an run wo, kain in ma inge. Pa ingacn ma oruh sollac tikin ah. Tuh nuh ke luti se lom inge, nga fahk na pwacye lah very, very intensive, extensive. Kom muhtana ke moul mahtuh se lom ma, kom tiac liyacng mongo lom ma inge. Tuh kuh in ingena pacl in som nuh ke, mweyen ma se ma nga puhtatyang nuh ke ah, kom liye, srihpac se nga kuh in wi kom ma nga manage na pwacye ma time luhk uh ingena. Nga manage na pwacye, nga karihngihn na pwacye. Mweyen nga liye tuh arlac puhs ma ke schedule luhk uh ma tiacna ma ahkyohkye tohkohsrahi luhn God uh. Ma lusrongten el ma lusrongten. Na pwacnwacng, ma se ingacn tuhkuh pac nuh sihk, nga kuh in akihlen na pa prep lom nuh ke ma kuht tuhkuh nuh ke inge. Na pa sis oruh nga oruh kihsen siyuck ah. Nga mwel mwet ma kuh in oruh inge, ma kuh in muhta ke orekma se inge, sro nuh ke ma se inge. Tuhsruhktuh acn se ma kom in liyacng kac uh pa, are you really sure that you're not compromising? Are you really that sure? Mweyen fin tiac, na nga kom tiac kuh in kiacpwe God. Kuht tiac kuh, kuht tiac kuh, kuht tiac kuh. Ke kom muh ma tawilac ah, na srackna oasr nukin pipe, garden in pipe lohm sum ah, srackna oasr piru ma, kom sislah ma ingacn nohfohn na. Mweyen kom konwacack lah kom enenuh kuloh nuh sin God. Na pa, kom som nuh Israel, som nuh inge, som nuh Kosrae. Fin oasr mwet se kuh in sramsram ke issue ma kuht oasr kac uh, pa oruh nga inge, what have we done in the last 40 years? Na pa oruh nga inge, kiac ma luhn God in ma luhn God. Mweyen ingena, I mean, wacngihn mwet luhngse sramsramkihn, mweyen puhsrallah sucu lasr uh, na kuht wi mwet, pa oruh nga srack luti ke sermon ahkluo luhk ah, eyan se uh ac kosraclah lahlmwetmwet, ac kosraclah ma suwohs uh. Mweyen sucu lasr, nga sruhnga fahk lah tuh sun sucu luhk uh. Kuht muhlkuhnlah moul ma pahtpaht se ma mwet inge onkakihn tuhfahna tari inge. Na oruh enenuh kuht in sulaclah lah meac na pwacye kuht luhngse oruh. Kuht luhngse ma se ma utuckuh kuht in sropohi, kuh kuht srackna tahpuhl pac nuh sahyac, kuh el nuh sahyac. Moul luhn mwet uh pa in pacl osr inge, tamuhlwel Lipan. Malpractice, malfeasance. Who's keeping account? Suc mwet se ma liye lah pwacye kuh story uh, kuh ahkfahsrye an. Nga fahk in ahkkweye kom mweyen kom sramsramkihn ke mwe lutlut se inge nuh ke 10 centuries, ngwet ma liye kuht mihsenge. Kuht orekma pakiht lasr uh pahtlah wacngihn kono. Kuht mongo, kuht masrinsracl. Kuht ac fahlac in eli wel pa inge. Pacl lasr in fohlohk nuh yurin God. How is it working out for you? Tuhkuh nuh ke kahs luhn God. Tuhkuh nuh ke kahs luhn God. Fal division, fal wiwi, fal kain in ma nuh kwewa. Come as you are to Christ. Na kuloh scripture mwe lutlut ke Nehemiah, Ezra ma inge. Tiac history muhkwena pa inge. Fohlohk se lalos inge, el use pac ngwetngwet se nuh ke fohlohk se nuh ke Millennium Kingdom se inge pac. Kuloh ma luhlahp. Kuloh ma luhlahp, Minister Lipan. Nga kena use perspective se ingacn. Kaksakihn God. In ahkkweye kuht mweyen kom liye, this is a very lonely, lonely position to be in. Mweyen mwet ac sruhngwacyaclah kom ke srihpen ma kuht ahkkahlwemye inge, ac rub the wrong way if they read between the lines. Tuh eltahl fin liye na pwacye the entirety of the gospel, na muhlkuhnlah ma nuh kwewa sahyac, oh, kuh pa ingacn ma kahs luhn God uh fahk uh. Na muhtwacwacack, kahlwem se inge muhtwacwacack tuhkuh. You can have all the sermon you have. Tuh fin wacngihn isuslac ke nguhn se ingacn in kuh in liyacack ma inge, ac pa na inge. Okay. Cool. Cool. Kuloh ma luhlahp. Fohlohk nuh yurum. Kuht arlac sruhk kaksakihn God ke ahkyohkye luhn mwe luti uh sel Tikin, el use on soko ah, kuht lohnglah, el use pac scriptural ma background ma el tuhkuh nuh ke, luhman nuh ke moul lal sifacna, nuh ke osra soko ma el lohng sruhnga ngan fahk nuh ke, in ahkkweye nuh ke moul in physical awareness nuh ke fitness luhk uh, not only that, but spiritual life. Na oacna nga ahkkahlwemye inge, el ahkkahlwemye na pwacye lah, kom ne oasr kalmacn mwet se in sramsram ke mas luhn mwet mas inge. Pastor se pa siyuck, oraclah petsac se, nga acsmaklac ke srihpen pahkotwen yohk luhn God nuh sihk. Kahs, ma Rosemary Castro el misac ke 2012. February 11, 2012. Nga tiac kuh in muhlkuhnlah. Na kuht puhkuhnilyac ke February 22, 2012. Those numbers are. Na inmahsrlon lwen 11, lwen 22, e Guam, Nematinap ahkayuc ange sikra tuhkuh toeni meeting. Tatamas. Nga esam na pwacye lah Saturday se pa inge, Tamuhlwel Francisco el pahngonyuck, kuht enenuh kuht in ohsun. Pacl ah tuhkuh nga hangover na pwacye, mweyen Saturday se pa inge nga nimnim ke Thursday, Friday, Saturday, na piru kopen pai pan ke refrigerator. Na nga tuhkahkwack tiac sifilpac continue nuh ke Sacnri. Pa inge lifestyle se inge 2012. I was nearing 20 years in the military. Nga pahn muh nga, I know everything. Nga insefuhlac muh ma oasr yuruk. Nihkihn na lah ma se inge, pastor se inge som sramsram. Oraclah sral se inge nuh sihk ngan kahlwem kac. Na ke srihpen pahkotwen yohk luhn God el ahkfihsracsrye insiyuck ngan eklac. Kom ne lwen se, el ange, efin kom pa Rosemary, God el pahngon kom, kuh kom ahkolah. Kuh efin el sikme, kom ahkolah. Kom ne nga fahk na pwacye lah, this is very personal nuh ke ma se ma nga oasr kac inge, mweyen nga ke ahkkweye kuht kwewa, wacngihn Lipan kom, we, mwet na koluk se pa inge, God el orekmakihnlac. God el orekmakihn ma ke pahkotwen yohk lal. Tuh 2012, in 2006, Pahpah Ru el misac, suhpwacr ngan sramsram nga kahinglac mweyen nga sahngweng. 2008, Nal Winan misac, nga kahinglac pac, nga muhta Germany, both times, som sohk ma ne Kosrae siyuck ngan sramsram nga kahinglac mweyen nga mwetyekihn ma nga sahngweng. 2008, nga repeat the same thing. 2012, yac ahkosr tohkoh, nga som engyeng, som nuh ke meeting Tatamas uh, pastor se inge sramsram. Srihke oraclah muh pa Rosemary. Siyuck sum. Mweyen ma se inge pa yohk srihpac emet. Oacna Tikin Driscoll ahkkahlwemye, born in spirit. Pastor se fahk ma ingacn na, Nemat el ange, Lipan, tuyak, aollah sucu, fahk kuloh. Nga tuyak, nga tiacna kaing, oacna nga oruh nuh sin pahpah tuhmuhk ah, ninac kiyuhk sifacna. Nga kaing ke, nga sruhnga tuyak fahk kuloh nuh sin mwet Lelu, mwet Utwe, mwet Malem. Engan inge orek nga kainglac kwewana. A pahpah ninac kiyuhk sifacna. Ac ke Nemat el ange tuyak. Ke srihpen kihsen siyuck, ke srihpen ahkuhtweyac se luhn pastor se, siyuck sum efin kom ahkolah. Nga tuyak. Srackna hangover, nursing hangover, nga tuyak som sramsram. Fohlohko muhta siskacl mwet ma nga muhta tuyak som likiyac. Tahl ange, kom kuh in ma ne etawilac. Next Sunday, nga etawilac. Tuh ekuh se nga som nuh te tuhllah paip, Copenhagen, mwe nihmnihm ne mihsenge, cold turkey. Ke srihpen pahkotwen yohk luhn God. 2025, 13 years later, nga wi kowos ke srihpen pahkotwen yohk luhn God. Man, I'm telling you. Nga fahk na pwacye lah nga som na mutul, mweyen nga tuhkuh pruhe siyuck tuh ahkuhtweyac Nehemiah sapta 10. Tuh ngan ahkolah in wi share nuh suwos. Mweyen pa inge ma se ma enenuh kuht in okahlah kac, pa inge pot kuh se inge. Genesis nuh ke Revelation. What? Vanity is vanity. Pa ma luhn facluh. Well, pa nga okahlah kac, ke moul luhk. Ke pacl na loeloes. Nga eis ma luhn facluh ke pacl na loeloes. Ingena ke nga tuhkuh nuh ke moul se inge uh, nga ngwetlah liye efuh nga tiacna sramsramkihn fahk kuloh nuh sin mwet Lelu, mwet Malem, mwet Utwe, mwet Tafunsak ke misac lal Pahpah Aaron ne Alwina. Mweyen misac, moulyak se luhn Jisus Kraist inge pa el prepare ngan sruhmuhn. Nga fahk na pwacye, wacngihn ma sahyac. Misac, moulyak lal Jisus Kraist pa oruh nga oasr wi kowos uh. Ngan ahkkahlwemye lah pa inge ma se ma use moul ma pahtpaht se inge. Gospel, great news of Jesus Christ. Na oruh, lah nga mutul kuh soenna mutul, nga engan in wi kowos. God El orekmakihnyuc in ahkacsmakihnye kuht nuh kwewa lah fohlohkoh. And the only way you can be ready for his return is to repent. Oruh 180 degree turn, put your faith in Jesus. Pa na ingacn. Luhlahlfongi lah El tuhkuh misac ke ma koluk lom. Nga fahk na pwacye. Meac ma koluk ingacn? Lah kom pahyuck pacl ekahsr. Lah kom pihsrapasr pacl ekahsr. Lah kom kosro pacl ekahsr. If you come with a contrite heart, oacna Sam 51 fuhs 17 ahkkahlwemye, God El in liye insiom engan. Mweyen pa oruh El tuhkuh through his Son, Jesus Christ, to seek you and seek me, to save us. Pa inge wrap up luhn gospel se inge. Na Nehemiah, kuht tuhkuh liye orekma lal Nehemiah, tuhkuh eltahl commit orekma lalos nuh sin God. Pa tuhkuh ke ip se met ah, fuhs 28, 29 ke sapta 10. Eltahl sifilpac recommit, tuhkuh ahkkahlwemye kain in various identifier lalos ingacn. Kuhtuh mwet on, kuhtuh mwet tol, kuhtuh mwet Levite, mwet Israel nuh kwewa, kuhtuh sreloslac liki neighboring lalos ingacn, eltahl in establish identity lalos ingacn. Lah elos mwet kuhlwacnsap luhn God. Na eltahl tuhkuh oraclah puhsra sefanna in fahk muh we are committing, recommit ohiyac ke moul pwacye luhn God. Na tuhkuh nuh ke ip se ahkluo ingacn tuh ma, masap luhn God sifilpac restated. Pa tuhkuh nuh ke ip se ahkluo ingacn. Kalweniyuck luhn masap uh. Fuhs 30 nuh ke 39. Ip se met ah, ip na fototo se, fuhs 28 nuh 29 pa kuht ahkuhtweyac nuh ke commitment lalos uh, nuh ke puhsra sefanna, nuh ke identity luhn kais sie mwet kuhlwacnsap ingacn. Na ingena kuht tuhkuh, eltahl ac tuhkuh restate masap lal Moses in sifilpac reestablish connection lalos nuh sin God. Na oacna nga ahkkahlwemye inge, tuhlihk Israel pa sruhmuhnyuck ma inge nuh selos uh. Na theological principles ma kuht in extract ke fuhs inge pa tuhkuh kuht eis apply nuh ke moul luhk kom as Christians. Na ma se ma nga kom apply tari kac lah, mwet inge identity fuhkah in the New Testament, oasr identity se lasr fanna. Pa Christ. Pa Jesus Christ. Kuht isusyang nuh ke Nguhn luhn God, El use kuht oraclah body of Christ se inge. Kuht pa monun Christ, Christ pa head of the church. Na, we are being equipped by God the Holy Spirit. Pa inge mwe sang se ma El use sesr in kahsrwe kuht ke moul uh. El pa Comforter, El pa Paraclete se ma pwen kuht ke moul se inge, na kuht in tiac tuhlac, kuht siliyucki, sreyucklac, kuht adopted, kuht members ke tohkohsrahi luhn God. Ma na yohk se pa inge. Ke tuhlihk nuhtin God ingacn sifilpac tuhkuh restate ma ohiyac lalos ke masap ingacn, ac tuhkuh nuh sihk kom tuh extraction se ma tuhkuh, enenuh in principle se ma tuhkuh nuh sihk kom mwet Christian pa masap se ma ahkkahlwemye ke Matthew 22, fuhs 37 nuh ke 39. 40. Kuht in luhngse God emet ke insiyacsr kwewa, ke kuhnasr kwewa, ke nuhnkacsr kwewa. Na meac pac, kuht in luhngse mwet tuhlan lasr oacna kuht luhngse kuht sifacna. It's all about love. Love se ingacn pa tuhkuh nuh ke introduction se ma sramsramkihnyuck identity luhn Christian ingena nuh ke moul lohsr se kuht oasr ke ingena inge. Setuhn el ma, John sapta 10, Gospel lal John sapta 10, fuhs 10, mukwikwi, mission statement soko lal Setuhn inge pa tuhkuh ke fuhs se nga ahkkahlwemye ingacn. Setuhn el tuhkuh in ma, steal, kill, and destroy. But Jesus came so we can have life more abundantly. John 10, fuhs 10. With that being said, kuht som ahkfahsryelah ip se ingacn in second na pacl lasr nuh kwewa, kuht in fahsr nuh ke ohiyac ma God El ase nuh sesr kais sie. Na ip se met ah pa ingacn. Kuh ip se ahkluo, sislah koluk, kalweniyuck luhn masap uh, fuhs 30 nuh ke 39. Na ma se olwelah se ma eltahl tuhkuh puhtatyang nuh ke masap lal Moses ah pa fuhs 30 se ingacn. Kuht fah tiac ahpahyucki yurin mwet sac, suc muhta in acn sesr. Pa ingacn sie masap ma eltahl sifilpac fohlohkohnak in recommit relationship lalos nuh sin God. Na pa inge sie elyah na yohk ma Nehemiah el fohlohk liki acn Babylon, vicinity, Babylon area, fohlohk liki acn we in tuhkuh muhsahi pot se inge tuh liye, el identify Nehemiah, I mean, Ezra ma pac liye. Eltahl tuhkuh na oasr muhtuhnfacl ma, kuh mwet ma, sahyacn mwet Jews ma tuhkuh muhta ke yac 70 se ma elos som liki acn Judah kuh Jerusalem ingacn. Na oruh intermarriage ingacn tuhkuh ma sikyak, mwet Jews ingacn kuh mwet luhn God ingacn tuh forlah alu nuh ke ma srolwaclah kuh god luhn mwet ma elos oasr ke ingacn. Na arlac kahlwem ke Exodus sapta 34, nga som nuh ke, ngan riti ma se inge kuht in kahlwem ke Exodus sapta 34, fuhs 16. Ma ahkkahlwemye inge. 34:16, ahkkahlwemye inge. Sahp wen nuhtum ac ma kuh in pahyuckyak sin muhtwacn sac, suc ac pwacnwacloslac tuh elos in tiac inse pwacye nuh sihk, ac alu nuh sin god suhtuh lalos. Tuhkuh pac akihlenyuck ke pacl se ma God El tuh usaclos liki acn Egypt, establish masap inge, karihngihn, srweloslah muh elos pa muhtuhnfacl in mwet tol lalos. God El akiyac ma inge, srweloslah, El ahkmuhtahlye u se inge, kuh tuhlihk nuhtin God ingacn, sanctify them, set them apart with the rest of the nation. Akiyac ma inge sang, kom tiac kuh in som pahyuck nuh ke muhtuhnfacl sahyac ingacn, mweyen god lalos ingacn kowos ac tuh forlah alu nuh sesr. Mweyen God se kuht luhlahlfongi inge, God lal Abraham, Isaac, ac Jacob, God se inge El God ma, El God Leum se. Tikin sislah koluk, ngan eslah ma se ingacn in ahksukohsohkye kom lac. Oruh sapta 34 fuhs ma 16 ahkkahlwemye ohiyac ma in sang karihngihn pac elos in maintain relationship se lalos nuh sin God ingacn. Elos in tiac pahyuck nuh ke muhtuhnfacl sahyac. Na pa tuhkuh nuh ke fuhs 30 se ingacn. Tuhkuh sifilpac ahkkahlwemye eltahl commit, eltahl inseselac, eltahl puhsra sefanna, kuh el sifilpac restate masap lal Moses, ma se tuhkuh ke fuhs 30 ingacn, kuht fah tiac ahpahyucki yurin mwet sac, suc muhta in acn sesr. Na pa tuhkuh ingacn. Na sifilpac ahkkahlwemye ke Deuteronomy sapta 7, fuhs 3 nuh ke 4, nik kowos pahyuck sin kuhtwena selos, ac nik kowos fuhlwelah wen ac acn nuhtuwos in pahyuck sin kuhtwena selos. Mweyen elos ac ma foroklah tuhlihk nuhtuwos an liki Leum God ac alu nuh sin god ngiac. Fin sikyak ohinge, fin sikyak ohiyac se inge, Leum God El ac kasrkuhsrak suwos, ac siki kowoslac pacl sefanna, siki kowoslac pacl sefanna, sislah koluk. Siki kowoslac pacl sefanna. Ma e kuhnaoslah se, ma e kuhnaoslah se pa alu nuh ke ma srolwaclah, idolatry. Pa ingacn. So, elos enenuh in sensenkihn, eltahl sifilpac akiyac, okay, kuht fohlohk, kuht oruh kuhlwacnsap lasr inge, kuht puhsra sefanna, kuht ac tiac pahyuck nuh sin oacna sie muhtuhnfacl sahyac. Kuht ac muhta nuh ke akwuck lal Moses. Pa inge sifilpac restate, sifilpac ma sruhmuhnyuck masap se inge in sifilpac ahkkweyelos. Eltahl in reject intermarriage se ingacn. Mweyen kuhtuh mwet lalos inge som tiac som pacna. Kuht ac liye pacna ke ma akwuck se. Elos se ma lahlmwetmwet emet, Elah se ma kahsruhp emet ke Bible uh. Ac wacngihn sie mwet lahlmwetmwet. Ac wacngihn sie mwet kahsruhp oacna Solomon tuh el uh sifacna el puhtatyang. El puhtatyang nuh ke ohiyac inge. Kom som liye nuh ke nga muh oasr ke ma 1 Tohkohsrah 11 fuhs 1 nuh ke 13. Kuloh ngan riti in kahlwem. Ma na kuht in liye lah elah se ma kahsruhp emet, lahlmwetmwet emet, Solomon el forlah liki God. Solomon el luhngse muhtwacn sac pucspucs. Sahyacn acn se nuhtin tohkohsrah Egypt, el oacyacpac pahyuck sin muhtwacn Hit, ac muhtwacn Moab, Ammon, Edom, ac Sidon. El pahyuck nuh selos, el ne etuh lah Leum God El tuh fahk nuh sin mwet Israel, kowos fah tiacna ahpahyucki nuh sin mwet in muhtuhnfacl sahyac, mweyen mwet ingacn ac ma kuhfuhs kowoslac in alu nuh sin god lalos. Solomon el tuh pahyuck sin muhtwacn fihsrack 700, ac oasr pac muhtwacn kuhlwacnsap 300 kiyacl. 700, 300. Okay, Solomon, mwet se ma lahlmwetmwet emet, mwet se ma kahsruhp emet. Muhtwacn inge elos foroklah liki Leum God. Kuht kuh in tui se inge liye nuh ke akwuck luhk kom ma, ac fin oasr ip se ma sruok kom nuh ke New Covenant se ma ahkkahlwemyeyuck ke Mark 3 fuhs 28, Mark 3 fuhs 28, 29 ahkkahlwemye muh, ma se tiac kuh in nuhnak muhnahs nuh kac. Ma sefanna. Kahs America fahk muh, blaspheming of the Holy Spirit. Kalmac pa kom tiac luhlahlfongi akwuck luhn Leum. But liye mwet se inge, tohkohsrah luhn acn Israel. Fihsrack 700, muhtwacn kuhlwacnsap 300, el som liki akwuck luhn God, ac kahlwem Bible uh sruhmuhn muh God el nuhnak muhnahs nuh sel. Even King David. King David el kosro, el winiyac mwet kuhlwacnsap lal sifacna in kuhpahsr nuh ke muhtwacn kiyacn mwet kuhlwacnsap kuh soldier se lal ingacn. Ma el fohlohk nuh kac, with a contrite heart. Inse muhsahlsahl se ma tuhkuh suk, nga enenuh kom Leum God, nuhnak muhnahs nuh sihk ke ma koluk pa inge ma se ma nga kom in oasr kac ingena. Kuht enenuh kuh in fohlohk nuh ke akwuck luhn God, siyuck nuhnak muhnahs. Altar se inge, sahk sin soko inge ke Nguhn luhn God in ilyak nuh in kuht, kuht in tuh oraclah connection se lasr nuh sesr inge. In other words, we need to reestablish akwuck luhn God in kuht. Na kuht tiac kuh in tuhkuh na nwe ke na kuht forlah auliyak luhlahlfongi ke akwuck luhn God, Nguhn luhn God ilyak nuh in kuht. Pa inge ma se ma enenuh in tuyak emet uh. Regenerated, born again, forlah auliyak, born again. Kuht liye na pwacye seahkostwen luhn tuhlihk nuhtin God inge. Okay, srihpen pahkotwen yohk luhn God, nuhnak muhnahs lal in pacl nuh kwewa, muhtweng mongfihsrwacsr lal, el eis mwet uh. Pa inge srihpac lal, el tuhkuh in molikuhtlac. Na oacna nga ahkkahlwemye inge tamuhlwel, tahmtahel, mwet lasr Kosrae, el uh, we mwet na koluk se. El tuhkuh sruhnga mutulfong, elan tuhkuh etuh kahs luhn God. Oi, tiac ma ahksruhksruhkihnyuck se pa inge. Mwe engan se pa inge. Kom ne nga siyuck sihk Tikin Driscoll. Ac fin nga kuh in nihmnihm ke Thursday nuh ke Sacnri, efuh koflah ngan tuhkuh muhta ngwetacng nuh ke kahs luhn God? Thursday nuh ke Sacnri. Meac sruhsruok uh? Kuh ngan tohllah mani ma God El sensen in fosrngahkihn moul luhk met ah, muhtweng lal uh. Nga som wi mweun, liye tuhlihk na soldier luhk sifacna misac, tuhlihk nga suhpwacr nuh ke misin, tiacna oraclah. Nga fohlohkoh. Mwet Kosrae, nga fohlohkoh, ngan sramsramkihn misac se, moulyak se ma yohk srihpac emet ah. Tiac ninac kiyuhk, tiac pahpah tuhmuhk, uh Jesus Christ. Pa inge misac, moulyak se ma enenuh kuht in sruhmuhn pacl nuh kwewa. Mwet uh in foryang. Pa tuhkuh nuh ke reestablish, pa in intermarry, rejecting akwuck luhn ma sahyac inge, kuht in muhta nuh ke akwuck luhn God. Na kuht ac tuhkuh liye tahfonglac yohk luhn tuhlihk nuhtin God inge apply, oacna nga ahkkahlwemye, sihmlac nuh sin mwet Israel. The principle ma nga kom in apply nuh sihk kom, extract liki ma mwe rit ingacn pa tuhkuh. Ma, kasra 700, muhtwacn kuhlwacnsap 300, oraclah 1,000. In other words, el commit kosro, el som liki akwuck luhn God. Ac Bible uh fahk muh God El nuhnak muhnahs nuh sel. Na pa inge ohiyac se ma nga kom enenuh in fahsr nuh met kac. Ma tiac lwelah siyacng in kahsruh kuh in akiyac mahsrol inmahsrlon mwet muhtahl luhn God ac mwet tiac muhtahl luhn God, pagan. Muhtuhn mwet pagan, kom tiac kuh in tuhkuh intermingle kuh pahyuck, oacna akwuck ma kuht sramsramkihn inge. Na oasr exception se fin kuht som nuh ke puk lal Ruth. Ruth el mwet yac, el mwet pagan se, el ma Moab. Tuh ke srihpen yohklac luhngse lal nuh sin mother-in-law lal, el weluhl fohlohk nuh Jerusalem area, tiac sun mwet se pahngpahng Jesse, tiac elos kwewana oraclah line nuh ke ma descendant ke Jisus el tuhkuh kac. Pa pa inge miracle luhn orekma luhn God in kuht in kahlwem kac lah we might not understand it tuh ma muhtwacn pagan se ingacn fohlohk wi ma weluhl Jesse. Na line soko ma tuhkuh, Jisus el tuhkuh pac ke ingacn Jesse. Tuh kuht in liye lah that's an exception. Efin kuht som nuh ke intermarriage, rejection se ma mwet ke fihl lal Nehemiah ingacn tuhkuh nuh ke ingacn, eltahl completely reject in ma, in reestablish fohlohkohnolos nuh ke akwuck luhn ma God. Na pa nga kom tuhkuh nuh sin mwet Christian uh mihsenge, kuht enenuh kuht in rely on a daily basis, tuhkuh nuh ke akwuck, make sure we are in the presence, in the confinement nuh ke olwelah kuh akwuck luhn God, kuht in tiac tuhfahlah fohlohk nuh ke ma sahyac. Na fin kom tiac read Bible, nga fahk na pwacye, kom compromise tari. Ac fin kom tiac tohllah lwen nuh kwewa in tuhkuh pruhe, read Bible, then something else is running you. Na se, el se koluklacna. John 10:10, Setan. Na yohk srihpac kuht in kahlwem ke ma inge, kuht in kahlwem ke lah reestablishment nuh ke akwuck luhn God uh tuhkuh Nehemiah, mwet inge commit, mwet inge voice sefanna. Ac pa pacna nuh sihk kom mihsenge, kuht enenuh kuht in recommit ma nuh kwewa, pacl nuh kwewa. Na ke nga tuhkuh weluhl Tikin Driscoll, Tikin Michael, tamuhlwel Shirley, ma wi mwet luhlahlfongi wiyacsr nuh kwewa online inge, nuh kacl Kenye Columbus kuh ne Louisiana kuh mwet kwewa inge nuh kwewa ma tuhkuh on a daily basis inge. Sislah koluk ke nga tiac wi ine wos an tuh tuhkuh ahkkweye kuht, pa inge ma inge. Kuht pruhe nuh sin mwet, nuh sin God ke mwet lasr inge tuhkuh nuh ke akwuck se inge. Pa inge ma se ma enenuh in orek ingena. Pa inge commitment se, pa inge ma unity se ma enenuh kuht in oasr ke mwet luhlahlfongi. Kuht in edify, lifting up one another ke Genesis nuh ke Revelation, ke akwuck luhn God. Tuh ma nuh kwewa in fahsr fal nuh ke ma pwacye lal. Na eltahl reject intermarriage, na ma se ahkluo eltahl tuhkuh sifilpac reestablish, restate ke masap lal Moses ac pa ma liyacacng lwen Sabbath. Keeping the Sabbath, tuhkuh ke fuhs 31 a se ingacn. Mwet se fin use mwe mongo kuh kuhtwena ma in kuhkakihn nuh sesr ke lwen Sabbath, kuht, kuh kuhtwena lwen muhtahl sahyac, kuht ac fah tiac moli ma yohrohlos ingacn. Na ac sifilpacna tuhkuh, ma inge ma sihmlac nuh sin tuhlihk nuhtin God inge, tuh ma, there's extract principle, theological principle ma kuht kuh in extract tuhkuh nuh ke New Covenant se inge, kuht ac establish as we go through. Na ingena, lwen Sabbath, oasr ke masap ah. Masap se ma loes emet ke masap 10 ah pa ahkahkosr se ingacn. Nga som nuh ke Exodus 20. Exodus 20 ahkkahlwemye inge. Esamyac lwen Sabbath in ahkmuhtahlye. Lwen ohnkohsr kom in orekma, ac oruh orekma lom nuh kwewa. A lwen se ahkitkohsr Sabbath luhn Leum God. Nik kom oruh kuhtwena orekma. Kom, kuh wen nuhtum, kuh acn nuhtum, kuh mwet mukul kuhlwacnsap lom, kuh mwet muhtwacn kuhlwacnsap lom, kuh kosro nuhtum, kuh mwet sac lom, suc muhta in kalkal lom. Tuh in lwen 6 Leum God El oraclah kuhsrao ac facluh ac meoa ac ma nuh kwewa lac, ac monglac lwen se ahkitkohsr, tuh ohinge Leum God El ahkinsewowoye lwen Sabbath ac ahkmuhtahlye. Old Testament, lwen Sabbath. Meac tuhkuh ahkkahlwemyeyuck ke Sabbath se ke New Testament? Mweyen oasr pac lutlut kikiacp ingena. Oasr lutlut kikiacp ingena ke Sabbath se inge. Na enenuh kuht in tuhkuh nuh ke akwuck ma tuhkuh fohnlah yohrohl Jisus Kraist inge in kahlwem kac. Fin kom liye masap loeloes se met, muhtwacwacack ke fuhs 8 nuh ke fuhs 11 se ma sraclihk masap se met nuh ke masap ahkahkosr wi 5 nuh ke 10 ingacn. Lwen Sabbath se ingacn sraclihk ma luhn God, ma luhn mwet. Vertical relationship, horizontal relationship ingacn tuhkuh ke inmahsrol se ingacn tuh na luhngse kawihl luhn God monglac inmahsrol se ingacn, pa Sabbath se inge. Lwen ahkitkohsr el monglac. Prefigure, ma se ma tuhkuh fohnlah fin sahk sinac. Jisus Kraist el misac, crucified, dead, buried, resurrected on the third day, in use ma monglac se nuh sihk kom. We are Sabbathing not on days, but on the blood of Jesus Christ. Ke moulyak luhn Jisus Kraist. Misac, puhkpuhki, lwen ahktolu el moulyak. Pa inge ma se ma nga kom Sabbathing on. Kahs America fahk muh resting. Kahs Kosrae fahk muh monglac. Jisus sifacna el ahkkahlwemye use enenuh lom nuh yuruk. My yoke is light. Tuhkuh monglac yuruk. Nimet muhta lohng luti kikiacp ma sik inge nuh facluh se inge. Tuhkuh nuh ke Genesis, nuh ke Revelation. Ac ahkkahlwemye na lah Jisus el tuhkuh ahkfohnyelah masap, pa Great Commission se ma, Great Commandment se ma ahkkahlwemye, Matthew 22, fuhs 37 nuh ke 40 ahkkahlwemye ingacn. El ahkfohnyelah ingena, we are Sabbathing, we are resting, kuht monglac ke srihpen ma fohnlah se ma Jisus el oraclah fin sahk sinac ingacn. Na oruh, ac use nuh sihk Lipan, of course, nga tuhkuh alu ke lwen Sacnri, mweyen el resurrected, el moulyak ke first day, pa Sacnri. Pa oruh mwet luhlahlfongi nuh kwewa, local church fin acn San Antonio kuh internationally across the globe, eltahl tuhkuh ke lwen se met Sacnri in ahkfuhlwactye moulyak se ma tuhkuh complete gospel se inge. Pa inge ma se nga masr ke inge. Ingena kuht sramsramkihn yac 100 tukun fohlohk ahktolu from Babylon in tuhkuh reestablish, re-engage elos nuh ke akwuck luhn God. Masap luhn Moses ac pa tuhkuh. Ma tuhkuh nuh ke ma, nga riti, na muhnahs ngan riti in tiac fohsack ma se kuht sramsramkihn inge, in tuhkuh nuh ke masap luhn God, kuh kahs luhn God in ahkkahlwemye. Masap se ma yohk emet, Matthew 22, fuhs 37 nuh ke 40. Ke mwet Pharisee elos lohng lah Jisus el kalye inwaclihn mwet Sadducees, elos fahsrweni ac tuhkweni som nuh yurin Jisus. Ac sie selos suc pihsrlac ke masap el srihke in srihfe Jisus Kraist, Jisus ke sie mwe siyuck. El fahk, Mwet Luti, piac masap se ma yohk emet ke masap uh? Ac Jisus el fahk nuh sel, Kom fah luhngse Leum God lom ke insiom kwewa, ke nguhnum kwewa, ke nuhnkom kwewa. Pa inge masap se ma yohk emet ac yohk srihpac emet. Masap se ahkluo an yohk srihpac oacpacna ma se met an, kom fah luhngse mwet tuhlan lom oacna kom luhngse kom sifacna. Masap nuh kwewa luhn Moses ac mwe luti nuh kwewa luhn mwet pahluh oan ye masap luo inge. Fulfillment of the Ten Commandments tuhkuh ke luhngse kawihl luhn God ma sikyak fin sahkseng nuh sihk kom lah Jisus el moulyak on the first day. Ingena, we don't worship on the seventh day. Oacna kuhtuh mwet lasr Kosrae inge. Eltahl akiyac muh, on the seventh day, kuht alu nuh sin God. Efuh? Mweyen sihmlac ke Old Testament. Kom enenuh kom tuhkuh nuh ke New Testament, nuh ke New Covenant se ma nga kom oasr ke inge. Sabbathing, resting, monglac tuhkuh ke sahkseng misac, moulyak luhn Jisus Kraist. Pa nga kom oasr kac. Tiac sifilpac masap. Oacna Paul el ahkkahlwemye ke ma leta lal ingacn. lah lwen fuhkah Lipan el sulaclah in alu nuh sin God. Paul el ahkkahlwemye, God el etuh insiyom. It's not legalistic no more. It's grace. It's not about religion, it's about relationship. It's not about the law, it's about the grace. Pahkotwen yohk luhn God nuh sihk kom. Tiac sifilpac akwuck lal Jisus el ahkfohnyelah ma nuh kwewa. El muhkwena pa kuh in use resting Sabbath se inge. Mweyen el muhkwena moulyak liki misac, wacngihn mwet sahyac. Kuht monglac inel ke srihpen el kuhtanglah misac ma koluk. We are resting on the Lamb, perfect Lamb, Jesus Christ, our Messiah. Na kuht tuhkuh liye ohiyac ma nuh kwewa ma akwucki tari. Akiyucki kacl Jeremiah sapta 17, fuhs 19 nuh ke 27, suhnakihnyacn lwen Sabbath uh, akwucki ma inge. Of course, eltahl tuhkuh reestablish in the Old Testament, 444 BC. We're talking in the New Testament, 30 to 33 AD. Ma Jisus el tuhkuh oruh ministry lal acnwucki som ah. Gospel se inge tuhkuh sun kuht ke August 21st, 1852. August ke yac inge, ac yac 174. Na kom siyuck sum, oacna Deacon Driscoll el ahkkahlwemye, what, for the last 40 years, kom muhta ke grace, kom muhta ke akwuck, masap ma mwet uh sifacna orwaclah. Kom tuhkuh nuh ke grace ma tuhkuh ke new covenant ke Jesus Christ. And for the next 40 years, we need to have the new start. Oacna commitment ma tuhkuh oreklac ke Nehemiah sapta 10, fuhs 30 nuh ke 39 inge. Eltahl reject intermarriage. Eltahl reestablish Sabbath. Na nga kom kuht tuhkuh etuh lah meac apply to us. Mweyen kuht meac, kuht pa body of Christ. We in the new covenant, olweacng sasuc. Kuht in tiac mix up. Mweyen kuhtuh mwet uh srackna muh elos sahngweng in orekma ke lwen. Alu ke lwen muh, ma sefanna nga oacna in epahsr nuh se pa Jesus Christ. El Leum ke Monday, El Leum ke Tuesday, El Leum ke Wednesday, El Leum ke Thursday, El Leum ke Friday, El Leum ke Saturday, El Leum ke Sacnri, you go again. Kuht kuhpahsryang nuh ke Leum se ingacn ke srihpen kuht mwet luhlahlfongi. So we conquer everything through Jesus Christ. Kuht monglac Sabbath yohrohl ingena. Sifilpac tuhkuh ahkkahlwemye na pwacye lah ohiyac ma tuhkuh akwucki ke lwen se ingacn. Ma in tuhkuh ahkkweye kuht kais sie kuht in kahlwem ke akwuck luhn God. Lah Jisus el tuhkuh fulfill ma nuh kwewa ma ahkkahlwemyeyuck ke ma lwen Sabbath se ingacn. Sifilpac ahkkahlwemye, fin kom som nuh ke commerce kuh buying, selling, orek ke lwen Sabbath ingacn, tiac pacna ma encouragement oasr ke masap. Som nuh ke Ezra sapta 3 fuhs 5 ingacn. Ma inge tuhkuh, eltahl tuhkuh na sifilpac reestablish ma inge, in sifilpac kaingkihn ma se ma eltahl sruokoltahl uh. Elos som liki akwuck luhn God, oruh utucklac elos muhta sruh. Na nga kom, like it or not, kuht sruh nuh ke sinful nature se inge, kuht enenuh in sifilpac isuslac ke Nguhn luhn God. Kuht in kuhpahsr nuh ke principle ma kuht extract inge. Tuhkuh ke intermarriage se ingacn, tuhkuh nuh ke lwen Sabbath se ingacn. Na kuht tuhkuh nuh ke ip tok ingacn. Ma, arlac yohk ma kuht kuh in fahk ke lwen Sabbath se ingacn tuh kuht ac fahsr nuh met nuh ke fuhs 32. Pa tuhkuh nuh ke ip srihsrihk se, sisahkluk, ip srihsrihk ahktolu se ingacn. Kahsruh nuh ke tempuhl. Ip srihsrihk se met ah pa ma rejecting the intermarriage se ingacn. Ahkluo, reestablish ma Sabbath se ingacn. Na ahktolu se inge kuht ac tuhkuh nuh ke mwe kahsruh. Kahsruh nuh ke tempuhl, supporting the temple, tuhkuh Ke fuhs 32 nuh ke 27, pa inge ma ip na luhlahp se ma enenuh kuht in taun sropo yohk ke ohiyac inge kuht in liye na pwacye lah meac selos kahsruh ke tempuhl, mukwikwi in kahsruh tempuhl luhn God. Na key text se ma nga kom riti pa inge ah, kuht pa meac, kuht pa lohm ma God El oasr. Kuht pa tempuhl mihsenge. Na ma nuh kwewa ma kuht liye physically being done in Nehemiah's time inge, ac kuht extract in a spiritual sense nuh ke moul in nguhn se, fwackyuck ke Rom sapta 6 ma moul in nguhn uh pa moul. El tuhkuh nuh sihk kom kuht in arlac kuhpahsri kuht nuh ke ohiyac ma ituckyang elos follow ingacn nuh ke tempuhl se lasr mihsenge ma God luhn God oan in kuht inge. El tuhkuh fuhs 32 ahkkahlwemye inge. Ke yac nuh kwewa kais sie sesr fah sang sie tahfuh alkosr in sie ounce ke silver in kahsruh moli mwe enenuh luhn tempuhl. Pa ingacn recommitment, pa ingacn restatement se ma sifilpac tuhkuh ke masap an, eltahl sifilpac olwack. Ma se ingacn ma ke yac nuh kwewa kais sie sesr fah sang sie tahfuh alkosr in sie ounce ke silver in kahsruh moli mwe enenuh luhn tempuhl. So, kuht tuhkuh, kuht liye na pwacye ma tuhkuh ahkyohkye luhn masap ingacn, elos tuhkuh sifilpac sruhmuhn mwe sang in ahkyohkye, in ahkfahsrye functions luhn ma tempuhl. Na, fuhs se inge tahkuhnlah ma enenuh mwet uh in insese, ma mwet uh insese lah in oruh nuh ke liyacng kuh upkeep luhn tempuhl. Ac ma orek in pacl nuh kwewa, ongoing operations. Fuhs se inge pa muhtwacwacack tahkuhnlah ma enenuh mwet uh in oruh ke elos puhsra sefanna, inseselac sefanna in tuhkuh ukwe masap lal Moses. Na ma se met pa inge, sie tahfuh alkosr ke ounce in silver. In other words, ac tax-iyuck mwet Israel inge. Tax ingacn ituckyang kahsruh akwuck kuh ongoing operation ke tempuhl. Na ac tuhkuh nuh ke math se orek ke sie tahfuh alkosr inge, sie, tuhkuh fahk muh 1 shekel pa 1 silver coin, suc pound oasr ke 3 of 8 ke ounce se. Na kuht tuhkuh oacna ma Standard Lesson Commentary ahkuhtweyac nuh sesr nuh ke commentary inge ahkkahlwemye lah 3/8 ounce el oacpacna, ac fin kuht som liye nuh ke ma sahp nuh ke pacl mihsenge uh, tala 25 nuh ke ounce se ke silver, ac tuhkuh nuh ke tuh na sie tahfuh tolu ke shekel se oasr ke tala 5. Math ingacn in tuhkuh ahkkahlwemye lah ma nuh kwewa ma utuckuh nuh ke tempuhl ingacn, mwet nuh kwewa Israel ingacn ac tax-iyuck sahyacn sruf se ma tiacna oasr ke wacwac se lalos ingacn, sel Levites, mweyen elos muhta nuh ke ohiyac ingacn. Tuh tuhkuh pac sramsramkihnyuck lah ac oasr pac mwe sang ma Levites enenuh in oruh pacna in sang kahsruh. Ne lah wacngihn inheritance lalos nuh ke land kuh nuh ke ohiyac ingacn, enenuh in oasr pacna mwe sang in sang ahkyohkye kuh ahkfahsrye ma sang ma elos oruh nuh ke ingacn, nuh ke mukwikwi luhn God uh. Na kuht ac tuhkuh ahkuhtweyac nohfohn na akwuck ma ituckyang mwet Israel ingacn in follow, use mwe sang ingacn in upkeep nuh ke ma tempuhl, sifilpac in oruh kahsruh lalos nuh ke ma ongoing operations ke tempuhl ingacn. Kuht ac apply principles ingacn tuh na ac flip nuh ke new covenant se inge. Now, keep that in your mind ingena. Keep that thought in your mind. Lah in the new covenant, ma nuh kwewa ac flip nuh ke mwe sang ma ahkkahlwemyeyuck ke fuhs 32 nuh ke 39 inge, kuh 37 inge. Na, oacna ahkkahlwemyeyuck piacng ah, sahp tala 25 nuh ke ounce se ke silver, ac sie tahfuh tolu ke shekel se ac oasr ke tala 5. Na kain in ekyek inge, koflah in sun pac mweyen kain in pound puhkantwen, kain in ohiyac puhkantwen, the bottom line up front, mwet ma liyacng ohiyac inge nuh ke moul inge, nuh ke in tuhkuh ituckyang nuh, mwet na sollah luhlahlfongi uh. Transparency. Tuh ma kahlwem kac uh lah Nehemiah el som sifilpac fohlohk nuh Babylon, na sifilpac fohlohk tuh konwacack tuh na mwet el akiyac in liyacacng mukwikwi luhn tempuhl ingacn, eltahl pihsrena ma ingacn. Na eltahl usack pac mwet sahyac ingacn, usack tuhkuh nuh ke infuckihl kuh acn ma eltahl liyacacng mwe sang ingacn in tempuhl ingacn. Tuh ahkfohkfohkyelah kuhlwacnsap ingacn pac. Tuh kuht in liye lah mwet na sulaclah pa tuhkuh in whacklah ohiyac inge. Ma kuht ac fahk fuhkah, fluctuate kuhtuh molo inge. Oruh koflah in sun na pwacye srihkasrak se ma tuhkuh nuh ke, lah silver ekahsr nuh ke, ma shekel ekahsr ma tuh. Bottom line up front uh pa, mwet uh nuh kwewa inseselac in use mwe sang, tacksiyuck mwet nuh kwewa in kahsruh operation ma enenuh in ahkfahsryeyuck ke tempuhl uh. Pa inge petsac luhlahp se inge. Elos recommit, elos puhsra sefanna. Na elos tiac tuhkuh orekmakihn akwuck luhn mwet uh, eltahl som nuh ke ma Exodus. Ne yohrohl Moses, masap lal Moses ma ituckyang. Masap ma ituckyang nuh sin mwet mahtuh lalos. Nga esam, fihl sasuc se pa tuhkuh inge. Na oruh, ac fin kuht liye sihm lal Nehemiah inge, el oacna elan repeat ma mahtuh, mweyen fihl sasuc se pa inge ma isuslac Babylon tuhkuh. Yac 100 kuhtuh se pa sramsramkihn inge. Na oruh enenuh in sifilpac restate ma inge ma sramsramkihnyuck ke yohrohl Moses nuh sin fihl sasuc se inge. Na tuhkuh liye nuh ke ma kuhtuh pac ma ahkkahlwemyeyuck ingacn. Wacngihn pacna, kuht ac fahk muh ma, wacngihn silver orekmakihnyuck ke srihpen tiac sekoyuck in pacl lal Solomon. Sahp sie ma enenuh kuht in compare nuh ke rate mihsenge inge pa, ma, el sahp nuh ke rate ma kuht kahlwem nuh ke mani mihsenge, oasr pacna, oacna nga ahkkahlwemye, wacngihn na pwacye set price se ma tuhkuh oacna in use ma na kahlwem se nuh ke ma silver 3/8 se inge nuh ke tala 25 kuh, kom ac turn fuhkah nuh ke mani ma kuht orekmakihn mihsenge inge. Oacna nga ahkkahlwemye, in a general sense, mwet nuh kwewa ac moli. Mwet nuh kwewa ac sang mwe moul se nuh ke tempuhl se inge in kahsruh orekma luhn God. Na, ac fin kuht tuhkuh liye pac ma concept kuh ahkfahsryeyacn temple tax, kuht kuh in fohlohklac nuh ke Exodus sapta 30, fuhs 1 nuh ke, sapta 30, fuhs 10, 16, kuht tuhkuh nuh ke Matthew 17, fuhs 24, 7. Fuhs 24 nuh ke 27. Ma ahkkahlwemyeyuck lah ma sie pacl ah Jisus el, ke Jisus ac mwet tuhma lutlut tuhkuh in nuh Capernaum, mwet eseni tax luhn tempuhl elos tuhkuh nuh yohrohl Peter siyuck, kuh mwet luti lom el wi moli tax luhn tempuhl uh? Ac Peter el fahk, Ao. Ke Peter el ilyak nuh in lohm uh, Jisus el kahslah met ah fahk, Simon, meac kom nuhnkuh? Suc moli tax ac mwet tahk ma sahyacn nuh sin tohkohsrah luhn facluh? Yac mwet na in acn se, kuh mwet sac uh? Ac Peter el fahk, Mwet sac uh. Na Jisus el fahk, Fin ohingacn, kahlwem lah mwet in acn se ingacn tiacna moli. Tuhsruhktuh kuht tiac luhngse ahktoasrye mwet inge. Ke ma inge kom som nuh in luhluh ac sislah soko ah an, ahmuhkwack ik soko ma kom ahsack ke met an, ac kom ac fah konwacack ipin silver se in oacluhl ma fal in molwelah tax luhk kom nuh in tempuhl uh. Uslah sang ahkfalyelah. Na fin kuht liye ohiyac ingacn nuh ke divine ma appointment ingacn, el by the minute el suhpwacl Peter elan som tohllah ah soko ingacn, ahsack ik soko ingacn, ac oasr silver, pa ingacn ma sang moli tax lal. In kahlwem kac lah Jesus in control. In human flesh, el tuhkuh el control pac ma nuh kwewa ma ahkfahsryeyuck sel ingacn. El tuhkuh inkuhsrao me in ahkkahlwemye lah el ne God sifacna, el ahkos pacna ma ituckyang nuh ke tempuhl se ingacn. Mweyen el etuh lah tempuhl uh acn in pruhe, acn in ahkfuhlwact nuh sin God lal. New Testament, kena Jisus el srackna oasr ke pacl se ingacn. Ke el som, sokwack som nuh inkuhsrao ah, oacna ma ahkkahlwemye kuh, tilac tempuhl ma akwucki luhn mwet, ma mwet uh oraclah, tempuhl ma God El oraclah. Na God El orekomlac, oreyuclac. In other words, kuht pa tempuhl se ma enenuh kuht in liye ohiyac ma tuhkuh nuh ke ma mwe sang ma ahkkahlwemyeyuck ke Nehemiah kuh nuh ke akwuck luhn God ma El sang nuh sel Moses ingacn nuh ke tax ingacn, akwucki ma insese luhn mwet ingacn. Kuht ac tuhkuh forok nuh sesr fuhkah nuh ke ohiyac ma nga kom enenuh in sang kahsruh orekma luhn church mihsenge in fahkwelihk kuh ahkyohkye ma fahsrwelihk luhn fahkwack luhn wosasuc se inge. Meac kom nuhnkuh? Lah pa kahsruhmuhnyacn ac fin oasr enenuh luhn church in akiyac plwacn lalos nuh ke financing, giving. Nga fahk na pwacye lah pacl nuh kwewa kuht tuhkuh pacna fahk ke announcement muh kuht enenuh mani. Nga muhta Kosrae yac 5, nga etuh ma nga fahk. Ma announcement ma orek inge siyuck kahsruh sin mwet uh in use nuh ke muhsah ma orek ke kais sie mura kuh kais sie church lasr. Nga oasr inge tuhkuh pacna in pacl nuh kwewa kom ac lohng nuh ke announcement luhn mwet. Nga muhta yac 5 we, nga etuh na pwacye lah ma nga sramsramkihn. Tuh fin kom tuhkuh liye na pwacye ohiyac se ma nuh ke gift se ma Jisus Kraist El sang nohfohn na moul lal uh fin sahk se inge, ac pa ingacn acn se ma kom ac liye na kom ac, oh man, pacl luhk uh ma luhn God, ma nuh kwewa luhk uh ma luhn God, ma El use in the first place. With that attitude, kom liye ac oasr pacna ma ac tiac sruok kom konange kuh, pacl uh ma lom, ma nuh kwewa luhk inge ma kom use, ma nuh sum, ma nuh kwewa ma oasr sum kuh ma nuh ke tohkohsrah in building lom uh, kain ma inge tuhkuh, kom ac liye na pwacye gift se ma tuhkuh, mwe sang se ma tuhkuh, ac fin sahk se nuh ke Wen Nahtuhl, Jisus Kraist. Ma suhpwacllah Peter elan som ahsahkihk soko use silver elan sang moli tax lal uh, ac tuhkuh nuh sihk kom tuh na, ac fin pwacye na pwacye kuht oasr ke ohiyac se inge, kom liye, ac sesahlah mwet uh in ngihsre. Mweyen kom ac tuhkuh na, it's automatically used, kom sang in etuh in sang kahsruh akwuck ma kom etuh muh sang kahsruh na pwacye mwet kuhlwacnsap luhn God in sang kahsruh fahkwack luhn ma gospel se inge. Na kuht liye arlac, eltahl akiyac, taxiyucki mwet nuh kwewa ke Nehemiah. Tuh nuh sihk kom, ac tuhkuh tuh na pa Paul el ahkkahlwemye inge, God El liye insiyacn mwet uh. Engan lom in sang uh pa ahkinsewowoye God emet. Tiac ma kom ac som orek lah sie tahfuh tolu kuh yac, muh insiom, what's in your heart. Pa inge bottom line tuhkuh ma principles ma tuhkuh apply nuh sihk kom nuh ke New Covenant se inge. Muhtwacn suhkahsruhp se ahkkahlwemye, nga muhlkuhnlah passage se tuh ahkkahlwemye lah silver luo, penny luo, kuh sensrah luo kuh ekahsr se. Pa ingacn ma lal nuh kwewa. El som sang nohfohn. Ahkkahlwemye mwet kahsruhp inge, ma luhlah lalos ah pa eltahl som, luo ah pa eltahl som sang, mwe sangkihn. Na kuht etuh ahkuhtweyac first fruit, mwe sang pac inge. Kuht picture sruhluh ingena lah pacl se inge mwet nuh kwewa insese lah ac taxiyuck mwet uh, mwet nuh kwewa moli fee se inge. Na nga kom mihsenge, foundation se ma nga kom enenuh in establish kuht in liye lah ekahsr se kuht ac sang uh, insiom in enganlah Jisus El tuhkuh misac moulyak came as a gift. As a gift. Na ma se sang sruok kom kom sang pacl lom uh nohfohn sin God. Mwe kahsruhp lom uh in sang ahkyohkye tohkohsrahi lal fin facluh se. Ma sang sruok kom uh. Orekma lal Setan muhkwena pa sang sruok kom. Wacngihn ma sahyac. Kuht enenuh na pwacye kuh in liye fuhs se ma kuht riti ingena lah Jisus sifacna el divinely suhpuh mwet kuhlwacnsap se lal ingacn som se mani in tax se ingacn. Nuh sihk kom mihsenge, ac fin kuht liye ohiyac ma short luhn announcement se ma nga ahkkahlwemye inge tuh na, kalmac, kuht tiacna liye mwe sang se fin sahk se inge. Efuh in pacl nuh kwewa kuht nguhsr mani? Efuh oacna in oasr project lasr pacl nuh kwewa in church uh, kuht fototolac? Ac arlac kahlwem, mweyen wacngihn engan lasr. Kuht liye akwuck mukwikwi luhn mwet uh, mwet kol liyacacng mani ingena kuht, ac pa pac inge kuhtuh ohiyac inge. Mwet liyacacng mani ke pacl lal Nehemiah inge, elos muhta ke oruh wo sahflahiyac, eltahl fohlohklac sifilpac ahkkolukye. Na oruh el enenuh elan sifilpac fohlohklac sifilpac reestablish. Na oruh kuht enenuh kain mwet kol se Nehemiah inge ma stay on top of things, ma control ma nuh kwewa in that vicinity, ma nuh kwewa ma utuckuh, mwe sang nuh kwewa ma tuhkuh in kahsruh akwuck luhn God in tempuhl. In lohm nuknuk ingacn in maintainiyucki, transparent, in controliyucki. Mweyen fin kom liye, kom ac lohng na pwacye akwuck koluk ma kuht kuh in lohng ke mani in church lasr sifacna inge. Pihsreyuck, piac ma ingacn wacngihnlac, na meac orek uh? Oacna in wacngihn pacna ma orek nuh sin mwet ma oraclah inge. It's become part of the norm. Acn se tala 20. Kuh fuhkah tala na 20? Fin sacn srahsrah se fin wacngihnlac ke funds luhn church, ma na elyah se pa ingacn. Na kuht tuhkuh liye taxation luhn, engan luhn mwet inge in sang, ac tuhkuh pacna nuh ke new covenant nuh sihk kom kuht in arlac steward ma luhn God. Moul lasr uh el use, pacl lasr uh el use, physical fitness lasr uh el use, ohiyac nuh kwewa, acn in mutul lasr, acn in kahsruhsr, mwe kahsruhsr nahtuhsr, mani lasr, mwe insewowo inge el use. Ma nuh kwewa enenuh kuht in steward in fohlohkihn nuh ke akwuck pwacye lal muhkwena in tempuhl lal. Fuhs 33 ahkkahlwemye inge. Na pa inge ma kuht fah sang in orekmakihnyuck ke pacl in alu ke tempuhl. Bret muhtahl, mwe kihsac, wheat ke lwen nuh kwewa, kosro nuh ke mwe kihsac firir ke kais sie lwen, mwe sang muhtahl luhn lwen Sabbath, ac kuhfa luhn mahlwem sasuc, lwen fuhlwact sahyac, oacyacpac mwe sang muhtahl sahyac, mwe sang in sislah ma koluk luhn mwet Israel, ac kuhtwena ma ac enenweyuck nuh ke tempuhl. Oacna nga ahkkahlwemye pa inge, oacna in na kalweniyuck na ohiyac inge, mweyen pa inge fihl sasuc se pa tuhkuh weluhl Nehemiah fohlohkihn muhsahyack ma pot se inge. Na restatement, sifilpac recommit se inge in ahkfahsryeyuck in ahkkahlwemye, emphasize, repeat, related nuh ke ohiyac ma elos in muhta ke akwuck luhn God. Elos in kuhlalosyak liki in tiac compromise nuh ke akwuck kuh facsin ma in siskaclos ingacn. Mwet luhn God. Identity elos in remain, tiac som liki akwuck luhn God. Fuhs se inge tahkuhnlah ma sisilac in moli ma orek in tempuhl. In other words, outgoing spending ma tuhkuh nuh ke akwuck luhn ma operation nuh ke tempuhl. Nuh ke muhtuhn mwet mihsenge uh, sahp liye muh arulacna kalweniyuck puhslah tari, tuhsruhktuh kuht enenuh in sruokyac framework kuh tahkihnyacn framework ma tuhkuh ke Nehemiah el fohlohk nuh ke tempuhl ahkluo muhsahyack ke yac 70 met ah. Ke pacl lal Nehemiah, tempuhl ahkluo muhsahyucklac tari yac 70 met ah, ke 516 BC. Oruh fihl se kuh generation se som tari off the scene, elos suc ukwe enenuh instruction, suc ukwe enenuh instruction inge, ke ma inge mwe ahkacsmakihnye inge. Pa inge ma se nga ahkkahlwemye piacng ah. Generation sasuc pa tuhkuh inge oruh sihmlac ma inge, Nehemiah el sifilpac sihmihs in ahkacsmakihnye fihl sasuc se inge. Na oruh sihmlac ke commentary fahk muh, bread inge tuhkuh ke Leviticus sapta 24 fuhs 6. Fuhs se ma nga riti ma fahk muh, alu ke tempuhl, bread muhtahl, mwe kihsac wheat ke lwen nuh kwewa, kosro nuh ke mwe kihsac firir ke kais sie lwen, mwe sang muhtahl luhn lwen Sabbath, ac kuhfa luhn mahlwem sasuc, ac lwen fuhlwact sahyac, oacyacpac mwe sang muhtahl sahyac, mwe sang in sislah ma koluk luhn mwet Israel, ac kuhtwena ma ac enenweyuck pac nuh ke tempuhl. Sihmlac ma inge outline-yucki ke ma Standard Lesson Commentary in ahkkahlwemye, oacna in mwe chronological ma framework se in sang remind-i fihl sasuc se inge. Na oruh tuhkuh tahklac ma bread, kom som sokwack ke masap, Leviticus sapta 24 fuhs 6. Regular offerings nuh kwewa ingacn kom kuh in som sokwack ke Leviticus sapta 1 fuhs 2, kuh Wackyuck 28 fuhs 8. Sabbath, kom som kuh in sokwack Wackyuck 28 fuhs 9 nuh ke 10. Deuteronomy 5:12-25. In other words, sihmlac tari masap nuh ke ohiyac inge nuh kwewa. All they have to do is go back to it. Remind the new generation. Pa inge ma sang kuhlas komtaclyak, identify kowos liki muhtuhnfacl sahyac inge in distinct group, likina ohiyacn mwet sis kowos ingacn. Sifilpac som nuh ke appointed festivals ingacn tuhkuh ke Leviticus 23, kuh Wackyuck 28. Sin offerings ingacn ahkkahlwemyeyuck pac ke Leviticus 4 fuhs 1 nuh ke sapta 5 fuhs 13. Ma inge nuh kwewa akwucki elos som in sifilpac restate masap inge, elos in ma maintain ma relationship, maintain ma spiritual relationship lalos nuh sin God. And at the same time, elos muhsahi ma pot kuh se ingacn. Fuhs 34, na muhnahs kuht ac na tari, wi kuht, kuht ac na tari. Kuht mwet uh, ac mwet tol, ac mwet Levi ac fah susfa ke kais sie yac in fahkwack sucu suc sruhk ke tong in isik mwe kihsac nuh sin Leum God lasr, fal nuh ke akwuck luhn masap. Na kuht liye lah mwe sang ingacn nohfohn na tuhkuh nuh ke ma ohiyac nuh kwewa ma akwucki ingacn, ac tuhkuh pacna na puhlohn na ma yohk srihpac se pa tuhkuh pacna ingacn. Kuht muhta pihlesruh tong ma inge na tuhkuh pac ahkkahlwemye lah e se ke lang inge, it is a continuous burn. E se ingacn enenuh in tiac kunlac. Kuht tuhkuh ahkkahlwemye ke Leviticus 6 fuhs 12, 13, ahkkahlwemye lah e nuh kwewa, e nuh ke mwe lang uh, kuh sanctuary luhn Leum, tiac kuh in kunlac. E ma oan fin lang uh ac fah karihngihnyuck in firir na, ac tiac sifilfillac in kunlac. Lututacng nuh kwewa mwet tol el ac fah fihliyac e tong fac, ac akiyac mwe kihsac firir nuh fac, ac esuhkack iris ke mwe kihsac in ahkinsewowoye. E fin lang uh ac fah taruhnyuck in firir pacl nuh kwewa ac tiac filfillac in kunlac. Ohiyac se inge oruh enenuh in arulacna puhkantwen e tong. Moul e tong uh oruh oreklac share responsibility se. Mwet nuh kwewa, puhsra nuh kwewa, tuhkuh in karihngihn akwuck luhn tempuhl uh. Elos inseselac in ahkfahsrye ma luhn God, muhta nuh ke akwuck luhn God. Oruh ma tuhkuh ke inge, eltahl orekmakihn ohiyac ma orekmakihnyuck susfa. Susfa, eltahl susfa, liyelah suc sucu se ma tuhkuh kahsruh pac ohiyac ingacn. Na oruh, ma, e fin lang uh puhkantwen, enenuh in oasr e tong ke lang uh, mweyen moul in e tong uh yohk, oruh utuckuh in mwet nuh kwewa in puhlakihn pac. Tuh ohiyac se ma tuhkuh suk lah se karihngihn e tong ingacn pa tuhkuh nuh ke casting lot se inge. Casting lot se inge yohk srihpac nuh ke akwuck lalos uh. Mweyen elos sang muh pacl se eltahl cast lots inge, God pa oruh sol inge. God pa orwaclah sulaclah inge. Na kuht ac som liye pac nuh ke Joshua 18 fuhs 6 nuh ke 10, ma wi pac 1 Chronicle 25:8 ahkkahlwemye lah lots inge, elos luhlahlfongi lah pacl se eltahl cast lots inge, God pa sule ma inge. Na tuhkuh pac nuh ke ma Orekma sapta 1 fuhs 26 kuh Luke sapta 1 fuhs 8 nuh ke 10. Wuhlweacng Sasuc elos orekmakihn pac in sulaclah mwet. Ma kuht liye nuh ke Orekma 1 fuhs 26 ahkkahlwemye mwet se ma elos enenuh in faisack, el oruh cast lot se inge sollac pac mwet se ingacn. Mweyen eltahl luhlahlfongi muh God pa el sule. Na srihke nuhnkuh practice-el nuh ke moul luhk kom mihsenge. In ohiyac fuhkah fin oasr, kom in siyuck in oasr casting lots orek in church, decision ma orek in church mihsenge, kuht kuh in oruh ohiyac se ingacn. Mweyen nga luhlahlfongi mwet luhn God inge nuh ke New Covenant, nuh ke Orekma sapta 1 fuhs 26 kuh Luke sapta 1 fuhs 8 nuh ke 10. Mwet ingacn fihliyac luhlahlfongi lalos muh God is involved ke casting lots ingacn. Na pwacye tuhkuh ahkyohkye nuh ke puhsra se ma kuht lohng ke mwe ahkuhtweyac se met an, mwet ingacn insese. Eltahl ma sefanna. Lah suc sollac casting lots ingacn, eltahl ahkolah pac tari nuh kac. Na ac tuhkuh nuh sihk kom mihsenge nuh ke orekma, oacna nga ahkkahlwemye, nga extract principle ingacn tuhkuh in apply nuh sihk kom sifacna tuh na, ac fin pwacye kuht isusyang nuh ke nguhn sefanna, sol fuhkah, kahs fuhkah, kuht kuh in orekmakihn casting lots inge ke sol kuh orekma ma kuht oruh ke church lasr uh mihsenge inge. Etong se inge enenuh in fihrihr na fihrihr. Ac fin kom tuhkuh nuh ke New Covenant se inge tuh na, e se inge enenuh in fihrihr na fihrihr. Pa insiom ingacn. Nguhn luhn God. Enenuh in fihrihr na fihrihr. Lahm se inge enenuh in kahlwem, tolak nuh insiom. E se ingacn Nguhn luhn God enenuh in sesseslah in kom. Fihrihr na in pacl nuh kwewa. Tiac kuh in kunlac. Oruh mwet tol ingacn, mwet ingacn enenuh in, ma se ingacn tiac kuh in kunlac, mweyen pa ingacn ma se ma tuhkuh send up burnt offering, ma aroma se ma kweng nuh sin God. Na oacna nga ahkkahlwemye, akwuck luhn mwet ma, nuh ke mwe sang kuh offerings lalos ingacn, ac tuhkuh refer siyucki nuh ke New Testament se ma nga kom tuhkuh nuh ke inge. Kuht ac ahkuhtweyac ma se na kuht kaliyac. Tuh kuht in liye foundation nuh ke offering ke fahko se met oasr ke Exodus 13 fuhs 1. Ma inge kom kuh in sifilpac use kuh Oekyuck sapta 17 fuhs 12 nuh ke 13. Nuhnak se inge, nuh ke fuhs 35 se inge ahkkahlwemye inge. In kais sie yac kuht fah us nuh ke tempuhl sie mwe kihsac ke fahko se met ke imac lasr oacyacpac ke fokun sahk se mwesrlah emet ulun sahk sunacsr. Na ma se ingacn tuhkuh foundation nuh ke offering ke fahko se met ingacn tuhkuh ke Exodus 33 fuhs 1 oacna nga ahkkahlwemye. Wi Exodus 22 fuhs 29, wi Exodus 25 fuhs 19. Foundation se ingacn, akwuck se ingacn tuhkuh pac nuh ke akwuck lal Moses. Sifilpac petsac luhlahp se ma, eltahl recommit, eltahl tuhkuh puhsra sefanna, ingena eltahl restate masap. Ma se met ah, eltahl reject intermarriage. Ahkluo, eltahl keep lwen Sabbath. Ahktolu, eltahl tuhkuh nuh ke mwe sang in kahsruh operation, ongoing operation ke tempuhl. Na kuht tuhkuh liye nuh ke silver, kuht tuhkuh liye nuh ke bread, kuht tuhkuh liye nuh ke ohiyac nuh kwewa ingacn. Ingena kuht tuhkuh nuh ke mwe kihsac kuh mwe fokun sahk se met in utuckuh nuh ke tempuhl. Na akwuck ingacn tuhkuh ma sifilpac na fohlohk nuh ke masap lal Moses, Exodus 13, Exodus 22, Exodus 25, ac Oekyuck 17. Nuhnak se inge pa pacl in kosrani muhtwacwacack, the very first harvest som nuh yurin God nuh ke support luhn tempuhl uh. Pa inge akwuck se inge. Sang fahko se met ahkkahlwemye luhlahlfongi nuh sin God lah fahko luhlah kwewa fal in kahsruh moul luhn mwet luhlah. Kom use first ma fahko se met ingacn nuh sin God, luhlahlfongi ma luhlah ingacn kuh in sustain moul luhn mwet luhlah ingacn. It's all about faith. Ahkfuhlwactye God, use ma se, mwe sang, mwe kihsac se met ingacn nuh sel, harvest se met ingacn nuh sel. Mwet Israel inge akihlen lwen in ahkfuhlwact se lalos pahngpahng lwen in fahko se met, oacyacpac Festival of Weeks, kuh Festival of Harvest, ac Pentecost, oasr ke Exodus 34, 22. Ma karihngihn kuhfwen kosrani pacl kom ac oruh kosrani se met ke wheat. Ac karihngihn an kuhfa in iwen ahktucktuck ke sahflahiyacn pacl in kosrani, ke kowos tuhkweni fokihn sahk sunowos. Nga fahk lah there's a lot of information here. The point se ma enenuh kuht in establish inge pa, elos tiacna orekmakihn akwuck luhn mwet, eltahl fohlohklac sifilpac restate masap luhn Moses. Pa inge in this general idea. Na nga kuh in tun se inge riti ma nuh kwewa, sahp kom etuh connect pacna nuh kac. When I'm telling you, it took me all night to really come through this, verse by verse, according to the, ma, Standard Lesson Commentary, oasr pacna oasr ohiyac ma nga som na kahlwem pac kac. And I'm pretty sure I spent all night coming to this. In the general sense, knowledge ma enenuh kuht in eis uh pa, ma, elos fohlohklac nuh ke akwuck lal Moses, which God gave Moses. Elos in muhta nuh ke karihngihnyuck luhn God. Na principles ma tuhkuh nuh sihk kom nuh ke, ma, first fruit kuh nuh ke, ma, harvest se met ingacn, e tuhkuh tuh na Jesus pa oruh kuht kuh in kihsackihn kuht mwe keng se nuh sin God. Ke kuht liye akihlen ma inge, akwuck kuh ma kahs Hebrew se fahk muh moadim. Moadim nuh ke kahs America pa appointed times. Na God El akiyac festivals, akiyac feast inge. Mwet Lal inge in tuhkuh ahkfuhlwactye appointed times, El akiyac pacl El sulaclah inge. Mahlwem sasuc, lwen ahk-14, kom uniyac kain ma ingacn. Kom enenuh kom som liye akwuck ma God El akiyac ingacn ke masap lal Moses ingacn. Tuh El akiyac tuhlihk nuhtin God ingacn in fohlohk pacl nuh kwewa nuh Jerusalem in ahkfuhlwactyacl in tiac muhlkuhnlah ma orekma Lal, kuh orekma El oruh usaclosme liki acn Egypt, liki ac masap Mount Sinai tuhkuh som nuh ke sruh, utucklac sruh tolu ingacn, exile tolu ingacn, fohlohkihnyuckme fohlohk tolu ingacn, fohlohk ahktolu se pa sramsramkihn, tuhkuh tuh na mwet kol lalos ingacn, Nehemiah wi mwet sahyac ingacn, elos fohlohkihn mwet lalos ingacn nuh ke akwuck luhn God muhkwena. Tiac akwuck luhn Persia, muhtuhnfacl se ma karihngihn acn se ingacn ke pacl se ingacn. Elos fohlohk na nuh ke akwuck luhn God. Na oruh nga muh kahlwem kac lah oasr kuhfa ma God El ahkolah pac kuh sulaclah mwet ingacn nohfohn na in tuhkuh, yohk na mwet mukul luhn mwet Jews ingacn in fohlohk nuh Jerusalem in ma ahkacsmakihnyelos ke orekma luhn God nuh selos ke pacl na loeloes. Na nga muh sie kuhfa emet ingacn pa ma ahluhkwelah se ingacn, Feast of Passover se ingacn, wi kuhpahsryang pacna nuh ke unleavened bread se ingacn, na Feast of Pentecost, na Feast of Tabernacle. Kuhfa tolu ingacn nohfohn na fohlohkihnyuck mwet mukul nuh kwewa, if you have Jewish, kom mwet Jew se na kom fohlohk nuh ma Jerusalem in oruh ahkfuhlwact lom nuh sin God. Na akwuck ingacn enenuh ahkfahsryeyuck pacl nuh kwewa. Na fin kuht liye nuh ke moul luhk kom as Christian, srihke nuhnkuh, akwuck ingacn akwucki in tempuhl ah, lamb se ingacn kuh e se ingacn fihrihr na lwen nuh kwewa kihsac ingacn in ahkfahsryeyuck. Na emet nuh sihk kom mihsenge, srihke nuhnkuh, kuht pa tempuhl uh. Kuht pa tempuhl uh. Na meac kuht establish in ahkacsmakihnye kuht ke mwe sang se fin sahk se na nuh sihk kom as Christian. Ma inge kuht in karihngihn pac. Tuh e se ma ahkkahlwemye ma enenuh in tikunlac ingacn, mwe keng kuh mwe offerings ingacn, burnt offerings ingacn in ahkfahsryeyuck na lututacng ekuh pacl nuh kwewa. Piac nuh sihk kom mihsenge. Pa tuhkuh tuh na Jesus Christ pacna, pa nga ahkkahlwemye pac inge. Jesus Christ el refer sie fulfill ma nuh kwewa ma tuhkuh ke mwe sang kuh kunohkohn ma elos oruh fin tempuhl ingacn lah Jesus el tuhkuh, kuhpahsr se ma nga kom enenuh in establish met uh kuht in forlah aolek luhlahlfongi lah Jesus el misac ke ma koluk lasr. Jesus el ilyak nuh in kuht kais sie ke nguhn lal. Na pa ingacn worship ingacn fah muhtwacwacack. Kuht fah kuh in offer burnt offering nuh sin God. Kuht etuh sweet aroma se nuh sin God. Mweyen Jisus el misac, kuht ingena ke kuht ascended som nuh inkuhsrao, ke pruhe lasr, ke on lasr, God Pahpah El muhta insewowokihn mweyen Jisus el sitting at his right hand, mwet iwe se lasr. Kuht pruhe ahkfuhlwactyacl inse inge el intercede. Mwe keng se nuh sel. Lah liye, mwet se ma tuh pihsrapasr, kosro, mwet se ma tuh muhta ke akwuck lal sifacna. Pa inge. Ac ingena el tuhkuh ke srihpen pahkotwen yohk luhn God, Jisus Kraist el ekuhllah oacna in sweet burnt offering, sweet aroma se go through Jisus Kraist in som nuh yurin Pahpah God. Mwe insewowo se nuh sel. Nga oasr Texas, San Antonio. It's, kom yac lah tui Texas Steakhouse. Kom tu na kom kuh in ngusrokwack fohlohk se. Oe, sel kuhtuh. Tuh fohlohk se inge, that's to give you a sense of meac nga sramsramkihn inge. Ac fin kom muhta Texas, yac me tui Texas Steakhouse, fohlohk se ingacn kom ac ngokwe, tuh ma se ma kuht sramsramkihn inge yohk liki na Texas Steakhouse. Kuht sramsramkihn moul se ma tuhkuh ke srihpen Jisus Kraist, ingena el ikuhlkuhtlac, kuht burnt offering se nuh sin God. Na kom ac keep that burnt offering fuhkah? Kom mwe keng se nuh sin God in pacl nuh kwewa, oacna e se ma firin tempuhl ke mwe luhngse ingacn. Kom ac oruh fuhkah? This is very key nuh ke ma kunuh kom. Ma na pwacye se lah kuht som alu pruhe kaksakihn God as a body of Christ, e Seattle, e Texas, kuh e Honolulu, kuh e Kosrae sifacna. Pwacye ma ingacn sokwack nuh yurin God, mwe engan se nuh sin God. Mweyen nga fahk na pwacye e se inge enenuh in firin kuht. In other words, kuht enenuh in sesseslah ke Nguhn luhn God. Kuht in properly worship God. Offering up ma nuh kwewa nuh sel. Mweyen efuh, John sapta 4 fuhs 24 ahkkahlwemye, el God Nguhn se. Kuht enenuh in ahkfuhlwactyacl ke nguhn ac pwacye. Na tuhkuh pac, ma se ingacn tuhkuh pac, tiac fokun acn muhkwena, ma mwesrlah ingacn in som sang nuh sin God emet uh, tuhkuh pac nuh ke ma se inge. Fuhs 36 ahkkahlwemye, Wen se met isus me nuh sin kais sie sesr, kuht fah uslah nuh yurin mwet tol in tempuhl, ac kihsackuhnaclacng nuh sin God we, fal nuh ke mwe akwuck in masap. Kuht fah oacyacpac kihsackuhnacng kao mukul fuhsr soko isuslac emet in kais soko kao nahtuhsr, ac on siyacn kais sie soko sip ac nani nahtuhsr ma mukul. So, oacna nga ahkkahlwemye inge, fuhs 30 nuh ke 37 orani nohfohn na mwe sang ke silver, mwe pret, kain ma nuh kwewa ingacn in tuhkuh mwe kihsac nuh sin God wi ma harvest se met, na ingena kuht tuhkuh sramsramkihn on se met, tuhlihk mukul se met. Wi ma animals ingacn in kihsackihnyuck nuh sin God pac. Na etuh kuh nuh sihk kom fuhkah ma se inge. Kuht enenuh na pwacye kuht in kahlwem kac lah there is principle behind this ma apply nuh ke moul in Christian luhk kom. Kuht in arlac distinct ourselves from this world. Identity se ma tuhkuh ke Christ, Jesus Christ, ke Christ inge. El srihkuhtlac kuht in kahlwem se, sol se nuh ke lohsr se inge. Na kuht mwet Christian uh, ac fin kuht muhta sruokyac ma luhn God uh, pacl uh kuht muh ma lasr, mani inge muh kuht muh ma lasr, ohiyac inge muh kuht muh ma lasr. Kom liye tuh lah insewowo sesr. Likina kuht in tuhkuh ma orekmakihn sahk sina as our direction, as our azimuth. Ac fin kuht tiac sahk sina tuh wacngihn ma el sruokyac. El surrender ma nuh kwewa. El surrender ma nuh kwewa. Na ke nga kom tuhkuh liye ohiyac se ingacn, enenuh pacna kuht in tuhkuh surrender ma nuh kwewa nuh sin God. Kom liye pa ingacn ma insewowo, pa ingacn ma ahkinsewowoyacl. Kom sang ke insiom nuh kwewa ke engan lah meac kom sang nuh sin God ke insiom in ahkyohkye gospel spread se inge, in ahkyohkye Great Commission se inge. Na kuht tuhkuh liye nuh ke wen se met. Kuht ac tuhkuh liye tuh na, man, I'm telling you. Insiom nuh sin God nuh ke mwe kihsac kuh mwe sang lom nuh ke akwuck luhn God. Kuhtuh pacl uh kuht off na upac. Na nga fahk na pwacye from my personal experience. Mwe sang ma nga muhta oruh met ah, mwe na sro muhkwena, wacngihn siyuck kac. Wacngihn na pwacye, moul in mwet na pwacye mwe sang nga muhta oruh met ah. Kom lohng ma se Lipan el oraclah, pa ingacn. Nga som na oruh mwe na sramsramkihnyuck. Ma se kuht oasr kac ke New Covenant inge, kuht enenuh in ahkkahlwemye nuh sin mwet uh, God El liye insiyacsr. Mwe insewowo se nuh sel kuht in sang ma ke lacpo layot, lacpo lac se in etuh. God El etuh insiyacsr kais sie. Na fin kuht tuhkuh ke inse pwacye nuh sel, kom liye lah arlac ahkinsewowoye kuht. As a matter of fact, mwe insewowo se nuh sihk kom tari, mwet Christian uh, lah kuht ac som moul ma pahtpaht. That's just the bottom line. Finsrak luhk kom uh tiac ma misac se, ma moul se. Na oruh use nuh sihk kom kuht in kahlwem kac lah ma se nga kom oasr ke inge, mwe insewowo, mwe kaksak. Oruh, with that being said, kuht enenuh surrender everything to God. Wacngihn ma enenuh kuht in sruok ke moul se inge. Ma nuh kwewa, everything that we're going through in this lifetime, restoration ac tuhkuh. Wi kuht ac som moul ma pahtpaht, wi mahno kawihl se ma utuckuh nuh sesr. Mwet luhlahlfongi, srihke nuhnkuh ohiyac se ingacn. That with that mind frame, with that set in your heart, kom liye wacngihn pacna ma elyah ac tuhkuh fin facluh se ingacn, eislah finsrak se luhk kom. Mweyen Nguhn luhn God fihrihr in kuht. Pa inge Nguhn luhn God, El luhmweyuck nuh ke e se ma fihrihr in sesseslah nuh in kuht. Sie ohiyac pa inge. Ma ahkuhtweyac nuh ke orekma luhn Nguhn. Fuhs 37, ahksahfyelah ip se ingacn, na kuht som kaliyac, kuht fah uslah nuh sin mwet tol in tempuhl fuhlao ma oreklac ke kosracni se met luhn wit ke kais sie yac, ac oacyacpac mwe kihsac sahyac ke wain, oil in olive, ac kain fokun sahk nuh kwewa. Na kuht tuhkuh pac liye nuh ke ip se ingacn, 37b, kuht fah uslah sie tahfuh 10 ke fokun imac lasr ac sang nuh sin mwet Levi, sucracni tahfuh 10 in siti srihk inmahsrlon imac lasr an we. Kuht ac fah uslah sie tahfuh 10 ke fokun imac lasr ac sang nuh sin mwet Levi, sucracni sie tahfuh 10 in siti srihk acn ma imac lasr oasr we. Fin kuht liye fuhs luo ingacn, 37a, 37b, ingena kuht ac tuhkuh nuh ke sie ma sasuc, tithing. Mwe sang se inge, soenna ahkkahlwemyeyuck ke puk lal Nehemiah, nwe ke na pacl se inge, nwe ke na fuhs se inge. Tithing se inge el tuhkuh, ma sasuc se ke ahkfahsryeyuck ke masap lal. Tuhsruhktuh ma sasuc se inge ma Nehemiah el ahkkahlwemye inge, tiacna ma sasuc, concept ac ahkfahsryeyuck ke masap lal Moses ah. Tuh in suhmuhslah tithe se inge nuh ke Standard Lesson Commentary ma ahkkahlwemyeyuck inge, mwet Levi in lohacng muhkwena nuh ke orekma ke tempuhl. Ke ma inge, pa inge sole purpose se ma kuht ahkkahlwemye ke mwet Levi inge, elos in lohacng na nuh ke orekma in tempuhl uh. Ke ma inge elos ac tiac ahkkapye fokun acn uh, oacna mwet nuh kwewa sahyac. Ideally, focus lalos uh pa eltahl in muhtana focus nuh ke tempuhl uh oruh, ac fin kuht liye mwet Levites inge kuh mwet Levi inge, wacngihn acn ituckyang na yohrohlos oruh, tithing se ma tuhkuh nuh ke in sang kahsruh mwet Levi inge, na tuhkuh nuh ke akwuck lal Moses ah. Ma mwet sruoh fohlohk inge oacna in sasuc se nuh selos nuh ke sihm se lal Nehemiah inge tuh, ac fin kom som trace-i fohlohk nuh ke akwuck lal Moses uh, tuh na concept se oasr pac nuh ke. Kom liyacacng mwet Levi inge, mweyen wacngihn acn lalos. Elos muhtana in tempuhl. Oruh fin kom tuhkuh use mwe kihsac, use na 10,000 in tuhkuh nuh yurin mwet Levi. Kuht fah uslah 10,000 ke fokihn imac lasr ac sang nuh sin mwet Levi, suc orani 10,000 in srihsrihk ac imac lasr an we. Sislah koluk ke pronunciation inge muhta ohkohklac ingena. Mwet Levi inge elos focus na nuh ke akwuck luhn tempuhl oruh. Masap se ingacn, concept se ingacn ituckyang nuh ke ohiyac lal Moses, masap lal Moses, oi, use 10,000 ma fokihn imac lom an nuh ke in sang kahsruh mwe mongo luhn mwet liyacng sruf luhn Levi. Elos focus nuh ke akwuck luhn cooperation ke tempuhl ingacn oruh kowos sruf sahyac an use 10,000 nuh kac. In mwe sang tithes, one-tenth ke crops nuh sin mwet Levi, ma wacngihn acn la, ac oruh elos ac siyuck na kuhlwacnsap lalos in, ac oruh elos ac siena, elos focus nuh ke ma kuhlwacnsap lalos pacl nuh kwewa in tempuhl. Oacna nga ahkkahlwemye inge, akwucki tari pa ingacn pac, ke elos fohlohk nuh ke akwuck lal Moses ingacn, sie ma enenuh in oruh an pa ingacn. 10,000 ke harvest lalos an in use nuh yurin mwet Levi ingacn, elos in orekmakihn, mweyen wacngihn pacl lalos in som oruh imac lalos an. Once again, akwuck luhn God, akwuck luhn God el sang nuh sel Moses. Fihl se, sasuc ingacn tuhkuh sifilpac ma recommit, reestablish ingena eltahl sifilpac nuh som nuh ke mwe sang ingacn. Na ahksahfye Deuteronomy 18 fuhs 1 nuh ke 2, ahkkahlwemye inge, mwet tol ac mwet nuh kwewa ke sruf lal Levi ac fah wacngihn ip lalos ke facl luhn mwet Israel. Elos ac moulkihn mwe sang ac mwe kihsac sahyac ma ituckyang nuh sin Leum God. Ac fah wacngihn acn selos, tiac oacna sruf ngiac. Ip lalos pa elos muhkwena sriyucklac in oruh orekma luhn mwet tol luhn Leum God, oacna ke Leum God El olwelah. Na mwe sang pac inge ma tuhkuh ke fuhs 37 inge, ahkkahlwemye pac, tiac som nuh sin 10,000 se ingacn, tiac som muhkwena nuh sin ma, mwet Levi ingacn, mwet orekma luhn tempuhl ingacn, a som pac nuh yurin tuhlihk muhkahintacl ac mwet katinmas. So oruh pa ingacn ohiyac se ma God El akiyac nuh sin mwet luhn God Israel ingacn. Elos tiac lohacng nuh selos muhkwena, mwet kuhlwacnsap lalos muhkwena, eltahl ngwetacng pac liye enenuh luhn mwet sahyac ingacn. Na akwuck ingacn tuhkuh oacna in sang pacna identity se lalos ma srwaclah muh, lah finne tiac ma lalos pa mwet ingacn kuh mwet ingacn muhtwacn muhkahintacl pa ingacn, widows pa ingacn, elos karihngihn pac ohiyac ingacn. In fahkwack lah God luhngse se pa elos muhta kac. Sie God se lal Abraham, Isaac, Jacob inge el sie na liki god kikiacp ma intermarriage ingacn rejected, elos in tiac tai. Na kuht som nuh ke ip sahflah se inge. Tuhkuh nuh ke fuhs 38 nuh ke 39. Pa tuhkuh nuh ke ma kunacn mwet Levi. Na kuht tuhkuh liye ma sihmlac ke ip luhlahp luo se ma tuhkuh ke fuhs 30 nuh ke 39 ingacn tuh na restatement luhn masap ingacn, ma se met ah ma eltahl reject-ye intermarriage. Ahkluo, eltahl in keep lwen Sabbath. Na ahktolu, eltahl in support-i ma in tempuhl se ingacn. Kom sifilpac som riti fuhs 32 nuh ke 37 in sifilpac ikweyac ma kuht ahkkahlwemye ingacn. Kuht ac tuhkuh nuh ke ip sahflah se ingacn tuh na ma kunacn mwet Levites pa sramsramkihn ke fuhs 38, 39 na kuht ahksahfyelah mwe luti se inge. Ma kunacn mwet Levi. Kahs Mwe ke fahk muh taskings for Levites. Fuhs 38 nuh ke 39. Ahkkahlwemye inge. Enenweyuck tuh mwet tol se ma in fihtac lal Aaron me, in wi mwet Levi muhta ke pacl in orekeni 10,000 inge. Na mwet Levi fah uslah 10,000 in ma orekeni inge nuh kwewa nuh ke nien fihl ma ke tempuhl, tuh in orekmakihnyuck nuh ke tempuhl. Ke Israel el us fohlohk u se ahkluo liki sruh ke yac 458 BC, el arulacna liyacacng tuh in wo karihngihnyacng mwe sang kuh funds inge. Kom som riti ke Ezra sapta 8, fuhs 24, 34. Oacna ma ahkkahlwemyeyuck inge siklah oacna ma kahlwem inge. Fuhs 38 ahkkahlwemye. Enenweyuck tuh mwet tol suc ma in fihtac lal Aaron me in wi mwet Levi muhta ke pacl in orekeni sie tahfuh 10 inge. Na ma se ma ahkkahlwemyeyuck inge orek, ahkfahsryeyuck oacna fuhs 38 ahkkahlwemye inge. Tuh in use ip se lal Ezra ma el tuhkuh, el arlac karihngihn. El sie mwet kol na karihngihn. El tiac luti masap lal Moses muhkwena, el arlac karihngihn. Luti na sin mwet uh in karihngihn in liyacacng mwe sang inge, sie tahfuh 10 se inge. In tiac pihsreyuck, in tiac ahkkolukyeyuck, in oruh fal nuh ke akwuck ma akiyucki ke masap lal Moses. Ke kowos eis sin mwet Israel tahfuh 10 lalos, ma Leum God El asot nuh suwos, tuh in ma lowos, kowos fah sang sie tahfuh 10 kac, tuh in sie mwe sang sriyucklac nuh sin Leum God. Na pa inge acn se ma nga fahk ke piacng sah. Mwet Levi se inge eis mwe sang inge, mwe enenuh lalos inge tuhkuh sin sruf 11 sahyac. Tuhsruhktuh sie tahfuh 10 ma ituckyang nuh selos ingacn, elos in orekmakihn pac sang srwaclah nuh sin God pac. Elos enenuh in oruh pac mwe sang lalos an. Ma ituckyang nuh selos ingacn, elos enenuh oasr ma srihtal srwaclah sifacna mwet Levi se ingacn nuh sin God. Oruh, na kom kuhlwacnsap el in tempuhl an enenuh oasr mwe sang se. Na mwe sang ma utuckuh nuh sum ingacn kom kuh in orekmakihn sang nuh sin God. Pa ingacn ma se ma in nuhnkuh kahlwem ke ohiyac se ingacn. Oacna ke mwet uh in yohk na in motkweyuck muh elos in oruh mwe sang in kahsruh kuhlwacnsap luhn mwet Levi ke lohm nuknuk ac tempuhl. Ac oacpacna nuh sin mwet Levi inge motkweyuck elos oruh mwe sang ke mwe sang elos eis. Pa ingacn ma se nga ahkkahlwemye ingena. Elos enenuh in oruh pac. Orekmakihn ma ituckyang nuh selos ingacn in oraclah mwe sang nuh selos nuh sin God ingacn. In other words, mwet nuh kwewa use ma nuh sin God. Pa ingacn masap lal Moses ah. In sifilpac reestablish, restate ma akwuck luhn God ingacn, mwet ingacn enenuh in at the individual level, at the community level, in toeni puhsra sefanna in tuhkuh oruh kuhlwacnsap kuh mwe sang ingacn nuh sin God. Na kuht ac ahksahfyelah pa inge, ahkkahlwemye ke fuhs 39, mwet Israel, mwet Levi fah eis ma orekeni nuh kwewa ke wheat ac wain ac oil in olive, ac fihliyac ke niyacn fihl ma ye yen kuhfwen mwe orekma luhn tempuhl an we. Se pa inge fuhkihl in muhta luhn mwet topang ke muhtuhn pot luhn tempuhl, ac mwet on luhn tempuhl elos muhta we. Na sahflahiyacn fuhs se ingacn pa, kuht fah tiac pihlesruh lohm sin God lasr. Kuht fah tiac pihlesruh lohm sin God lasr. Pa ingacn key text se ingacn. Wheat, wine, ac oil inge tuhkweni sikyak puhs ke Wuhlweacng Mahtuh ke kain in siklac kuh sramsram mahtuh ke kais sie context ke Old Testament inge. Kuhtuh use mwe insewowo, kuh kuhtuh use mwe elyah. Example nuh ke mwe insewowo tuhkuh ke Deuteronomy sapta 7 fuhs 13. Ahkkahlwemye inge, el fah luhngse kowos ac ahkinsewowo kowos, na kowos fah puhsini ac oasr tuhlihk pucspucs nuhtuwos. El ac ahkinsewowo imac lowos in puhs wheat, wine, ac oil in olive. El ac fah ahkpuhsye cow ac sheep nuhtuwos. El ac fah asot nuh suwos mwe insewowo inge nuh kwewa in facl se ma el tuh olwelah nuh sin pahpah mahtuh tomowos muh elos ac sot nuh suwos. Ac oacna nga ahkkahlwemye ah, ma wheat, wine, ac olive, oil in olive inge, sign in mwe insewowo, tiac sign in mwe ahsor pac. Mwe ahsor ingacn tuhkuh ke ma Deuteronomy sapta 28 fuhs 51 ahkkahlwemye, elos ac kanglah cow nuhtuwos ac fokun imac lowos, ac kowos fah apkuhran in misac ke masrinsral. Elos fah tiac likiyac kuhtwena ma nowos, ke wheat, ke wine, kuh oil in olive, Cow ac sheep na kowos ac fah misac. Na kuht kuh in liye ohiyac ingacn nuh ke, ac tuhkuh pac, it's up to that community, it's up to that individual, it's up to that leader in tuhkuh nuh ke mwe insewowo kuh mwe ongaiyac. Ac tuhkuh nuh ke ahkostwen lasr nuh ke akwuck luhn God, oacna tuhlihk nuhtin God inge. Ac fin eltahl som liki akwuck lal God ma el sang nuh sel Moses inge, mwe elyah pa tuhkuh nuh selos inge. Ac fin elos muhta nuh kac, na ewo. Na kuht tuhkuh ahksahfyelah ma ingacn, kowos in karihngihnacng ahkwoye ne ke kowos sun tempuhl. Kuht met liki nga som nuh met an, na kuh in fohlohk nuh tok kuhtuh srihk. Ma, ke mwe orekmakihnyuck inge tuhkuh ke, ma, oacna in tuhkuh, mwe kihsac inge tuhkuh tuh oacna in fihl kuh patches, oacna in ung utuck tuhkuh nuh ke ma tempuhl uh ke pacl in kosraeni uh. Oruh infuckihl in fihl ma inge enenweyuck. E tuhkuh nuh ke ma wheat, kuh wine, kuh oil inge, e tuhkuh ma ip nuh ke ip, patches, patches, oruh enenuh in oasr fuckihl ma oreklac ke tempuhl inge in karihngihn, in store-ye mwe kihsac inge, kuh mwe sang inge, ma utuckuh in sang kahsruh orekma luhn ma ke tempuhl uh inge. Na ma se ingacn ahkkahlwemyeyuck na in tuhkuh nuh sihk kom lah ke ma sie fohlohk lal Nehemiah in fohlohklac nuh Babylon. El fohlohk, sifilpac fohlohk nuh Jerusalem, konwacack tuh na infuckihl ingacn, mwet sahyac ingacn, mwet tol ingacn fuhlwelah, mwet sahyac, pagan ingacn tuhkuh orekmakihn mwe fihl ingacn, kuhnaoslah ohiyac se ma el akiyac met liki el fohlohk. Ke el fohlohk ingacn el tuhkuh tuh liyacack ohiyac ingacn, mwet ingacn sifilpacna fohlohklac nuh ke compromise ma akwucki ke masap lal Moses ingacn. Luti lal Ezra, luti akwuck ma Nehemiah el oruh nuh sin mwet lal ingacn, el sifilpacna fohlohklac kuhnaoslah sie pacl. Na el tuhkuh tiac ahkkahlwemyeyuck muh el ke sapta 13 ke Nehemiah el sifilpacna kuhnaoslah ukwack nohfohn na mwet ingacn, sifilpacna fohlohkohnak akwuck ingacn. Tuh kuht in kahlwem kac lah finne akwuck inge oreklac in tempuhl, finne ohiyac ingacn oasr, Setan el tuhkuh pacna. El tuhkuh pacna ne nuh sihk kom mihsenge mwet luhlahlfongi. Kom liye, Setan na in fihl in kuhlwacnsapuh inge. El oasr na in witin acn kuhlwacnsapuh inge na Tikin Driscoll el luti kuht ahkkahlwemye lah disciple 12 ingacn sie selos sifacna tuhkahkuhna like Jesus. Tukun yac tolu tahfuh el weluhl Jesus, el sifacna som ip silver 30 el kuhkahkuhnuhllah fahkwelihk Jesus. Judas. Na nga kom in ahkkahlwemye, ahkacsmakihnye kom lah kuhlwacnsap se inge arlac, ac fin kuht eislah muhtahsr nuh ke akwuck luhn God uh, oacna tuhlihk nuhtin God inge mwe elyah muhkwena pa sun kuht. Tuh fin kuht stay focus, oacna focus se ma ituckyang nuh sin mwet tol kuh Levites inge in oruh na kuhlwacnsap lalos uh, pa ingacn ohiyac se ma tuhkuh nuh sihk kom kuht in kahlwem kac lah in the New Testament, Wuhlweacng Sasuc se nga masr kac inge, ma inge nohfohn na kuht in elyahkihn. Akwuck ma ituckyang nuh sin mwet Israel ingacn, ac tuhkuh tuh na fohn na nuh sihk kom mihsenge ke Jesus Christ. Na ma se ma nga kom enenuh in kuhpahsr nuh kac uh pa Jesus Christ muhkwena. Wacngihn na pwacye ohiyac ma sahyac tuhkuh muh ac use enenuh luhk kom. Sahyacn Jesus Christ muhkwena. Na ac tuhkuh nuh sihk kom kuht in som nuh ke muhtwacwacack in John sapta 1, fuhs 1 nuh ke 3, ahkkahlwemye lah kahs uh na oasr na emet me. Ma nuh kwewa oreklac through the word. Fuhs 14 ke sapta 1 pacna ingacn, kahs uh eklac luhman mwet uh. Na kahs uh ac fin kuht liye tuh na, nuh sihk kom mihsenge, pa Genesis nuh ke Revelation. Pa inge connection se ma nga kom enenuh in oasr kac. Na Genesis nuh ke Revelation, mwet sefanna ma kuh in lutiyuc kom uh pa God the Holy Spirit. Comforter se ma Jisus el ahkkahlwemye ke John 14, 15, 16. El som liki mwet sap, mwet tuhma lutlut lal, som nuh inkuhsrao likiyac promise muh Comforter se tuhkuh, Paraclete se pa inge. Pa tuhkuh oasr in kuht mwet luhlahlfongi mihsenge. El muhkwena pa kuh in use kuht fohnlah ke ma pwacye se luhn God inge. Functions nuh kwewa ma various identity ma kuht liye ke mwe rit se inge, tuhkuh tuh na nga kom ma sefanna ke srihpen Jisus Kraist. Talan ma nuh kwewa ma el use nuh sihk kom uh in sang ahkyohkye orekma kuh gospel se inge, tuh tohkohsrahi lal in yohkwelihk, ma Great Commission se inge in ahkfahsryeyuck. Na sihk kom mihsenge, kuht oasr ke recommitment se ma enenuh kuht in tuhkuh liye lah ahksasuyuck kuht kom in lwen nuh kwewa nuh ke ahkostwen luhk kom nuh ke akwuck luhn Jisus Kraist in kuht kais sie ke nguhn in kuht. Now, with that being said, nga kuloh ma luhlahp ke oasr luhn mwet nuh kwewa, kuht ac som nuh sel Tikin Driscoll an tuhkuh ahkfohnyelah. Na use pacl se luhk ngan som nuh ke ahkolah nuh ke program kaliyac. Tikin Driscoll, fin kuh, nuhnak muhnahs, kahsrwe kuht, ahksahfyelah. Kaksakihn God, kuloh ma luhlahp, Minister Lipan. Nga wi mwet wiyacsr inge na arulacna insewowo ke ma kom som pruhe kac nuh yurin God, kalngeyuck kac, in tuhkuh in lakihn nuh sesr, ahkkahlwemye ke mwe lutlut se inge. Ke nga muhta lihpsruh, nga liye nuh ke muhtwacwacack ma ahkkahlwemye lasr nuh ke malpractice kuh malvision se inge. Liye sie fuhs inge muhkwena, kom enenuh in som weyac ma contextually fuhs 20 in kuh in sang ahkuhtweyac fuhs sefanna. Pa ingacn luhpan ma intensiveness luhn ma se ma kom som oraclah fohlohkohn kahsrwe kuht kac inge. Na sahp kuhtuh sesr inge, oh, cool. Kuht suhfasrihkkihn, kuht sronmuhti. Nga fahk na pwacye lah ke nga wi mwet kuhlwacnsap se wiyuck inge in kuh in liye sisacn fal kacl nuh ke due diligence lal uh. Wik ahkalkosr mihsenge, Mark mihsenge pa kuht tuhkuh front load-i mwe lutlut nuh ke Sacnri se ma sam ma inge. Na kuht tuhkuh oruh ke Monday uh. Muh ikack ma inge mihsenge, el tuhkuh sramsramkihn ma se ma arlac tesrihsr tuh ke pacl uh. Kom fin wi kuht ke muhtwacwacack ah, el sramsram ke compromise. Compromisation se inge sikyak na tuhkuh tuh oraclah elyah se. Nga lukun ma se inge online, acn se pacna ma kuht oasr we inge ke sermon ahkluo luhk ah. ANC uh kosraclah muhtahsr kuht in tiac liye ma uh suwohs, el kosraclah tuh na kuht in tiac mwet lahlmwetmwet. Na kuht kihsen siyuck ke lah kuh nga kuh in sruok wal se inge, nga kuh pac in sruhpoi ma se inge. Na kuht ngwetacng tuh na Solomon sifacna el end up compromise. El use concubines lal inge tausin, tuh na ekahsr fal nuh sin mukul se inge. Wow. Anyways, na Mister Lipan el sulpac tuhkuh in sramsramkihn nuh sesr nuh ke sollac, casting lots. Nga esam sie pacl ah, pahpah se inge nga nuh sihk, mweyen vote se luhn etawi orek na lah inge nga sruhkwack na Pentecost, ange tiac mwet se na ma fototo nuh ke ma nga mahkiyac. Nga liye tuh nga elan sruhkwack ke lal, arlac wo ke sruhkyacn ma kunacl uh, fah ekahsr kuh pik luhpah pik soko lah sruhk ingacn. Liye, defile-yucki orekma luhn God uh na utucklac elos nuh Babylon. Pa oruh nga kihsen siyuck lah fuhkah tuh gospel se inge tuhkuh yac fahlan ke yac 1974 mihsenge. Na meac kuht oruh ke yac 40 tari ah? Sie ahkuhtweyac lal ah sramsramkihn nuh ke Sabbath, kuh Sabbath. Kuht feasting every day, pa kuht ahkfahsrye inge. That's what we're doing. Tamuhlwel Lipan, we're resting on the Lord every day. Ke kuht tuhkuh ke ao 5 ke lututacng uh. Kuht tuhkuh feasting every day, Sabbathing with the Lord. Na mweyen kuht konwacack tari lah, kom liye kuht konwacack tari lah, fin pa Leum sifacna, mwe sruhf tuhkuh nuh sel, el orekmakihn na scripture uh sang ma kotwelyac, el suc koluklac na ma kuh in srihfacl. Pa pacna sikyak nuh sihk kom. Kahs luhn God. Pa inge ohiyac se ma oruh eltahl enenuh in mahkac sru in kohsroh sru in lohm seltahl met liki Passover se. In muh mahkiyucki ke srah ke eltahl tuhtenyac srah ip sop ah nuh ke sang mosrwelah sru in kohsroh sru in lohm seltahl ah. Na nga kom, ma nga kom sang lihsrihng kuhtyak kac, Nehemiah ma orekmakihn pot se kalkal se. Na God lasr se nahtuhltahl inge pa Bible se nahtuhsr inge, kom sramsramkihn nuh ke Genesis nuh ke Revelation. Pa oruh nga muhta luhngse on ke kihn uh. Puk in Masap 4, puk in History 12, puk in Lahlmwetmwet 5, puk in Pahluh Fuhlwact 5, puk in Pahluh Srihsrihk 12, oraclah Old Testament. Na 4:1, 21:1, Gospel ahkosr, puk in History se, Leta 21, na Fwackyuck, puk in Pahluh sefanna. Pa ingacn ma kuht sramsram kac uh. Kom sramsram pac ke nuh ke sang ah. Kom liye, nga pahkomuhta in fahk lah kuht srackna motko muh kuht ac stuck ke sie tahfuh 10 se inge. Levites ingacn pa fwackyuck nuh se uh. Tuh kom sramsramkihn katinmas luo ah. Katinmas se ma use denary luo ah. El sang nohfohn na, liye, pacl se ma discernment luhn God uh tuhkuh nuh sesr uh, ac ikacslah nuh sesr kuht in lah mukwikwi se inge mukwikwi kuhnaustwen se, ma etuh kuhnauslah shepherding, pa na kom fahk nuh ke orek luhmahyacn sang luhk kom met ah. In sruhmuhnyuck. In sruhmuhnyuck sang ingacn. In meac? Lal oraclah luhkwelwelah. Ac pacl se nga muhta liye mwet homeless inge muhta. Kuh fin pa kuht etuh mwet se enenuh, ac kuht arlac oruh kuht in mahneklac ye muhtuhn mwet uh ke ma, kain in ma ingacn. Oruh denary luo ingacn liye, ke wuhlweacng sasuc se ingacn, ninac se ingacn ma sang denary luo ingacn, pacl se kuht liye ma kuht ac sifacna, Nguhn luhn God ac sifacna ikacslah nuh sesr. Mweyen kuht ac fin sang sie tahfuh 10 se ingacn, etuh sruhlahkihn treasury se, obligation se. Ma kom fahk ah. Kuloh suhpwaclah ma se inge in muhta sruhmuhnyuck muh, ac ma tamuhlwel Lipan el suhpwacma, kuh ma Tikin Driscoll el suhpwacma. Na pwacnwacng oruh, ke wuhlweacng sasuc se ingacn tuhkuh nuh sesr, kuht in liye orekma discernment se inge. Nga muhta lihpsruh ahkuhtweyac se lom inge, pa nga fahk uh, tiac ma fihsracsr se pa luhngse lom an pa oruh kom tuhkuh ahkuhtweyac ma inge nuh sesr kac ah. Na fohlohklac ngan ahkkahlwemye private sramsram se luhk kom ke ma nga inge nuh sum. Let's go. Kuht som. Som nuh yac. Tamuhlwel Lipan, kom walk the state virtually ke ah. Kom oruh kom in ma us na ma ma God El ikacslah nuh sum ingacn som nuh ke kuclyuck lom an. Pa oruh nga fahk ah, ac oacna pihsrohsrack. Ac oacna luhluh se luhngse ma wacngihnlac outlet se in srefahsr ah. Oruh ma inge tuhkuh na an pile up, sisilac ma diaper, sisilac ma fohkfohk inge nuh in luhluh se inge, mwet uh yac 40 srihk liki cancer mihsenge mas. Outlet, oasr yac sewer Kosrae ah, oasr otna fohlohkyak nuh ke luhluh se. Piac outlet ke ma inge, pa nga fahk nuh sum, nga sruokyac kahs luhn God an nuh sum. Sruhnga kahsruh ma ke mwe kahsruhp lom an, kom ac us na som, kom ac srepihsrohsr som na nuh ke kuclyuck ah. Na liye, yac 40 somlah, kuht muhta ke law. Ac kuht pahngon kuht oasr pac ke grace, kuht muhta ke law more than grace ke yac 40 somlah. Oacna kuht oruh ne mihsenge inge. Ac kom fahk an, Tikin. Okay. Break it down. I can peel it down. Nga fahk nuh sum lah 2007 roll into 2008. Pacl se met mwet sropo se sinucklac ke kuhlwacnsap la. Ma se sikyak nuh sel David, el som nuh yohrohl Nathan, el som nuh yohrohl David ah. Ma se sikyak ah. Na kom fin liye history tohkoh fahlac, kom ac liye, pa ingacn pacl se ma puhs mwet sropo emet lasr fin acn Kosrae wacngihnlac ah, 2008 fahlac. Kuht muhta ke loh, liye Moses el ekuhllah kof ah Nile, na kof ah eklac srah. Ac ke Jisus Kraist ke luhngkuhlwacng luhn God, el ekuhllah kof ah nuh ke ma, wine, kalmac celebration. Kuht srihpsrihplac ke masap se inge, ne oruh kuht kosraclah mwet uh liki kuhlwacnsap uh, ac molwelah se pa inge. Ma ke kikiacp luti. Ma ke kuht oruh kain due diligence inge. Som konwacack ma inge tuhkuh liye pruhe sin God in ikacslah. Kom ma inge, Mark 3, fuhs 28, 29, ahkkahlwemye lah wacngihn sie ma God Pahpah El tiac kuh in nuhnak muhnahs nuh sihk kom kac. Amen. Kuhtuh. Na pa ma, kuht ac sruhmuhn muhkwena. Kuht ac sruhmuhn muhkwena. El ke etawilac, kuht kuh in etawi. Na som in welah sie alu sahyac, kuht sruhnga pac, kuht not lesriki. What are we doing? Nga fahk nuh sum muh, ma se kuht oruh inge, kuht tiac tuhkuh kuh cookies, kuht tiac Boy Scout, kuh ice cream. Tikin, fahk lom an, kom ma kuht kaliyac luhngkuhlwacng se inge nuh sin mwet lasr. Jisus el tuhkuh in ma? El tuhkuh in ma? Kaliyac. Seek to save the lost. Kuloh ma luhlahp. Pa piyac. Kuht luhngse som fuhfahsryucsr nuh ke acn ma tulokyak tari church uh we. Acn ma mwet ke soenna utyak nuh we ma. Ac ke na som nuh se inge tuh tukyak ma taolah in kawuck. In oreklac ma ngan tuhkang. Kuht enenuh kuht in lohng ke ma tuh oruh inge. What did we do in the last 40 years? Efuh kalmac upac mas nuh sesr mwet Kosrae mihsenge uh? Ac kuht tuhkuh liki acn Kosrae nuh fin acn yen uh. Ma kuht tuhkuh konwacack moul sasuc se. Kuht muhta na sritacl na sritacl ne. Pa yac mihsenge inge, kuht ma liye mihsenge. Kuht som apply nuh ke kahsruh ma inge, tuhkuh kuht sang ma nuh ke ma fundraising inge. Awan kuht kikiacp. Na efuh kuh mwata in tiac tuhkuh nuh sesr? Efuh mwata in tiac tuhkuh nuh sesr? Ma kuht ac fahk na muh sikyak nuh sel tuhlihk nuhtin God inge som nuh Babylon. Kom liye, kuht enenuh kuht in likiyac ma kahs luhn God uh moulkihn. Kuht enenuh, kuht tiac kuh in ma. Enenuh Lipan elan point the finger toward himself, eh? Muhtwacwacack yurum, nga muhtwacwacack yuruk. Pa nga fahk uh, nga kuloh nuh sin God lah nga pan moul. Mweyen puhs ma el ikacslah nuh sihk, nga srihke ngan tanye. Kuh na uniyac. Nga muhtwacwacack na ute pa inge fahsr. Fal nuh ke mwe lutlut inge tuhkuh. Nga liye ke muhta ma nga sramsram kac inge. Nga muhta Kosrae ke ma ma sikyak inge. Nga wi muhta in fihten meeting ma orek inge. Nga wi. Nga som convoy, nga som represent in Seattle. Na pa ingacn pacl se ma nga. Nga tiac luhlahlfongi muh muhkwena tuhkuh in muhta mihslac tikin. Pa oruh nga fahk nuh sum ke lutlut lom an. Meac lutlut lom an? Kom ac srihpihsrye master's degree lom an, an pihsin kan in tuh meac? Mwet uh enenuh in moullac. Fuhkah God El pahkotwen sefi kom ke mweun ah, kom tiac som wi tuhlihk Guam ma misac ke u lom an ah. Na liye mwe lutlut se inge tuhkuh nuh sesr in konwacack lah ma luo se. Lwen se ma isuslac ah. Na meac srihpac se oruh kuht isuslac? Meac srihpac se oruh? Na oruh pa oruh nga fahk nuh sum lah nga tiac regret kuhtuh srihsrihk ma sikyak ma mwet uh mahkiyac muh koluk ke moul luhk uh. Mweyen tiac mwet uh pa moliyuclac. Pa oruh nga ke encourage kom fin mwet uh muh moul lom an D minus kuh C plus kuh fuhkah ma, kahsruhsr nuh yurin God. repent, auliyak som nuh yohrohl. Na kom liye ma el ahkkahlwemye. Nga fahk nuh sel Tamuhlwel Lipan, kuht ac tahklac mas na suc lacna Setuhn. Suc lacna Setuhn. Pa oruh nga fahk lah kuht fahlen prostitute orekma se luhn God inge mihsenge. For better lack of terms. Kuht fahlac kosro se ma sruhmuhnyuck ah, tiac kosro nuh ke physical contact muhkwena. Ma luhn God uh pa na sruhmuhn inge nuh sesr inge. Suc uslah luo ma yolyak ke muhsah. Oh, okay. Kom muh finne sacnsrasra se luhn church wacngihn, enenuh in konweyuckyak. Liye Matthew, el tax collector se, accountant se, oruh el pa konwacack lah nuhtin se Jisus uh mweyen fin sacnsrasra se wacngihn, meticulousness luhn accountant se konwacack. El som ne ke na konwacack ilacl sucu se ma kom orekmakihn kacl se Ruth, Boaz ah, ke sucu lal Jesse an. Na oruh kom kuh in konwacack lah, oh, exception se pa inge. Eh? Pa oruh nga fahk lah, nga muhta liye ma se inge nga, fuhs se na kom in etuh kalmeyac, kom enenuh kom in som contextually konwacack ke fuhs sahyac inge. Na kihsen siyuck luhk nuh sum uh pa, ma se inge, mwet ekahsr suhmuhslah Bible se inge. Author ekahsr. Author 40 ah, tikin. Na ke lusen yac ekahsr. Eltahl muh between 1000, 1500. El sramsramkihn ma sefanna. Ma sefanna. Mweyen spirit sefanna, eh? Srihke liye fin God El oasr ke ma kuht oasr kac uh, let there be one interpreter. Man. Let there be one interpreter. Tiac kuh in. Na oruh ma se inge pahngon kuht kuht in, let's work together. Oasr ukpolac. Oasr ukpolac. Oasr na met. Puhsra sefanna. Puhsra sefanna, kuht tiac muh. Commitment sefanna, puhsra sefanna. Konwacack kalmeyacn gospel uh sruhmuhn. Mweyen el fahk muh kahs luhk tiac kuh in fohlohk nuh yuruk mihsac. Na kuht ac moullac fuhkah? Kuht ac moullac fuhkah fin kuht already ma inge? Pass it forward. Kuht tahfonglac oruh na ma lasr pa ma, eh? Nga fahk tari, nga siyuck sel Tikin Roll. Suc sruhpuhiyacn Dallas uh? Ac kuht srackpacna, ma kuht ngihsre soenna tuhkuh. Ac ma kom suhfal, ma koluk ke moul lom an. Nga siyuck nga sel ekuh ah. Kom liye, mwet sruhpuh lasr ma som met ah, nga tiac fahk in koluk, oacna sie tikin kuh ma na nga kuh. Mwet ke som, eltahl tiacna us drone se, eltahl tiacna us tahpweng se som. Kalmacn pa, tiac ma laltahl pa orekma, ma luhn God. Na pwacnwacng pa oruh nga muhta pruhe ke kuht in tiac enum fin mwet ma kuht kol uh. Orekmakihn grace, luhngse, in sang ikacslah ma kuht sang kaprikuht inge. Mweyen nga puhla na pwacye sihk lah ma nuh kwewa ma nga nuhnak kolukkihn, suhluhluhlkihn inge, fohlohkoh nuh sihk na tiac ahkkahlwemyeyuclac. Pacl se ma nga liyacck muh tuhkuh nuh yurin God se ke kahsruh se lah. Kom ac tiacna insewowo ke kom muhta nuhnak koluk, kain nuhnak ingacn. Tuh mwe miyac. Tuh mwe miyac nga in sruhmuhnyuck muh nga wo liki mwet se sahyac, nga mwet se nga muhtana inge, tuh liye enenuh nga koflah kahsruh. Millionaire se pa ingo. Kom na liye mwet ma run nuh ke office inge. Na kuh in kahsruhsr pahsi mwet ma fahsr inkacnek ah inge. Na pacl se ma campaign inge, eltahl konwacack kwewa in kucl sin mwet inge. Pa inge ma kuht enenuh in run ke ma luhn God uh. Wo nuh sin mwet uh lwen nuh kwewa. Wo nuh sin mwet uh lwen nuh kwewa. Nga tuh kuhtwaclah, tuh mwet in circle luhk uh inge lah, ao in lutlut Bible se pa inge. Kuloh ma luhlahp, kuloh ma luhlahp, inge fohlohk na pacl uh nuh sum, kuht in kaliyac. Kuloh ke luti na wowo lom mihsenge uh. Nga fahk na pwacye lah nga kaksakihn mwet ma kuh in tuhkuh na ngwetacng na som na oraclah alu se la, mweyen ke nga ngwetacng liye ma se inge uh, it took 20 verses ma na in ahkuhtweyac fuhs sefanna. Kaksakihn God ke el sot nuh sum an. Pa na fahk ah, fin kom kuh in muhta nihmnihm, Thursday nuh ke Sacnri met kalwo. Muhta lwen na fohn se ahkuhtweyac pac ma se inge. Kom liye, Saturday ah, tuhlihk tik inge, ma, tuhlihk tik inge som nuh ke yakyu se ke Saturday ah. Lwen na fohn se. Na ma se tuh koluk kom muhta luti kahs luhn God uh pacl nohfohn se. Na pacl se eltahl injure uh, kom nuh ke ma sikyak, se eltahl som nuh yohrohl an, coach laltahl ah. Na nuh in sie kuhtuh perspective an, kuloh ma luhlahp, nga floor na pacl an sum. Tuhlihk nuhtum ingacn arlac fuhsr matwac nuh ke tournament orek ingacn. Kuht arlac sruhk kaksakihn God lah oasr luhn mwet nuh kwewa nuh ke kahs moul luhn God ma in sifilpac tuhkuh liye karihngihn kuht, ahkacsmakihnye kuht ke commitment, puhsra sefanna ma tuhlihk nuhtin God inge oraclah ke fohlohk lalos liki acn sruoh. Elos tuhkuh sifilpac fohlohk nuh ke akwuck luhn God, ma akwuck luhn God, ma sihmlac ke masap luhn God. Na tuhkuh nuh sihk kom mihsenge, oacna kuht ahkkahlwemye, masap se ma yohk emet ah, kuht in luhngse God emet, luhngse mwet tuhlan lasr, oacna kuht luhngse kuht sifacna. Matthew 22, fuhs 37 nuh ke 40. Nga srui ma luhlahp kaksakihn tamuhlwel se wiyacsr inge, Tikin Driscoll. 40 years past, ma 40 years future, enenuh in akwuck luhn God. Muhkwena pa pwen kuht. Ac fin pwacye kuht kaliyac luhngkuhlwacng yohk luhn God for the last 40 years, we need to really come to the, in realize lah grace luhn God pa pwen kuht ke moul se inge. Na muhnahs mwet kom muhta sensenkihn ohiyac luhn mwet uh. Bible uh fahk muh kuht in tiac sahngweng sin mwet uh. El suc muhkwena ma kuh in uniyac mahno se inge eislah nguhnasr pa God. Mwet uh kuh in uniyac mahno se inge, tuh eltahl kuh in uniyac nguhnasr. God muhkwena pa kuh in oruh ma se ingacn. Na enenuh kuht in tiac sahngweng. Mahno se inge fohlohklac pacna nuh ke ma fohk uh, tuh nguhnasr. Pa inge ohiyac se ma ahkkahlwemyeyuck. Ac som nuh yurin God, mahno se inge tuhkuh, tuhkweni kawihl yohk ke rapture se kuht muhta soano inge. In other words, wacngihn na pwacye ma enenuh kuht in sensenkihn. Oruh nga srui kaksakihn God ke akwuck ma tuhkuh kuht liye sruhlweyucklac ke fohlohk lal Nehemiah, wi fihl sasuc se inge, elos in sifilpacna fohlohk suk akwuck luhn God. Nga kom weapon fohlohk. Tahmtahel koluk, eis moul ma pahtpaht mihsenge. Nga muh sramsram in kaliyac luhk uh, Tikin Driscoll, kom kuloh ma luhlahp ke ma nuh kwewa. Nga usot kom kaliyac, Tikin. Nga ese on soko inge na kuht, ma, kom pruhe ahksahfye. Kal. Okay, kal, pa inge. Kal, kuloh ma luhlahp. Onge ma sel tamuhlwel Swin, tamuhlwel Stacy. Okay. Nga liye. Nga lohng, nga liye pac. Kal, oacna Tikin Driscoll el ahkkahlwemye inge, kuht ac fahsrwelihk kaliyac ke sie pruhe. Na oruh ke pacl se inge, kuht muhnahs wi kuht, kuht pruhe, sruok kaksakihn God. O God fuhlwactlacna lasr, kuht ac koflah in nuhnak srui luhlahp lasr nuh ke wolacna lom in pacl nuh kwewa. Kom ahkfahsryelah sang se ma tuhkuh nuh sin facluh nuh kwewa ke srihpen luhngse kawihl lom nuh sesr. Kom ahkkahlwemye pac promise olwelah nuh selos nuh kwewa suc luhlahlfongi, faht se misac fah eis moul ma pahtpaht. Oruh ke pacl se inge kuht srui ma luhlahp kaksakihn kom, etuh lah wacngihn God sahyom, kom God moul sefanna lasr. Fahsrwelihk lasr kais sie ke pacl se inge kuht in tiac muhlkuhnlah kahs moul lom ma tuhkuh ahkkweye kuht, kuht fin fohlohk muhta nuh ke akwuck lom, ke masap lom. God fuhlwactlacna, identity lasr mwet luhlahlfongi pa tuhkuh ke Jisus Kraist muhkwena. Kuht enenuh na kuht in persevere, stand firm, ac proclaim wosasuc ke Jisus Kraist, tuh mwet nuh kwewa in facluh se inge in fohlohk nuh yurum. Pa inge finsrak lom. Kom God pahkotwen, kom God luhngse. Tuh pacl se tuhkuh kom ac tui mweyen akwuck lom ahkkahlwemye ke 1 Thessalonians sapta 4 fuhs 13, 14. Ahkkahlwemye utuckyak luhn mwet luhlahlfongi, misac kuh moul. Utuckyak in wi Leum Jisus Kraist nwe tok ma pahtpaht. Oacna kom ahkkahlwemye ke Daniel sapta 9 fuhs 24 nuh ke 27. Set of 7 years, se ahkkahlwemyeyuck muh yac 69 sikyak tari, oacna kahs moul lom. Yac 70 se pa muhta sano. Kuht oasr inmahsrlon yac 69, yac 70. Dispensation of grace se ma kuht oasr kac, suc fahk desire lom mwet nuh kwewa in fohlohk nuh ke akwuck lom. Fahsrwelihk lasr kais sie na muhnahs pweng kuht, pweng kuht, karihngihn kuht, tuh kuht in sie ma se oasr inkuhsrao in pacl nuh kwewa, where Jesus is sitting at the right hand of God Father. El ac fohlohkoh. Na fohlohk se inge pa enenuh in priority lasr kais sie. Muhta ke yurin pahpah se in sucu se, wi ninac se, mwet kol lasr nuh kwewa, mwet luhlahlfongi nuh kwewa lasr Kosrae, kuht in toeni puhsra sefanna, commitment sefanna ke Great Commission se ma tuhkuh ke Matthew 28, fuhs 18 nuh ke 20. In luhngse lom God fuhlwactlacna, the next 40 years in focus nuh ke wolacna lom, fohlohk lom. Kom muhkwena pa in control. Kuht fahk nampa inge, fahk ohiyac inge tuh kom pa control. Mweyen rapture se inge, it's imminent. Kuh in sikyak in pacl lom. It's imminent. Anytime. Na kuht kwacfe ma luhlahp, nuhnak muhnahs O God fuhlwactlacna, fohlohkihn kuht nuh ke akwuck lom. Lohng pruhe lasr O God fuhlwactlacna, fohlohkihn kuht ke pacl se inge. tuh kuht in suk kom ac muhta ke ma pwacye lom. God, kom muhkwena pa kuh in orwaclah sikyak ma ac yurum wacngihn ma upac. Kuht kwacfe ma luhlahp tuh ohiyac se ma kom orwaclah kahlwem ke kahsruhsr lal Saul nuh Damascus, in sifilpac kalyei mwet Christian ke srihpen pahkotwen yohk lom, luhngse kawihl lom, kom intercede, intervene, ac siyuck sel, Saul, Saul, efuh kom kalyeiyac? Na muhnahs sifilpac ahkkahlwemye, ahkacsmakihnye kuht lah kuht pa tempuhl lom. Ac fin kuht tiac fuhlwelah nguhn lom in ilyak, kuht ac oacpacna Saul kalyei kom, O God fuhlwactlacna. Na muhnahs ahkfihsracsrye insiyacsr tuh kuht in for siyuckyak na muhnahs ke ma koluk lasr ingena. O lohng pruhe lasr, O God Leum. Fahsrwelihk lasr oasr in poum. Kuht depend completely in your promises. Tiac akwuck luhn government, tiac akwuck luhn religion, akwuck ma tuhkuh kahlwem ke crucifixion, death, burial, ac resurrection luhn Jesus suc Mwet Lahngo lasr. Kuht pruhe kaksakihn kom ke ma nuh kwewa. In Inel kuht fahk, amen.